Komið þið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Klukkan 8 og með mér eru 2 góð og gamalkunnug andlit ykkur, góðir áhorfendur og hlustendur. Sigurjón Magnús. Kvöldið. Kvöldið og María Lilja. Hæ. Hæ. Hvað segið þið gott? Fínt bara. Já, bara tusunett eins og sagt. Bara mjög ánægður. Já, þið við féllumst hér í faðma frammi við Sigurjón og svo glöðu að sjá hvort annað. Já, einmitt, akkurat. Það var ekkert annað. Ég var vitni að þeirri fegur. Þú ert náttúrulega eiginlega tiltölulega nýkomin bara tilbaka úr veikindaleyfi og gott að fá þig aftur. Já. Margelda tilbaka. Við vorum svolítið svona kæmannslausir í kúr og trekki. Já, ég heyrði að því. Ég frétta því. Það fréttist alveg inn á hjartadeildina. Það er ekki? Jú. En það er gott að vera komin eftir. Já, fínt. Gamla daga var talað að væri svolítið hrútafíla í svona herbyggið þeir eru bara kallar. Þannig að þetta er leiðinda orð. Það horfir allir betri vegar. Já. Það gerir það. Já. Og það horfir líka til betri vegar að við fengum allt of gott veður í allt of langan tíma, og mikið logn, og mikla sól og ekki drop úr lofti. Nei, og þá var til svo mikil mengun og það fór að kvikna í skógum, sinueldar og annað fleira. Nú erum við komin aftur með gamla góða skítaveðrið og það læknar öll okkar megin, ekki satt? Jú, Það er náttúrulega grínlaus með þessa sinuelda. Þetta er alveg... Ég og Egill bróðir kveiktu mér svona mikið sinueld, svona granda það sem að voru skemmur hafskipsvoru. Já. Og það var alveg bara allt slökkviliðið. Já. Við vorum svolítið í þessu krakkarnir í gráunum líka, sko. Það voru mjög slæmir sinueldar þar á gamla ruslahaugasvæðinu og þetta var svo mikið stuð, sko. Af því að þetta gerði svo hratt alltaf. Já, alveg bara... Við virðumst hafa verið bara mjög heppin í gær með vindátt þarna út af þessum eldum sem blossuðu þarna upp og lagði reik yfir víða. Þetta var heilmikill eldur. Upptökjum voru, sko. Já. En slökkviliðið fattaði ekki hérna í gömlu daga, sko. Þeir hrósu okkur allir fyrir hvað vorum duglegir hjálpum að slökkva. Þeir vissi ekki að það vissi kveiktum eldin, sko. Það verið mikill vilji til þess að bæta fyrir brot ykkar. Já. Maður velti fyrir sig, sko, að því að nú sá ég eitthvað viðtal við slökkvistjóran í gær, þar sem að hann svona útilokaði ekki neitt í rauninni í þessum efnum, en það var ekki það fyrsta sem honum datt í huga einhver hefði kveikt í. Hann sagði þetta nú líka mögulega verið sígarettustubbur eða eitthvað svona sem að tryggar þetta. Það þarf nefnilega svo lítið. Nei. Þetta er náttúrulega búið að vera mjög afbrigðilegt ástand og það kom að því að það þurfti að rjúfa vítaringin bara of gott veður í of langa tíma í einu. Og nú bara fekk maður framan í sig Já, þetta er fínt. Ég var voðalega glöð á leiðinni hingað áðan þegar það ringdi yfir mig. Ég hugsaði, hvað er gott fyrir lungun og andrúmsloftið að fá. Og nú höfum við Íslendingar eitthvað að svona sammælast við getum svona farið að vorkenna okkur yfir veðrinu. Já. Og vorum það reyndar, sko, út af þessari mengun. Þegar nefnir loftið, sko, það er allt annað loft í dag en hefur verið bara. Ég finnst þetta að vera þannig að fólk þurfa að sækjum að fá að vera á nagladekkjum. Já. Það þurfa að sækjum það. Já. Og rökstyðja hvers vegna. Og borga kannski bara aðeins aukalega fyrir það, eins og er á mörgum stöðum í heiminum og í Noregur er með þá regluna. Og Noregur er nú ekkit frábrugðin okkur, svona veðurfars og landslagslega. Sko. Og svo eins og rætt hefur verið, ef ástandið er einstaklega slæmt, þá þyrfti að vera til einhver úrræði þannig að kannski helmingur bílaflotans bara sé skilin eftir. Sumar þjóðir segja bara þau bílnúmer sem er með endar á slettri tölu, þau verða heima í dag og 8 tölur á morgun og svona. Þetta hefur verið gert í London. París og bara, það er hérna er þetta svo nagladekki sem eru tryggs. Þetta var hryllilegu vetur fyrir nagladekk. Ef hann er lokið, kannski er hann ekkert lokið, kannski koma núna snjóakablar og eitthvað svoleiðis, þannig að En það hann var hérna hjá mér, Þorsteinn, sérfræðingur hjá Umhverfisstofnun. Hann talaði um þetta, það voru 40% meiri mengun af bíl- og nagladekkjum. Þeir spæna meira malbyggi heldur en venjulegu bíl. 40% er ekkert smá. Nei.
Það satt. En ef við aðeins að ræða pólitík áður við förum í kynningu á efni dagsins. Þið voruð með ansi fína þátt í gær, Sigurjón, þú og Gunnar Smári bróðirinn, og hann hefur verið fréttaefni í dag. Hvað það sem að íslenski fjölmiðlar eru að vísa í? Það það að við fengum Brynjar til að sem sagt, hann verður á lista til borgarstjórnar, framboðslista til borgarstjórnar. Brynjar Níelsson, já. Og hann setur svona, þetta sagði já við því ef hann yrði 3. til 4. sæti. Hann enga frekju. Staðfesti það hjá okkur í gær, í þættinum. Já, hann er svo hóværan Brynjar. Hann verður svona búin að vera manna lengst þarna, svona í framlínunni en alltaf í 2. eða 3. sæti. Já. Já, kannski, Hildur náttúrulega númer 1. Og er þetta ekki bara smart að vera ekki að tróða sér upp í annarsæti? Jú, en það eru stór tíðindi, þessar hreinsanir eins og það er kallað í borgarstjórnarflokki sjálfstæðismanna. Þeir eiginlega engu, Þau áttu nú svolítið erfitt uppdrátt Hildur Björns og hvar var það, Sandra Ókares og einhverjar áttu svona, það voru svona svolítið upp á móti hvori annari í borgarstjórninni, þannig að það er kannski eðlilegt að hann sé svona hreinsaður til listin og lagaður að Hildi betur. Ég held að sé þannig að aðeins einn að núverandi borgarfulltrúum, náttúrulega fyrir utan Hildi, lifið af. Já. Og ég held að sé bara þannig. Og þá er það bara hver það er, Já. Mér finnst sjálfstæðismenn bara, ég verð að segja það, bara með ábyrgum hætti, svolítið að svara þeirri óánægju þeim bara mótmælum sem að mælast gegn einhvern veginn þessum fulltrúum sem hafa verið þarna svona mest áberandi inn í borgarstjórn með viðhorfskönnunum sem við höfum hort á núna lengi, það er rosalega óánægð með borgarmálin. Ég held að þetta sé nú bara frekar skynsamlegt og bara ábyrgt hjá þeim að tefla fram nýju fólki. Er það ekki? Jú. En svo eru vinstrið. Já, óbreytt ástand hjá vinstrinu, hvað var það sæti annað sæti, 3. sæti og 7. sæti, þau voru að keppa 4. og 5. er þá vor til vinstri sem á þau en einmitt, hann hjólaði þarna hann Rækard Finnur í Líf og hafði ekki mjög mikið árangur en náði samt fekk fullt af atkvæðum en það má ekki vanmeta Líf á marga vini í flokknum og hún hefur verið lengi hún á mörg Líf en það er en hún er ekki svarið við ákalli borgarbúa breytingar Nei, og ekki Sanna Magdalena, hún verður nummer 1, Lín nummer 2 og Stefán nummer 3. Þetta eru borgarfulltrúar núna. Akkurat. En svo á vor til vinstri, væntanlega eftir manna 4. og 5. sætið, því Finnur, mér varst hann taka þessu svo flott, Já, hann gerði það. Já, mér varst það alveg bara ungu maður í þessi fyrsta sinn og bara ekkert vesinn, ekkert vesinn. En hægrið og Miðflokkurinn og Samfylkingin, þar stefnir í náttúrulega mjög mikla endurnýjun og breytingar en þetta er svona á vinstri ásnum þá verður þetta aðeins hefðbundnara. Já, og Samfylkingin þetta hafnaði húnum Guðmundi Inga Þóruldsinni. Já, þau eftir að býta úr nálinu með það. Það er svona... svolítið. Já, einmitt. Verður hann í 4. sæti? Já. Voru til vinstri? Það er bara aldrei Já, þú meinar. Nei, ég veit það ekki. Ég er bara... Mér finnst það... Delera, Já, einmitt. Kannski myndi honum bara falla vel við það, þá hugmynd sjálfum og þá er bara spurningin hvort sönnu armurinn er sáttur við það. Já. Við þurfum að kalla allt þetta fólk til borðs. Ég sé það í vikunni og spá spekular í þessu. Það fer að styttast í kosningabarátuna sjálfa. Já, ætli við förum ekki svona heldur að gera okkur í brók í umfjöllun. Já, það væri líka bara svo litið gaman að heyra hvað höfuðborgarbúar og bara svona landsbyggðar og svæðin öll hvað fólk sér fyrir sér að verði svona áherslumálin í pólitíkinni. Þetta sinni, ég er svolítið forvitin það. Leikskólamálin verða ofarlega hérna í Reykjavík. Já, þeir eru svolítið súrir í Reykjavík að hvernig Reykjavíkuleiðin er túlkuð. Þau vilja meina að hún sé fyrir foreldra besta leiðin. Já.
En svo einhvern veginn svo túlkað einhvers staðar í fréttum að svo sé ekki. Já, það er þetta. Og það svona búin að leggja mikið í þetta, passa sig að vera svo með besta viðmótið, en fáu það ekki á móti, sko. Nei. Blessa fólkið. Einmitt. Heyrðu, eigum þá að fara í þátt dags í dag. Hann fullur af spennandi efni. Við erum með 5 þætti í kvöld. Þú ætlar að enda þáttinn, Sigurjón, á merkuspjalli við Þröst Ólafsson. Hagfræðing. Já, Þröstur svolítið óútreiknanlegur maður. Hann náttúrulega orðið fullorðið, en hann afskaplega velvakandi og skrifar fínar greinar. Já, mjög. Já, og hann í kvöld allir við að ræða, sko, þetta hvernig við kyndum alltaf bálið, hvernig við erum alltaf að, sko, við erum að virkja þá þurfum við að fá ykkur til að koma með ykkur, sko, við erum í græna orku, en seljum hann svo gráum miðnaði. Já, einmitt. Og hvort að við ekki bara sleppa ykkur að þessu. Já. Og ekki það lokan einu sem fyrir komið, en Þröstur hann rökstuði mál sitt mjög vel, að það bara hvernig viljum við, og það, líka þessi sem fylgir þessu allir saman, að það þá bara, erum við alltaf kynda verðbólgunum, við erum alltaf að, með hjólið og flegi ferð, og hvort við megum ekki aðeins, hugsa þetta aðeins upp á nýtt. Þannig að hann að tala við annars vegar sem umhverfissinni og hins vegar sem hagfræðingur. Já, hann hvort þetta. Já, hann svo sannarlega. Það svo fallegt að vera Þröstur umhverfissinni. Það eitthvað svona viðeigandi. Já, hann það. Hann var formaður skógræktarfélagsins. Já, einmitt. Þröstur í skógi. Og Guðmundur Páll Ólafsson, eftirfræðingur, bróðir hans, eða var bróðir, hann látið inn, sem skrifaði margar umhverfisbækur. Og þetta í þeim, og ég þekki Þröst frá vel, og hann einmitt alveg mjög sannur í þessum hugsunum sínum. Þröstur í skógi. Já, ég hlakka bara til að setjast niður með Þrösti. Einmitt. Mér fannst líka mjög gaman að setjast niður með 4 tónlistamönnum. Já. Svona brot af söngkópnum Spektrum kemur hingað og ræðir snjóflóð, aurskriður og eldgos og hvernig hamfarir hafa orðið tónskáldi að yrkisefni. Það verða tónleikar í Grindavíkurkirkju á föstudagskvöldi þar sem hún Helga Margrét Marsiliusar dóttir tónskáld, þar sem tónlist hennar sem innblásin af íslenskum náttúruhamförum verður flutt og auk hennar spjallaði hér við Rauðaborðið þetta og svona margt fleira sem tengist tónlist og náttúruhamförum. Ingveldur Ýr Jónsdóttir, kórstjóri, og Margrét Pálsdóttir, söngkona, og með þeim Ólafur Stephensen. Vissu þið það að hann tenor og söngspíra töluverð? Nei, hann kann ýmislegt fyrir sér, Ólafur Stephensen. Já, einmitt. Hann sýnir á sér aðra hlið í þessu spjalli og þau að ræða þessa sérstuð að vera Íslendingur. Þetta náttúrulega eiginlega linnulausar náttúruhamfarir, viðbrögð við því eða undirbúningur og svona, og það mjög forvitnilegt að heyra tónskáldið ræða það hvernig hún treður þessu og býr til úr músík. Og þarna harmur undir. Það hún misti 6 ára gamla vinkonu sína í snjóflóðinu í Súðavík, en fór svo aftur að fjalla þetta stef í íslenskri sögu, náttúruhamfarir, þegar hún var að læra tónsmíðar út í Kaupmannahöfn og þurfti að finna eitthvað í kringum litinn brúnn, og þá það aurskriðurnar á Seyðisfirði sem voru náttúrulega allar brúnar, og það allt brúnt sem kemur til hennar, og hún býr sem sagt svo til tónverk sem hún vefur úr öllum 4 landsfjórðungunum, og áhugavert og skemmtilegt spjall, svona lista- og menningarspjall. Nú, svo við ætlum að vera með meira. Kolbeinn Þorsteinsson kemur til okkar. Kolbeinn Þorsteinsson, hann sem sagt sonur Ástu Sigurðardóttur og Þorsteins frá Hamri. Einmitt. Og hann gaf út bókinni í fyrir að mamma og fekk góða dóma fyrir. Já. Og þetta svona
Var hann tekinn á heimilinu? Var hann tekinn á heimilinu? Já, voru öll tekinn. Þetta er ótrúlega saga, sko. Þetta er ótrúlega saga, sko. Og það er hérna, að því að nú hérna, hvað er það, Bakkakot sem er búið með. Já. Það er svona, kannski til einni þess að þau missa forræðið yfir öllum börnunum sínum. Þorsteinn reynda bara að fer út af heimilinu, skilur Ástu eftir fárveika af drykkjusýki með 5 börn. Og það enda með því að það eru hjón á Mýrum sem að taka 2 þeirra til sín og svo var talað að taka 3. Og þá hérna fer bóndinn á Símstöðinni Borgarnesi og hringir og segir úr því að við erum að taka 1, tökum við bara það öll. Já, og hann er ekki, þessum gamlu símstöðnar, sko, hann fer út úr símklefa númer 2, sko, hann er ekki komin út í dyrunum þegar að kallaði hann, ert þú ekki Ólafur Högurum? Jú, þá hefði símyndið þín og þá hérna fer hann aftur og þá varst að meina þetta, svona hefur maður ekki hálfkæringi og það enda með því að þau, sko, í öllu því þeirra óláni að þá er það þó lán að þau systkinin, þau alast upp saman. Já. Reyndar hjá vandalausum en þeir bera þeim mjög vel söguna. Gott fólk. Já, það er gott. Svo færðu þau hendur. Það er gott innlegg í þessa umræðu. Það er jú til gott fósturfólk. Það er ekki bara til vont fólk. Akkurat. Nei, þau hérna sem sagt og þau voru með 2 önnur börn sem eru eldri, líka í svona fóstri. Þessi hjón á Ökrum. Já. En svo hérna... Hann er ekkert bitur þegar hann lítur öxlu? Bitur, jú. Það er auðvitað er hann það. Hann er það náttúrulega. Það eru allir held ég einstinni sem hafa lent í einhverju svona, en svo er það bara, ég held að hann sé búin að finna fyrirgefninguna. Hann sé búin að fyrirgefa, sko. Það er stóri sigurinn. Hún er stóra lausnin. Já, það getur það. Við erum oft ekki frjáls án hennar. Nei. Maður sér þetta stundum á bara svipriðum fólk. Sum andlit eru bara meitluð í berg, þau eru drættirnir eru þannig að þetta fólk er alltaf fast í eigið fangelsi út af einhverju sem einhver hefur gert á hluta þeirra og nær einhvern veginn ekki að fyrirgefa og komast yfir. Nei, hann er hérna, þetta er mjög merkileg lífsaga hjá þeim systkinum. Já, ég trúi því. Ég hérna kynntist Kolbeini þegar að ég fór á dekkjavestæði fyrir mörgum árum síðan og það skipti dekk á bílnum mínum. Já. Ég sett ekki undir nagladekk, sko, það er lungt. En þá er hann að vinna þar og ég kannast aðeins við hann áður og við erum að tala saman og svo endaði mér því hvað að vinna hér, þú kemur ekki bara í blaðamenn, sko. Já, ég get nú pælt í því, sko, svo endaði mér því að hann kom í blaðamenn, sko. Já. Og er enn að vinna við þetta, skrifa bóki fyrir þess og búin að vera að vinna við, hann var líka mjög góður í íslensku, hann hérna var prófarkalesari og flera, sko. Þú hefur reynst örlaga valdur kannski, beint eða óbeint í lífi. Já, ég myndi að segja það. Enga hóvar, segir þú. Já, Kolbeinn er hérna Kolbeinn er hérna gæðadrengur. Drengur góður. Já, það er nú þannig með okkur flest. Sko, hérna staða íslenskunar. Ég ætla að halda áfram að reyna að krifja hana og núna með skólastjórnanda, skólamanni í Hagaskóla sem að fara yfir læsi og þessar menningabreitingar sem hafa orðið og þess að koma inn á gervigreindina. Tókuð eftir því að það er svona úrtöluraddir eða sem sagt neikvæð umræða gervigreindina, henn er að vaksa fiskur hrygg. Náttúrulega Bergsveinn Birgisson, rithöfundur, var með rosa messu hérna hjá mér í síðustu viku við Rauðaborðið. Þar sem hann spáir engu góðu og nú til dæmis bæði Egill Helgason og Guðmundur Andri Thorsson þeir voru með færslur á Facebook helgina þar sem voru að hérna vara mjög við oftrúnni og þetta væri ekki sko vit heldur hérna eins og Bergsveinn segir, þetta er starffræði, þetta er kóði sko, þetta er ekki skilningur, þetta er hérna
Hafið áhyggjur af gervigreindinni? Ég sko, út frá náttúruverndarsjónarmiðum hef ég gríðarlega áhyggjur af gervigreindinni því að það hefur verið sýnt fram á að einfaldlega bara með því að vera kurteis við gervigreindina þína, bara með því að þakka henni fyrir að leysa fyrir því verkefni, segjum að þú segir hérna Siri hvað er klukkan og hún svarar þér, þá segir þakka þér fyrir og bara það að segja þakka þér fyrir og hún svari, það eru 500 millilítrar af vatni sem fara í bara þetta og við erum allt í hennu farin að dæla niður hérna sko 20.000 milljón lítrum bara á hérna vikulega til þess að kæla gagnaverin sem eru hérna utanum þessa gervigreind og þetta er nefnilega, þetta er ekki, og þarna erum við farin að sko taka grunnvatnið okkar og við erum búin að eyðileggja svo litið hérna, þessa eðlilegu keðju sem við höfum, þessa hringrás sem að við lifum á með því að taka alltaf vatnið úr og dæla á vitlausum stað. Já, þetta er góður punktur. Nú hinir punktarnir sem eru viðsjárverðir eru bara að þú neyði okkur síður, taki yfir, öllust sjálfstæða kunnáttu einhvern veginn til þess að hérna ná okkur. En svo er það líka bara öll skrifin á leiðinni þangað. Hann segir til dæmis, hann Ómar Örn Magnússon, skólastjóri í hérna Hagaskóla, að skólarnir þurfi kannski, þú veist, nú er talað um símabann í skólum. Það eru margir sem vilja líka bara tölvurnar burt úr skólastöðunum af því að það sé svona sameiginleg viska sem eigi að verða til í námi, manna á millum, nemenda á millum og gervigreindin eru auðvitað andstæða þess. Já, þetta er í fyrsta sinn sem að börnin okkar, kynslóðin sem er svona nýjasta kynslóðin, hún þykir ekki jafn úrræðagóð og klár og kynslóðuna undan. Þetta hefur nefnilega að því að við erum alltaf að verða klárari og klárari en í fyrsta skipti núna eru börnin okkar að verða vitlausari. Ekki eins upplýst. Rannsóknir sína minna sjálfberga og svona hérna og svona ótengd eitthvað leið. Rannsóknir sína að sá sem reiðir sig mikið á gervigreind til úrlausnar venjulegum dagbundum verkefnum, hann bara svo við segjum það á mannamáli, hann verður heimskari en hinn sem notar eigin vöðva hérna upp í hausnum til þess að leysa verkefni. En talandi hérna með sko gagnaverin, þegar að fyrsta gagnaverið kom hingað, að þá fór ég heimsókn þangað og þá var það sem sagt svo hagstætt þar með gagnaver í Íslandi að því að vindurinn kæli svo mikið. Já, einmitt. Akkur eru ekki með þið bara út á sjó þá? Já, kolbessi bara. Já. En svo er það kannski að Grímsey verði bara einmitt. Nei, en þetta var hérna að sko kallland og mikill vindur. Þetta er það sem okkur sagt. Þetta er svolítið lógið sko. Já. En það eru auðvitað margir kostir sem fylgja tilteknum verkefnum því að geta flett upp stitsi leið og allt það sko, það er ekki þannig að þetta er svartkvítt, en við höfum kannski verið of upptekin að því að rómantísera tækifærin sem fylgja gervigreindinni og við ættum kannski aðeins að velta meira fyrir okkur neikvæðu hliðunum við þetta. Það er svona, mér sýnist það að vera svolítið tíska hugsuða íslenskra núna að vera skeptískir og hvernig hefur gervigreindin áhrif á stöðu íslenskunar. Við Ómar ætlum að ræða það, skólastjórinn í hérna Hagaskóla og þá er kannski ekki annað eftir af efni þáttarins í kvöld en að þú segir okkur á hverju við ætlum að byrja, María Lilja. Já, ég ætla að fá hérna Einar Steingrímsson, stærðfræðing og virkan í athugasemdum hingað til mín að ræða hérna svona mann og kvenréttindi umræðuhefðina á internetinu en hann er eins og ég sagði virkur þáttakandi í samtalinu á netinu. Hann er hvass og beittur. Hann er hvass og beittur. Ég get nú sagt frá því að hérna fulltrúi kvenréttindafélagsins hún hætti við svona hérna rétt fyrir þátt að hérna að mæta, hún treysti sér ekki alveg til þess að mæta Einari. Þau hafa tekist harkalega á núna undanfarið. Hann hefur verið mjög gagnrýninn á framsetningu pistils sem var ritaður í nafni Kvenréttindafélags Íslands. Það sem að þær töluðu karla sem hérna ofbeldismenn og svona hérna svona að honum hans grautuðu saman hérna Epstein og hérna svo einhverjum svona innlendum málum. Og hérna, hann er ósáttur við þetta, fór kannski full mikinn í kommentakerfinu sem er nóg til þess að hérna, fulltrúar Kvenréttindafélagsins þegar hérna ósku eftir því að sleppa að þessu sinni. Þannig á einhverjum tímapunkti stóð til að þau yrðu hérna 2? Já.
fulltrúi frá Kvenréttindafélaginu eða sambandinu og Einar, en vegna viðbragða hans og í rauninni orðræðunar, þannig að þetta er svona þá mætir neitt. Akkurat, þannig að hann þarf að sitja hérna með afleiðingum gjörða sinna. En hvað finnst okkur um þetta, sko? Er ekki bara heiðarlegast að takast á hér við rauðaborðið sem og öðrum umræðu vettvangi? Fólki líka frjáls að treysta sér. Ég ber alveg virðingu fyrir því, svo sem að vilja ekki eða treysta sér ekki í það samtal, en þekkjandi Einar, þá veit ég nú svo sem að hann er ljúfasti maður, þó ég sé ofsalega ósammála oft. Og við erum auðvitað þeirra skoðanir hérna við rauðaborðið að það sé eðlilegast að setja niður alls konar póla úr umræðunni og reyna bara að finna farsæla lausn á málum. Við erum öll sammála að það er eitthvað vandamál, þá þurfum við bara að setjast niður og bara leysa það í staðan fyrir að vera alltaf að skipta okkur upp í lið. Það er annað, sko, það verður stundu til einhver nálgun og einhver galdur í því að fólk með andstæðar skoðanir setji saman og ræði saman og þá bara virðast við oft ná einhverjum skilningi og komast á einhvern góðan stað sem ekki hægt að komast á. Hvert og eitt okkar alltaf með okkar eigið fjarlægar. Það er svo auðvelt að kalla ykkur drullusokk á internetinu en ekki framan í hann, sko. Ég nefnilega held að samstöðin sem byggir svolítið á þessu módeli að við komum saman og tölum saman. Ég held að ef það hefur einhvern tíma verið þörf á stöðu eins og okkar, þá held ég það sé núna sem ansvar við öllu hinn. Já, ég held það nefnilega líka. Þannig að heyrum við það út í bæ. Ég hitti konu helgina sem sagði mér hún greiti 4-falt framlag til samstöðurinnar, hún er ekki með mikil efni. Eldri borgari, bara af því að henni fannst að þetta væri bara það sem skipti mestu máli í samtímanum með einhvern veginn í dag. Við heyrum þetta, sko. Við heyrum þetta, fólk er að þakka okkur mikið vel fyrir. Og við erum auðvitað mjög þakklátt fyrir öll framlög og bara allar hlustendur sem að við þurfum á þeim að halda. Og við þurfum á viðmælandum að halda, við þurfum á gestum að halda. En við vonum að sem fæstir svar okkur því, nei, ég vil ekki koma og hitta það er ég myndi ekki segja að það væri neitt voðalega hræðilegt að sitja hérna. Jú, það er nú einn sem segir. Það er einn og einn. Og sumir spyrja hverjir verða með mér áður að taka ákvörðun. Það er svona. Hef ég ekki orðið varið við fyrir því að eitthvað segir, nei, fyrst að hún eða hann þá kem ég ekki. Nei, það er sjaldgæft. Það er sjaldgæft, það er alveg rétt. En þetta er kannski ágætis dæmi hversu svona hatrum þessi umræða á netinu getur oft verið þegar hún er farin svona, það fer að slettast á raunheima, svona út frá suppinu og netinu. Þannig að það er nú bara verður áhugavert að ræða með Einar Steingrímsson hérna á eftir. Ef þú ekki bara að fara að segja þetta gott og leyfa fólki að njóta þeirra rétta sem er á borðum rauða borðinu og samstöðinu kvöld. Kæra þakki fyrir komuna Sigurjón Magnús og María Lilja. Takk. Og eftir andartak hefst þátturinn með Einari Steingrímssyni bara rétt að ítreka þakkir okkar til ykkar sem styrkið okkur og styðið og minna á einnig að það eru til svo margar aðra leiðir en að greiða okkur 10 til þess að styrkja okkur og halda okkur gangandi. Það er hægt að auglýsa hjá okkur, það er hægt að deila efni samstöðurinnar, við erum í útvarpi, öppum, við erum út allt en öll dreifing á okkar efni, hún hjálpar okkur. Og áskrifendur, þeir sem vilja styrkja okkur með beinhörðum hætti geta farið inn á vefslóðuna samstöðin.is og fundið þar napp þar sem ástendur áskrift. En ég heiti Björn Þorláksson og við teljum í hér eftir andartak fyrst nokkrar auglýsingar. Þakklæti er kraftaverkameðal. Maður losna við eitt almesta heimsins böl sem er sjálfsvorkunn þegar maður sér það í raun og veru hvað maður er gott og það er alltaf eitthvað sem maður getur þakkað fyrir. Ég heiti Þorkell Máni Pétursson og ég trú á þakklæti. Jæja, krakkar. Þetta er síðasti dagurum minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færu þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins,
Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Allir þættir samstöðvarinnar eru á YouTube. Já, komið sæl aftur og velkomin á Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér góðu gestur Einar Steingrímsson, stærðfræðingur og virkur í athugasemdum. Vertu velkomin. Takk. Ég boðaði þig hingað reyndar ásamt fulltrúa Kvenréttindafélagsins sem að baðst frá því að mæta þér Einar hér í viðtali. Hún treysti sér ekki til þess að svo stöddu. En við erum hérna komin til þess að ræða einmitt umræðuhefðina. Virkni í athugasemdum og hérna svona mann og kvenréttindi, bakslagið og allt þetta. Þarna eru þið og öndverum með þið. Einar, þú ert kannski svona, þú ert vel kunnur þeim sem að eru með postnúmerið sitt á internetinu, svona eins og ég sjálf til dæmis. Og hefur verið mjög gagnrýnin oft að manni finnst óvæginn í garð feminista og ekki bara feminista heldur, bara hinni ýmsu aðila sem að hafa sig frammi í umræðinni. Ekki síður miðflokksins, ég er ekki síður gagnrýnin á miðflokksins. Akkurat, þar eru við allavega sammála. En það er einmitt það sem að mér langar svolítið að ná í dag, en það verður vonandi bara setna, er að taka svo litið á þessari polariseringu í umræðu einmitt eitthvað eins og mann og kvenréttindi. Ég meina, við erum öll sammála að það er einhver vandamál hérna úti, okkur kannski greinir að leiðirnar að úrlausnum, en við erum samt öll sammála að það þurfi að leysa úr ofbeldismálum og það er einhverju bakslagi í mannréttindabaráttu. Tilefni þess, ég fekk þig hingað, voru náttúrulega þau að fulltrúar frá Kvenréttindafélagi Íslands skrifa pistil í síðustu viku sem að þú gagnrýndir. Þú kannski segir okkur aðeins frá því með þínum orðum. Já, þetta er ekkert flóknara það. Þetta er pistil sem að Auður Önnu skrifar fyrir hönd Kvenréttindafélagsins eða í nafni þess, og þar sem hún byrjar á því að tala Epstein og segir svo að það komin málun eiginlega ekki við, en fer svo að útúða nokkrum karlmönnum sem auðvitað koma þessum Epstein-skjölum ekkert við og fyrir misjafnar sakir, ég held að það gildi flesta sem við almenningur sem erum utanakomandi, við vitum ekki neitt ásakanirnar og hendur þessum mönnum. Þannig það að tala á þennan hátt að vera að reyna að bendla þessa menn við ógeði hjá Epstein, það er bara sóðaleg málflutningstækni, bara mjög sóðaleg. Og verður náttúrulega ennþá sóðalegri þegar er að ræða fulltrúa fyrir einhver samtök sem það er ekki njóta ríkistyrkja til þess að stunda fræðslu eins og það er kallað, en er í þessu tilfelli bara svívirðilegar persónuáráðir. Og það er það, eins og segi, menn pottverjarnir, við vitum ekki hvað gerðist, ekkert okkar sem ekki voru þarna vitum hvað gerðist. Þetta eru ekki menn sem að ég hef eitthvað sérstakt álit á, bara alls ekki, og í pólitík þar sem að það ræðir og ýmsu öðru, að þá er ýmislegt sem að mér finnst vera vafasamt við suma þessum mönnum. En það snýst bara allt aðra hlutur, snýst ekkert persónur þeirra og snýst alls ekki neitt sem að tengist einhverju barnaníði eins og Epstein er sekur og heldur ekki, eins og vitum við getum ekki tekið afstöðulegs hvað gerðist í þessum potti, við vitum það ekki, við munum aldrei fá að vita móðkenndi hætti, það er bara þannig og þá er ekki skynsamlegt að vera að taka afstöðu til þess.
Og svo eru fleiri þarna, það eins og Huginn Þór Gretarsson og Kristinn Sigurjónsson sem að ég segi bara, þeir hafa ekki neitt til saka unnið. Og það var ekki verið að bera neitt á hérna þá í þessum pistli, það sem við vitum öll hvað hérna Huginn Þór er þekktur fyrir, hann er þekktur fyrir að berjast fyrir karlaatkvæði síðustu árin og hann er þekktur fyrir að hafa staðið í meiðaramálum sem hann vann mörg, þó hann hafi tapað mínu. Já. En hann vann sum þeirra og við vitum ekkert það að við vitum ekkert að hann hafi þessi maður. En skiptir þetta máli svona í stóra samhenginu? Af því að við erum að tala um efnislega þá fjallaði pistill Kvenréttindafélagsins ákveðið bakslag í kvenréttindabaráttunni og ég meina það kannski bara vel hægt að merkja það í svona hinu ýmsa ekki bara á Íslandi heldur ef við lítum bara til Bandaríkjanna og svona okkar samstarfsríkja þá þetta ákveðið bakslag en þetta kannski ekki bara í kvenréttindabaráttunni þó að Kvenréttindafélagið þetta tali sérstaklega þau. Ertu þá að meina að svona þessi orðræðu hefð og þessi þessi að draga fólk í dilka svona með þessum hætti það sé ekki hjálplegt í þessari umræðu? Nei, það er aldrei hjálplegt, það er aldrei málefnilegt og opinber umræða er ekki góð ef hún er ómálefnileg. Það er bara þannig. Það er ekki málefnilegt að bendla þessa menn við Epstein. Það er ekki málefnilegt að halda fram að það sé það sama sem liggi til grundvallar því sem þessir menn eru ásakar að hafa gert og það er ekki eins og við séum einhverjar ásakanir og hendur Huginn til dæmis sem að við vitum neitt Þær voru nú reyndar svolítið hávarar hann á tímabili, það voru við barsmóður hans og þær eru væntanlega að vísa í það. Við vitum bara ekki hvað er satt og rétt í því, við vitum það ekki. Og kannski þurfum ekki beint að taka afstöðu til þess. Nei, en við vitum við teljum okkur vita að Epstein hafi verið með umfangsmikið barnaníð og ýmiss konar misnotkun. En að því að nú þetta yfirleitt þannig að umræðan, hún ekki einhliða. Það nú ekki bara feministar sem eru stóristir og miklu dólkur á internetinu og ég verð að fá að lesa ummæli eftir þig sjálfan sem að svona urðu til þess að fulltrúi Kvenréttindafélagsins óskaði eftir því að mæta þér ekki hér persónulega. Þú ættir að skammast þín fyrir þessu ógeðslegu drullu þína en miðað við hrokann sem þú hefur sýnt, þar sem þú telur því merkilegri og betri en annað fólk, þá eru nærtækast að álykta og þú hafir enga sómakennd og yfir þessu var þú mjög sár. Já, ég skil það vel, en mér finnst þetta ekki vera ómálefnilegt, þetta er mjög harkalegt. Til þess að þetta væri ómálefnilegt þá ætti þetta að vera eitthvað sem kæmi umræðefninu ekki við. Þetta er mín afstaða í þessu máli, þetta er mín skoðun á framferðinnar. Mér finnst þetta að vera ógeðslegt framferði, að vera að bendla fólk sem við vitum ekkert að sé sagt nokkuð skapaðan hlut við nýðingar eins og Epstein. En þetta samt svona, þetta nú svolítið svakalegar fullyrðingar, að fólk hafi ekki sómakennd og svona hroka og hún tali sér merkilegar en annað fólk sem ég nú ekkert vissum að sé rétt. Það sést nú kannski, ég útskýrði kannski ekki akkurat á þessum þræði sem við erum að tala um, ég útskýrði á öðrum þræði því hún var í viðtali hérna í Mokkanum í fyrra, Auðurannu. Þar sem hún var að tala um það hvað þegar hún var unga þá hefðu þetta fólk, ég gerir ráð fyrir hún sé að tala um feministar, hafi verið svo framsækið og gamla fólkið íhaldsamt og nú sé þetta orðið öfugt að hún og hennar fólk ennþá svo framsækið en unga fólkið það orðið íhaldsamt. Þetta finnst mér bara að vera ótrúlega hrokið, mér finnst þetta ótrúlega heimskulegt og lýsa ótrúlega lítilli hvað maður að segja, þetta er ótrúlega hrokafullt að telja sig alltaf hafa verið þau einu réttu með réttu afstöðuna og tala um sjálfsig sem framsækin bæði núna og áður en svo eru bara allir hinir einhvern veginn öðruvísi. Þetta finnst mér hrokafullt, rosalega hrokafullt. Þú talar um að þetta sé svona, og ástæðan fyrir því að þú gagnrýnir oft á tíðum feminista og fyrir
framsetningu þeirra á efni og annað, það er svona glimmi yfir karlmönnum stöðugt eitthvað að þeir séu ómögulegir eða nauðgarar eða þar fram eftir götunum og að þetta kunni hafa ákveðin áhrif. Hvað ert að minna með þessu? Eru þið bara viðkvæm blóm og þolið ekki að takast á við umræðinu og netinu eða er hún í alvörinu að hafa áhrif á okkur? Vitum við það? Það er voðalega erfitt að segja hvernig svona umræði samfélaginu hefur áhrif, en auðvitað hefur hún áhrif því að samfélög eru samfélög og það sem gerist og það sem er sagt og það sem er viðtekið, það litar flest allt fólk í samfélaginu. Ég treysti mér ekki til þess að segja, því oft haldið fram að það sé bara ekkit gott að vera ungur, að vera ungur strákur í dag eða ungur kallmaður og fá sífellt þessar gusur yfir sig, eins og ég, þegar talaður karl eitra karlmennsku til dæmis. Það er ekkit hægt að halda fram að þetta eigi ekkit við alla karla, Þegar talaður eitra karlmennsku þá er verið að tala eitthvað eitra sem einkenni á karlmönnum, af því að karlmennska er eitthvað sem einkennir karla, bara samkvæmt skilgreiningu. Og það er erfitt að segja, það er auðvitað til fullt af... En er þetta ekki bara, er þetta ekki bara eitthvað svona orðhengilsáttur? Erum við ekki bara að tína okkur og tapa okkur alltaf í einhverjum hávaða afsækja orðbræði, titlingaskít, bara að því að við erum svo upptekin að því að segja öðru fólki hvernig það eigi að tjá sig og setja fram hugsanir sínar og skoðanir og að við náum aldrei að kjarnanum. Kjarnin er auðvitað sá að það er stærsti hluti þeirra sem að beita ofbeldi eru karlar, saman hvort það sé gegn körlum eða beinst gegn körlum eða konum og það ætti að vera fókuspunkturinn okkar, er það ekki að reyna að fá karla til þess að hætta að beita ofbeldi? Nei, fá alla til að hætta að beita ofbeldi, ekki bara karla og karla verða miklu frekar fyrir ofbeldi heldur en konur þó að þeir séu gerendunni miklu oftar. Það er rétt. En það er talandi ofbeldi að þá er dálítið athyglisvert hvernig þessi umræða er alltaf lögð svona upp af hálfu feminista. Það er bara að tala ofbeldi af hálfu karla, það er aldrei að tala ofbeldi af hálfu kvenna. En er ekki, ég meina, feministarnir er ekki bara að tala fyrir því og svo er bara hægt að tala einhvern veginn? Mega gjarnan tala fyrir því, en auðvitað gagnrýnir maður það sem mann finnst er ómálefnilegt eða rangt. Og það er eitthvað aðgerðarplan sem dómsmálaráðherra er með núna í gangi sem að tengist einhverju jafnrétti og þar var meðal annars talað að setja á stofn einhverja nefnd til að rannsaka kvennamorð og það eru morð á konum. Og það tala allir eins og það sé mikið vandamál að konur séu myrtar en ekki karlar. Og fyrir utan þá staðreynd að það eru miklu fyrir karlar myrtir en konur, þá er þetta aldrei athyglisvert að horfa á að skoða þessa tölfræði, samkvæmt því sem maður sér allavega og það er Wikipedia síða sem að fjallar morð á Íslandi og ef við göngum út af því að upplýsingarna þar séu nokkurn veginn tæmandi, þá er það þannig á þessari öld hafa verið framinn 25 morð í nánum samböndum á Íslandi, 40% þeirra af konum. 40% af morðum í nánum samböndum á þessari öld hafa verið framinn á konum. Flest fólk kemur af fjöllunum þegar maður bendir á þetta. Já, ég vissi þetta ekki. Já, nei. Segir þetta okkur að það sé miklu meira ástæð til að rannsaka morð á konum í nánum samböndum heldur en morð kvenna á... En af hverju erum við þá ekki að rannsaka bara morð í nánum samböndum? Nákvæmlega, það er það sem ég segi. Já. En það er ekki það sem að dómsmálaráðherra vill gera. Það á að setja upp sérstaklega nefnd til að rannsaka kvennamorð. Það er líka annað sem að setja þessum tölum sem er mjög áhugavert. Það hefur 5 sinnum á þessari öld hefur foreldri myrt barnið sitt á Íslandi. 4 af þessum tilfellum það konur. Og ef við viljum tala prósentur sem náttúrulega meikar ekki sens í svona samhengi eru svona litla tölur, þá er þetta 80% konur sem að þeim sem myrða börnin sín. Þannig að heimilisofbeldi og morð út frá heimilisofbeldi, það er eitthvað sem sem betur fer. Lítið vandamál svona í henni stóra samhengi og þá erum við að tala morðin, heimilisofbeldi er þetta mjög algengt, alltaf algengt. Finnst þér þá að dómsmálaráðuneytið sé svona, það sé ákveðnum villigötum með þetta? Já, ég held að þetta tilgangurinn sé bara áróður, ekki neitt annað. Og það er auðvitað ekki verið að hugsa þetta þannig, en þetta þessi feminismin hefur gegnsýrt bara allt
valdakerfi í Íslandi, gersamlega. Þarna held ég að við getum komist svona sameiginlegri niðurstöðu vegna þess að nú hef ég verið framaleg feminískari baráttu, dró mig í hlé vegna þess að það var svona ýmislegt kannski sem að hugnaðist mér ekki svona innan þess félagskap en til mun nú samt alltaf vera feminista. Það ákveðin tilhneiging hjá svona stjórnmálafólki að skreita sig með mannréttindabaráttu og að mínum mati þá ríkisstjórnin núverandi þá nota þær oft og iðulega kvennabaráttuna til þess að svona dygðaskreita sig með og erum við þá sammála að þetta sé eitt af þeim málum þar sem að dómsmálaráðherra hún er umdeild, hún er að gera alls konar ömurlega hluti hún er fyrir illa með flóttafólk, ætlar að fangelsa börn fyrir það að hafa fæðst í öðru landi og flúið hingað og mæður þeirra en ætlar svo að svona milda höggið með því að fara að rannsaka kvennamorð. Já, ég held að það sé ágæti skýringa á þess að mörgu leiti. Þetta gert til þess að hafa allt þetta fólk sem að feminismi rosalega sterk hreyfing á Íslandi og ég bara held fram að feministar hafi bara sigrað algjörlega og það fyrir löngu. Þeir eru búin að leggja undir sig ríkisvaldi alveg gersamlega. Bæði framkvæmdavaldið, löggjafarvaldið og dómsvaldið. Já, það svona, þolendur kynferðisofbeldi segir nú til dæmis ekki samlega þessu. Ég hef hins vegar aldrei séð hvaða sem að í réttarkerfinu þegar talað að þolendur kynferðisofbeldis að það sé fara illa með á þar. Maður heyrði mikið þetta fyrir áratugum, þetta byrjaði fyrir áratugum og það var örugglega rétt mjög lengi. En síðustu mörg árin þá hef ég aldrei séð neitt konkrétt sem að bendir til þess að þetta sé rétt. Nei. Þvert á móti þetta þannig að það búið að fella úr gildi í kynferðisbrotamálum á Íslandi þá réttarreglu sem þá reglu sem hefur verið grundvallarregla í réttaríkjum að það eigi ekki að sakfella fólk nema sök sé sönnuð og það sé hafið yfir skynsamlegan vafa. Þetta nú til dæmis mjög stór fullyrðing að það sé búið að leggja niður saklausu sekt sé sönnuð. Já, ég skal bara útskýra akkur þetta af því að það er orðið mjög algengt á Íslandi kynferðisbrotamálum að fólk sé sakfellt eingöngu á grundvelli þess að framburður brotaþola sé talin trúverðugri heldur en framburður sakbornings. Og það alveg slatti af svona málum á síðustu árin, það sem ekki neinu öðru til að dreifa, sem engin sönnunargögn, eins og því miður auðvitað oft í kynferðisbrotamáli. Það eru engin vitni. Einu sönnunargögnin í rauninni líka með brotaþola. Já, en jafnvel það er ekki alltaf augljós hvað það segir en það er alveg mál þar sem ekki eins og nein að ræða nein meiðslega neitt svoleiðis, heldur bara framburður brotaþoli talin trúverður heldur en framburður sakbornings. Og þetta er brot á reglinum að það megi ekki sakfella nema sekt sé hafin yfir skynsamlegan vafa. Vegna þess að ef orð stendur gegn orðum eitthvað sem við vitum ekkert annað þá alveg fráleitt að segja að framburður annars geti skorið úr sektina. Við þekkjum öll fólk sem rosalega klárt í að ljúga og gerir það. Og við þekkjum öll fólk sem getur ekki komið út úr sér óbrenglegri setningu eða að segja frá einhverju sem þeir hefur lent í, þá hljómar það eins og sé að segja tóma vitleysu. Og það er samt á grundu til slíkt framburðar sem verið að sakfella fólk sem að við vitum ekkert annað og þess vegna segja að það sé búið að snúa, það er búið að fellur gildi þessar grundvallar reglur réttaríkis í íslensku dómstólum í kynferðisbrotamálum. Og leið mér að segja aðeins eitt við eitthvað. Það nefnilega athyglisvert að fyrir eitthvað 15-20 árum þá féllu 2 dómar í Hæstarétti Svíþjóðar þar sem að feministar náttúrulega hafa náð miklu meiri framgang í Svíþjóð miklu fyrr heldur en nokkurs annars staðar. En fyrir eitthvað 15-20 árum þá féllu 2 dómar nánast samhljóða í Hæstarétti Svíþjóðar út af svona málum og þar var bara sagt það má aldrei sakfella í sakamálum og ekkert frekar í kynferðisbrotamálum en öðrum, eingöngu á grundvelli þess að framburður annars aðalans í trúverðri.
Og þetta bara þessi regla, það getur ekki verið hafið yfir skynsamlegan vafa ef orð stendur gegn orði. Þá getur ekki verið hafið yfir skynsamlegan vafa fyrir okkur sem stöndur fyrir utan. Hvað gerðist? Akkurat. Ég ég alveg tilbúin til þess að horfast í augu við það að feministar hafi kannski verið á ákveðnum villigötu með í baráttu sinni fyrir því að einhvers konar réttlæti inn í dómskerfinu vegna þess að dómskerfið mjög bænari, það mjög það verður bara svart og hvít. Það verður að fella dóm. Akkurat. En við vitum það í mannlegum samskiptum þá verða til alls konar núansar og það erfitt og getur einst erfitt að taka eitthvað sem svona non-binary svo ég tala nú þína tungu og ætla að setja það í þessar föstu skorður og að baráttan ég meina það hefur auðvitað margt áunnist með femínískri baráttu, ég ekki að segja það en í þessum tiltekna málaflokki hefðu við kannski átt að vera að búa til nýtt kerfi. Að því að við erum komin á þann stað að við erum farin að fordæma kynferðisofbeldi og MeToo-byltingin varð og hún varð einfaldlega vegna þess að það passaði ekkert inn í þetta bænari kerfi, það gekk ekkert upp, það var bara stál í stál og það voru engin dómar og fólki leið eins og það fengi ekki réttlæti og þá bara gerist eitthvað, pendullin sveiflast bara með krafti í innáttina og ættu við að reyna einhvern veginn að ná utanum þetta með öðrum hætti? Það held ég væri auðvitað miklu betra og það kynferðisbrot eru misalvarleg. Það dálítið mikill munur á því að káfa jafnvel innan klæða á einhverju mannesku eða nauðgein og beita hana hrottalega ofbeldi þannig að hún sé brotin og brömluð eftir. Það munur á því. Þetta róf. Og það ekki skynsamlegt að tala allt kynferðisofbeldi og alla kynferðislega áreitni á jafn harkalegan hátt. Hvernig á að taka á sig það veit ég ekki. Það bara þannig að dómskerfi getur ekki leyst öll mál sem vandamál sem komu upp. Nei. Sérstaklega ekki í svona samskiptum, mannlegum samskiptum. Akkurat og sérstaklega þegar réttakerfi getur svo lítið vita á nákvæmlega hvað gerðist, þegar bara frásagnir aðila til að fara eftir. En þetta þá eitthvað sem þarna erum við komin einmitt með eitthvað svona sameiginlegan grundvöll. Við erum sameiginlega að réttakerfið í þessari mynd, það bara hentar ekki fyrir þessi mál sem eru svona persónuleg og svona núansuð samskiptamál í rauninni. Nei, mörglausmál ekki takt, það réttakerfið getur ekkert gert fyrir brotaþolum mörglausmálum málum. Auðvitað þannig að það eru margir nauðgarar sem eru sýknaðir. Og það verður þá óhjákvæmilega því að það ekki hægt að sanna það en það ekki ástæðan fyrir því að við viljum að það þurfa að sanna sekt umfram skynsamlegan vafa svo að við viljum yfirleitt að hugsunin og flest fólk fylgjandi henni svona almennt séð, við viljum frekar að 10 glæpamenn sleppi heldur en 1 saklaus sé dæmdur fyrir alvarlegt brot. Já. Og þetta bara slúst því miður. Það verður alltaf þannig að sennilega flestir nauðgarar mun sennilega alltaf sleppa vegna að flestar nauðganir eru framdar við aðstæður þar sem ekki takt að gera. Hvað getur við þá gert einar? Ég veit það ekki þetta bara eins og með önnur vandamál í samfélaginu. Við getum ekki, samfélagi getur ekki leyst öll vandamál en það sem samfélagi getur gert það að tala þau og ef við tölum á nógu yfirveganhátt og nógu skynsamlega þannig að við fáum sem flest fólk með okkur þá hefur það áhrif. Það hefur, ég meina eitt gott dæmi refsingar barna þar að segja, líkamlega refsingar. Samfélagið, það var ekki það voru örugglega sett einhver lög á endanum en það var samfélagið sem ákvað bara smátt og smátt að þetta viljum við ekki og það hvarf. Það hefur gerbreyst afstaðan til kvenna og jafnréttis, ég meina fyrir 70 árum þá var ennþá, þá var sennilega ennþá meira sem mismunandi laun fyrir kalla á konur. Það var ekki vegna löggjafar sem að þetta breyttist, það var vegna þess að samfélagið þoldi þetta ekki lengur. Ertu svo mikill anarkisti, Einar? Ég greini það í orðuðinum að þú ert það. Já, ég anarkisti í þeim skilningi að ég vil ekki að sé verið að reyna að stjórna hlutum sem ekki hægt að stjórna og ekki gott að vera að stjórna. Já, við séum að gera okkur meira illt með því að stýra fólki og samfélögum í gegnum lög heldur en annað og refsingar. Já, það hefur gengið langt og refsingar eru náttúrulega, það þarf að vera að taka hættulegt fólk umferð
En refsingar, sko, flestar fangelsisrefsingar eru algjörlega tilgangsrefsingar. Það gerir engum gott. Ég er nefnilega alveg sammála. Ég er nefnilega búin að vera svolítið hugsi yfir þessu. Nú hef ég farið í gegnum þetta ferli að kæra mann fyrir kynferðisbrot og það var alveg lífsreynsla og svo er þetta, þannig ég skil sko alveg tilfinninguna þar sem, og svo færðu 2 árum síðar færðu brefið niðurfellinguna og þá ertu löngu hættur einhvern veginn að hugsa þetta og kannski farin að bara vinna úr þínu málum eða hefur bara ákveðið að takast ekki á við þau eða hvernig sem það er, en það er svona ákveðin skellur en svo sko hef ég velt mitt fyrir mér líka sko, þú veist, hvert er réttlæti, ég meina þú veist það sem gerðist breytist ekkert og hvernig er ég bættari manneskja ef að viðkomandi hefði verið fangelsaður, sektaður, eitthvað ég hefði náð að hefna mín á honum í gegnum dómskerfið með þessum hætti það hefði verið gott kannski ef það hefði verið slegið á fingurnar á honum Jú, það er auðvitað betra fyrir brotaþola að fá stuðning samfélags, að yfirlýsku samfélagsins, auðvitað er það betra en það bara er ekkert alltaf hægt sko og eins og segi, svona málum er það bara mjög erfitt oft og við leysum það ekki, sko jafnvel þó að þetta gengi ennþá lengra, það yrði ennþá auðveldara sakfella fyrir kynferðisbrot, þá mun það mun aldrei hafa teljandi áhrif á hversu margir sekir verða sakveldir. Nei. Það verður alltaf rosalega fjöldi þeirra sem eru sek kynferðisbrot mun sleppa. Því að flest er náttúrulega aldrei eins og kærið sko. Það verður bara svolítið, við verðum bara að horfast í augu við það og við getum þetta sem samfélag og það hefur, sko, ég man alveg eftir sko dómum fyrir svona 60 árum í nauðgunarmálum það sem var bókstaflega verið að segja að þessi stelpa, hún er nú sko svotan drusla, dómarinn sagði ekki með þeim orðum en það mátti alveg lesað út úr þessu. Já, ég meina, lögreglustjórinn yfirmaður kynferðisbrotadeildar var nú til þess að ég stofnaði druslugönguna á sínum tíma sem var bara nákvæmlega með þessum hætti að konur ætti nú bara að vera minna fullar og í aðeins síðari pilsum helgar. Þetta voru viðhorf en það voga sér sem betur fyrir það voga sér enginn að segja svona núorið og þeir fáu sem gera það, þeir eru bara púaði niður af samfélaginu öllu sko. Þannig að viðhorfin hafa breyst og það er það sem ég er ósáttu við gagnvart feministum, það er það að það er löngu komið á algjört jafnrétti að reyndar er að freka farið að hallast í hina áttina því að það er farið að nota jafnréttislögin sem ætti að afnema, það er farið að nota þau til þess að mismuna gegn körlum. Já, getur þú nefnt dæmi? Já, nýlegt dæmi er maður sem að kvartaði til kærunefndar jafnréttismála af því að hann fekk ekki frí á einhverjum ríkis stofnun sem hann vann á í kvennaverkfallinu. Það var bara konunni gefið frí en hann fekk ekki frí. Hann fór fram á og fekk neitun. En hann er ekki kona? Nei, en þetta er svona mismunun á grundvelli kynferðis. En hann fengi væntanlega frí í karlaverkfallinu? Já, þú heldur það. Já. Þú heldur það að verði karlaverkfall Ég meina þið þurfum bara að gera það sjálfur, er þetta ekki svolítið þannig? En það á ekki að mismuna á grundvelli kyns, það er bara rangt. Önnur umræða sem að mér þykir svolítið áhugaverð og það er umræðan karlaatkvarf. Eitthvað sem að við ættum bara að sammælast að sé nú bara hitt besta mál að hér verði stofnað atkvarf fyrir kalla sem verði fyrir ofbeldi og þar verði sérfræðingar og bara aðstæður, góðar aðstæður þessum bara eins og hvernig atkvarfinu við okkur þykir öllum vænt hvernig atkvarfið og því miður þá þekkjum við flesta einstaklingar sem hafa leitað þangað inn. Við vitum að þetta reynist vel og þetta verður líka til þess að fá ætla ég mér að fullyrða, ég meina að kalla atkvarf að það verði líka bara til þess að það bara samfélagi verði svona bættara þannig að verði ekki til áframhaldandi ofbeldis aðstæður og einstaklingum verði kennt að bara svona sleppa tökunum og vinni í sér. Það er oft talað um að kallar vinni allt og lítið í sér. Þetta sé ég bara sem þátt í því að hjálpa þeim til þess. En af hverju af hverju heldur þessi gagnrýni meðal annars Kvenréttindafélagsins, hún hafi svona svolítið er það vegna þess að hverjir eru í forsvari fyrir karlaatkvarfið eða er það bara að því að þeim hugnast ekki að karlar hafi sitt atkvarf? Mér finnst aldrei furðulegt hvað
þetta er harkalega andstaða og eins og segi, mér finnst þetta mjög harkalegt hjá Kvenréttindafélaginu, þar að segja hjá Auði Önnu, að ráða svona á þessa karla, tvo sem að hafa verið forsvari fyrir þetta með karlaatkvæðið. Ég skil ekki alveg hvað þeim gengur til, ég verð bara að segja það. Ég skil ekki hvernig þetta getur verið einhver ógn og það að sko ásaka þessa menn hérna og reyna að bendla þá við sko Epstein, það bara tekur út í allar þjófabólk. Ég skil ekki af hverju Kvenréttindafélagið ætti að vera að berjast gegn þessu, bara mér finnst það óskiljanlegt. Eina sem mann dettur upp í er það að því að þetta fólk sér svo rosalega eftir þessum fáa milljónum sem var ákveðið að setja úr þessum sjóði í karlaatkvæðið, eða sem hefði annars verið til einhverja sem að þeim hugnaðist betur, ég veit það ekki, en mér finnst það bara, óskiljanlegt. Það er svo sem alveg hægt að rífast það hvernig ráðherrar ráðstafa fé, en það er bara allt annað samtal, sko. En ég hef sett svolítið spurningamerki við það, hvers vegna við erum í af hverju við ættum að vera í einhverju andstæði við karlaatkvæði, eigum ekki bara að leyfa þeim að koma því á fót og sjá svo bara hvort þetta verði útungunarstöð fyrir einhverjar karlrembur eða hvort þetta verði kannski bara óbúslega þægilegur staður þar sem karlar geta talað um vandamáli sín og bara gert upp í fortíðina og ofbeldi sem þeir hafa orðið fyrir. Jú, maður skildi ætla það. Það er þannig en þá og verður svolítið lengi en að karlar tala síður áföll sem þeir verða fyrir. Akkurat. Og mér finnst mjög ósynlegt að fara að streyma einhverju karlar í karlaatkvæði sem ætla að nota sér það einhvern veginn til þess að berja á einhverjum öðrum, sko. Það finnst mér mjög ósynlegt og það þarf mikið að gerast til þess að karl taki þetta skref að stíga yfir þröskuldinu inn í karlaatkvæði og segja. Við sjáum það núna með í alla umræðunum fósturkerfið. Bara í Kveik voru auðvitað bara karlar sem komið fram og sögðu frá hryllilegu ofbeldi sem þeir hafa orðið fyrir en það er auðvitað bara, ég held að sé ekki seinna vænna að fara að koma á fót í einhverju fyrirbæri sem að hjálpa körlum að takast á við svona vandamál. Nei, það liggur í augum uppi að það er fullt af körlum sem að verða fyrir ofbeldi og það er það er ekki eins og ég hafi reynt að skoða gögnum þetta en ég fæ ekki betur segið en það sé hæpið að halda fram að karlar verði miklu síður fyrir ofbeldi á heimili en konur. Hins vegar er alveg ljóst að vegna munar á líkamsbörðum þá er ofbeldi á hálfu karla, það er hættulegra að meðaltali. En það er líka til alveg fullt af ofbeldi kvenna gagnvart. Ég held að ef við værum kannski öll bara aðeins heiðarlegri og svona mannlegri og við myndum kannski taka í burtu þetta kall og kona úr bara í smá stund allavega. Við vitum alveg að reynslu heimar karlar og kvenna eru ólíkir í okkar samfélagi einfallega vegna þess að það hefur halla á konur, þú vilt meina það halli á kalla eða það sé að sumuleyti. Akkurat, en svo getum við kannski bara sammælst að sumuleyti halla konur og öðru leyti halli á kalla, þannig að við þurfum bara að tækla vandan einhvern veginn heildrænt í staðan fyrir að vera í skotgröfunum. En ef við kannski færum að tækla ég veit ekki, vandamálin frekar svona með því að líta inn og við og hugsa með okkur, ég meina allt fólk beitir ofbeldi á einhverjum tímapunkti allavega svona þessum, alveg vægasta formi eða úti, þú veist og ég meina það talaði að fara í fílu sem ofbeldi. Þá gerir það allt. Og það getur verið, þú veist, og það getur verið talist til heimilisofbeldis að hunsa maka sinn eða fara í langar fílur og dramatískar því að það vekur óþægindi innra með hinum einstaklingunum. Þannig að við getum, ef við förum kannski bara horfast í augu við það að allt fólk beitir ofbeldi. Líkamlegt ofbeldi þykir svona sínu alvarlegra vegna þess að það sér á fólki eftir því og það hefur svona ákveðna og skilur eftir sig önnur sár sem eru svo sálræn en svo er það auðvitað andlega ofbeldi sem er líka erfitt að ná utanum. En þurfum við ekki bara að halda samtalenu einmitt á þessum nótum og uppræta bara ofbeldi? Jú, það er það sem að ég hef og fleiri hafa sagt mjög lengi, af hverju hættum við ekki að kyngreina þetta, af hverju tölum við ekki bara ofbeldi, við kunum tala heimilisofbeldi,
kannski það þannig að það sé bara margfalt algengar að kallar beiti ofbeldi heimilum en konur, en það ekki bara þannig, það gerist að konur beiti ofbeldi og þá ekki skynsamlegt að kyngreina þetta, það ætti ekki verið neinn ástæða til þess. Já, og kannski það líka bara, nú ég hugsa bara upp átt að vegna þess að við tölum ekki heimilisofbeldi sem við tölum það sem kynbundið ofbeldi í rauninni, að fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi af hendi kvenna inn á heimili, það lítur síður á það sem ofbeldi. Eitthvað til þess að klaga vegna þess að því að við erum búin að færa til eitthvað svona skilgreiningu að ofbeldi þurfa að tikka í ákveðin box. Já, og svo líka hitt bara að það hefur, hugmyndin hefur gegnum allt þetta verið að karlmenn eru sterkari og þeir kvinka sér ekki yfir svoleiðis og hvað þá að kona sé að slá til þeirra. Þau viðhorf eru líka breyta sem betur fer að við erum smátt og smátt að verða miklu jafnari og það einhver takmark fyrir því. Ég meina, karlar og konur eru ólík að meðaltali, að upplagi, en bara meðaltali. Og það líka, það hlutir sem mun ekki breytast, en það rosalega mikilvægt að við ekki að yfirfæra meðaltölin yfir á tiltekinn hóp. Og svo maður taki eitt dæmi, ég meina sem að mér finnst vera lýsandi, Karlar eru að meðaltali hávaxnar en konur, talsvert. Það samt ekki einkenni á karlmönnum að vera hávaxnir. Ég miklu stærri en þú. Já, akkurat Þannig að, og flestir gestir mínir hér. Ég sé vel yfir meðaltalinu. Og þess vegna þó að þetta sé svona algjörlega óvíkjandi, það óvíkjandi þannig að karlar eru að meðaltali hávaxnari. Já. En það ekki einkenni á körlum að vera hávaxnir. En þetta ekki bara einmitt eitt af þessu við erum alltaf að festa okkur í einhverjum svona fullyrðingum sem eru einmitt einhver svona miðgildi einhvers þegar að velurinn bara miklu flóknari og núansaðari. Og en hvernig getum við, hvað getur þú gert, Einar, til þess að bæta umræðuhefðina á netinu? Þú verður til dæmis að hætta að segja að fólk hafi ekki sómakennt þegar þú ert ósammála því. Þú veist ekkert það? Ég dreg ályktanir út af hvernig fólk kemur fram. Já. Okay. Já, og það það sem ég var að gera hér. En þetta bætti ekki beint umræðuna því að við komum til, hún ég svona baðst frá að mæta þér fyrir vikið, Við hefum átt rosa gott samtal, við þrjú, örugglega á þessum nótum. Ef að þú hefðir ekki verið svona dónalegur. Já, en hún má vera svona dónaleg, það sérst allt í lagi. Nei, ekki heldur. Nei, en hún var það, alveg hryllilega, og hún var það á, opinberari vettvangi en ég var að tala á einhverju Facebook-þræði, skilur. Það svolítið annað heldur en ég myndi aldrei segja svona, ég myndi alveg spyrja, ég myndi alveg halda því frá að sumt fólk hafi ekki sómakennd. Og það getur vel verið að ég hefði gert það í grein í Vísi í þessu tilfelli, ég hef ekkert velt því fyrir mér, en maður notar öðruvísi orðfæri þegar maður kemur fram á formlegri hátt eins og maður skrifar einhverja grein sem birtist í fjölmiðli heldur en þegar maður er á þráðum á Facebook. Já. En það svona, við trúum svolítið á samtali við Rauðaborðið og mér þykir óbúslega gaman að draga fram svona eða finna svona samnefnar á milli ólíkra póla vegna þess að mér hugnast ekki þessi pólarisering sem orðin í öllu samtali og allt líkjandi einhvern veginn á veraldavefnum. En þá þessi spurning, hvað getur við, Einar, gert? Hvað getur þú gert? Hvað get ég gert? Hvað getur við gert til þess að bæta umræðuhefðina á internetinu? Það góð spurning. Það væri mjög gott ef það yrði til einhvers konar samræðuvettvangur, þó að væri bara á Facebook eða hvar sem þar sem fólk eins og þú og ég myndum tala saman á málefnalegan hátt með ólíkar skoðanir. Og ég veit ekki hvernig hægt að búa svoleiðis til. Menn það alveg til litlir hópar á Facebook eða ekki endilega formlegir hópar en þræðir þar sem fólk kemur og ég ofta að tala við fólk með andstæðar skoðanir þar sem að samræðin algjörlega málefnalega báða. Og því meira því sem við getum búið til, því betra. Já. Ég sammála því nefnilega. Ég held að en það verður alltaf einhver sem kemur og segir þú drullusokkur og þú veist ég veit ekki betur en að þessi og hinn séu svona og hinn segin það hefur til lengu til þess að einhvern veginn hverfast alltaf
orðræðuna og þú veist, orðfæri sem já, einhver annar notar, alveg svo þessi deila sem hún svolítið svona sprottin út frá þessu, að hérna, þér hugnaðist ekki, já, þessi svona framsetning þeirra, þeim hugnaðist ekki það sem þú segir, en enginn að tala innihaldið í rauninni. Nei, já, ég þykist að vera að tala innihald í því sem hún var að segja, það hún og Kvenréttindafélagið. Já. Og mér finnst mikilvægt að segja, mér finnst mikilvægt að segja það þegar manni finnst fólk hérna hafa sýnt enga sómakennd, þegar það hefur komið fram með ósæmilegum hætti. Mér finnst mikilvægt að segja það. Og mér finnst reyndar mjög slæmt í umræðan í Íslandi hvernig hérna hraunað yfir fólk sem sem notar harkaleg orðum valdafólk, æðsta valdafólk sem að gera með ljóta hluti. Og ég segi bara, við eigum að kalla valdning, ég er að tala fólk sem í valdastöðum, við eigum að kalla valdninga, alveg sem köllum þjófa, morðingja og nauðgar. Mér finnst mikilvægt að það sé gert. Það mjög slæmt þegar það kemur upp þessi kurteisis krafa, að það má aldrei segja neitt ljótt valdafólk, þótt að sé rétt. Já, eða bara fólk. Ég meina, við ekki kannski líka bara aðeins og viðkvæmull? Við erum mörg, eða ekki ég, en það margt fólk sem allt og viðkvæmt fyrir hönd valdafólks. Já. Bjarni Ben valdníðingur. Hann hefur, það eru til ótal dæmi, eða allavega nógu mörg dæmi þar sem hann hefur sýnt bara hrikalega valdníðslu til þess að það réttlætanlegt að kalla hann valdníðing. Og mér finnst mikilvægt að sé gert. Alveg svo það mikilvægt að fara ekki í felu með það að tiltekki mannskja sem morðingi eða þjófur eða nauðgari. En, já, þannig að við megum þessi kurteisiskrafi umræðinni gagnvart valdafólki, hún mjög slæm. Hún mjög slæm. En nú erum við svo litið að tala svona óbreytta borgara. Hérna. Já, það allt öðruvísi. Já, og þetta svona, ég skil alveg báðar hliðar. Ég skil alveg hvers vegna fulltrúar Kvenréttindafélagsins vildu ekki koma hérna að því að það líka bara það bara svolítið svona skeri, svo í slétti, að mæta fólki með ólíkar skoðanir einmitt á svona opnum vettvangi, að því að það öðruvísi heldur en að takast á internetinu. Já, það það, en mér finnst mjög lélegt að fólk sem í forsvari fyrir tiltekið samtök og kemur fram í nafni þeirra, að það þóra ekki standa fyrir máli sinu ofnbærlega. Mér finnst það mjög leiðilegt. Nei, en á móti gæti verið líka, hún segir bara, ég meina, af hverju þarf ég að standa fyrir máli mínu við einhvern Einar Steingrímsson hérna út í bæ? Hún þarf þess ekkert auðvitað, en mér finnst bara leiðilegt ef fólk getur ekki komið fram, tekist á, við andstæðinga, þegar það kemur fram sem fulltrúar samtaka. Já, en af hverju, bara svo við greinum það aðeins, af hverju líður fólki þannig, einhvern veginn, eins og það þurfa að vera hrætt við mannleg samskipti, en geti tekið þátt í netspjallinu, það geti verið með greinar og vísi, en því líður samt eins og að nándin við andstæðinga sína, skoðana andstæðinga, sem eru ekkert neinir andstæðingar. Við vitum það alveg, við erum bara all mennsk og það eins og allt, og eins og ég verið að tala það allt svo núansað í kringum mannfólk og skoðanir að það einhver samnefnari, það einhver tug í okkur öll sem tengist. Já. Þannig að þetta ekki, það sem að ég velti svo fyrir mér hvers vegna þykir okkur mannlegt samtal svona erfitt en internetið svona auðvelt. Það mjög áhugaverð spurning og ég get ekkert svara því, við upplefum þetta alls mér finnst samtal auglýtis yfirleitt verða miklu betra. Það verður það. Og það af því að fólk dempast af því að vera auglýtis vera mannsku. Já, það verður eitthvað svona samkennd. Og það verður, og það verður yfirleitt miklu betra samtal. Og ég veit ekki, ég engin fræðingur sem ekki útskýra hverju það menna kannski snýst það líkamstjáningu, menna hún alltaf mikill hluti af tjáningunni þegar maður sér fólk. En svoleiðis samtölu, ef það væri hægt að stofna til slíkar samtala, ef það algengara að fólk tala við andstæðinga sína, auglýtis, þá væri það örugglega mjög gott. En ég hef líka, ég hef síðustu, ég veit ekki, kannski 1-2 árin, þá hef ég farið að tala miklu meira bæði beint á þráðum og í engaspjalli við sumt fólk sem ég mjög ósammála. Ég lengi búin að tala
við slatta einhverju feministum í engaspjöllum sko árum saman og það verður oft miklu betri umræður. Já, en ég hef líka verið að tala svolítið við fólk núna í sko miðflokksfólk, alveg þú veist heittrúað miðflokksfólk, og það bara því að ég hef lent á þráðum þar sem að ég er að rífast við þetta fólk og svo verður einhvern veginn smá umræð og svo endar stundum í engaspjalli og það verður alltaf miklu betra. Þannig að það voða gott, það miklu betra ef við getum tekist á málefnalega og tala beint hvert við annað. Maður aldrei að tala beint við mannesku með sama hætti þó að maður sé á þræði á Facebook að hrauna yfir þessa mannesku. Það ekki eins persónulegt eins og að gera það jafnvel í engaskilabúðum. Strax í engaskilabúðum þó maður hafi aldrei hitt manneskuna, þá verður það allt miklu betra. Já, ég þeirra skoðunar að maður eigi að tala við alla og ég gerir enga kröfu að bara vinir mínir eða kunningjar séu sammála mér í einu öllu og mér hefur alltaf fundist svo litið svona áhugavert mitt að vilja ekki tala eða vilja ekki svona víka út sjóndeildarhringinn að því að ég bara þannig og ég get auðvitað bara að tala fyrir mig sjálf og ég svo forvitin fólk og ég svo forvitin að vita hvaðan það kemur að því að það einhver ástæða fyrir því að miðflokkurinn sístækkandi og mig langar svo að skilja hvers vegna og ég held að það ef við myndum kannski öll svona, þú veist, bakka aðeins og reyna að skilja hvaðan, og í rauninni hvert vandamálið sé, hvaðan fólk sé að koma þessi hræðsla sem hefur gripið sig í samfélaginu, ég meina af hverju erum við alltaf í norðin hrædd við útlendinga, við hefur, þú veist, hafnarþjóð sem að voðalega stolt af því einmitt að vera innflytjendur, víkingar frá Noregi og svo pappar og eitthvað, allt í bland. Hvers vegna erum við komin á þennan stað að vilja loka okkur af og í einhverju hræðslu? Þetta já, núansaði þess að segja, en mér hefur, og sammálaðir, að mér hefur oft þótt, svona, það talað vóku vinstrið og allt þetta, svolítið svona lokað af, og að það verði til eitthvað svona ákveð svona skilningsleysi og jafnvel hroki gagnvart fólkinu sem á öndurum meði. Og ég skil alveg þessa umræðu. Þó ég álíti sjálf á mig mjög vók og eflaust flestir, þá einhvern veginn, þá hugnast mér heldur ekki að loka á fólk, sko. Ég vil að allir séu með í samtalenu. Það mjög óskynsamlegt að loka á fólk og ég held að það sé ástæðan fyrir auknu fylgi Miðflokksins. Sko, það einangrunni. Það hefur verið rosalega mikil skautun í umræðinu síðustu árin. Það sem slæmt við skautunum ekki að það verði til augljós skaut í ólíkri afstöðu. Heldur hitt að þess skautunum, hún hefur kynnt svo undir liðahugsunin. Akkurat. Og liðahugsunin í samfélagsumræði eitur. Af því að maður á ekki að taka afstöðu til málefna út af því hvað vinir manns halda. Það bara ekki gott. Nei. Staðreyndin auðvitað svo að þetta mun ekki breytast sko teljandi að flest fólk vill vera í liði. Og það alveg sama hvort að ræða að halda með KR eða Val eða Liverpool eða hvað þetta eða að vera feministi eða að vera í miðflokknum. Þetta snýst rosalega mikið það að vilja vera þessu liði. Þetta svona træbalismi. Já, þetta nákvæmt, træbalismi, þetta innbyggt í mannskepnuna sjálfsögðu. Meina fyrstu 10 milljónir þróunar mannskepnunar og forvera hennar apana gekk út af það að við tilhörðum örlitlum hópum og þurftum að vera okkur gegn öðrum, þannig virkaði þetta og það hefur náttúrulega ekki breyst á þessum 10.000 ára siðmenningarinn svokölluðu og það mun ekki breytast á næstu 100.000 árum. Þannig að þetta alltaf til staðar en samfélag gangi út af það að bæla verstu hvatir mannskepnunar og það það sem gott við samfélag þegar þau eru góða allavega að þau bæla verstu hvatirnar og En þú veist, væri ekki betra að einmitt að hafa þær upp á borðunum og svona ræða þeirra aðeins meira út frá því að, ég meina, við erum öll manneskjur og við getum öll lent í að gera hryllilega hluti. Það líka bara þannig. Já, og nei, það auðvitað miklu betra að ræða, það miklu betra að horfast í augu við hvernig við erum, ekki reyna að afneita því. Já, það það mitt. Og, sko, ég held að því að við vorum að tala skautunum á miðflokkin, ég held að þetta aukna fylgi miðflokksins, það helgist ekki síst af því að þessi skautin orðið miklu harðari og síðustu fá árin
þá hafa fleiri og fleiri voga sér að tala gegn því sem hefur verið viðtekið, mjög viðtekið sko viðhorfi til feminisma og til kalla og kvenna og allt þetta. Og smátt og smátt eru fleiri og fleiri sem hafa vogað sér að gagnrýna þetta og margir á mjög sóðalegan hátt oft, sko, það eru alltaf svoleiðis og það er þannig að báða bóa, að sjálfsögðu. En á endanum verður til einhver krítisku massa þar sem fólk sér sem að hefur ekki verið sko sammála því sem hefur verið að gerast og hefur fundist margt fáránlegt sem hefur verið gert, að þegar það fólk sér að það eru orðinu og margir sem voga sér að tala um þetta opinskátt, þá fara ennþá fleiri að gera það og þá verður til lið. Og það lið hefur ekki átt sér sko neitt heimili síðust ári nema miðflokkinn því miður. Þegar við erum að tala um þessa sko andstöðu við það sem ég segi bara við feminisma og vókið. En þetta er í rauninni bara andstöður við persónur. Og þarna spila fjölmiðlar kannski svolítið stóran þátt í því hvernig feminismi er einhvern veginn presenteraður. Hann er bara Sóley Tómasdóttir og Hildur Lillendal. Já, akkurat. Sko það er sko við komumst ekkert frá því að það eru hafa verið mest áberandi feministarnir. Já, en það má alveg gagnrýna að þær hafi verið mest áberandi feministarnir og það er einmitt eins og ég segi, það er bara vegna þess að það eru mjög smelluvænar og þú veist, og það var lengi vel það var svona, maður sá á DFF rétt áður svona fyrir helgafrí, þú veist, af því að þá dettur niður öll trafikkin á vefinn, þá funduður eitthvað svona status frá Hildi Lillendal þar sem hún segir eitthvað, þú veist, og það er svo, því er skellt í fyrirsögn og svo gæti fólk verið að takast á þetta alla helgina, sko. Þessi sagði, hinn sagði, þetta er rosalega auðvelt, þetta var auðvelda blaðamönnulífið. Já, og það blaðamennska Íslandi er því miður dálítið mikið þannig, hann sagði, hún sagði, því miður, og það kynnti, það er sko örglega stór hluta ástæðunni fyrir því hvað þessi skautun hefur orðið rosalega á Íslandi. Að fjölmiðlar kynda undir þessu, það er ekki sko, það er bara þetta, fyrst er talað við A sem segir eitthvað, svo kemur B og segir að A hafi verið að segja tóma vitleysu, svo kemur A aftur eða C. En það er aldrei, það er mjög sjaldgæft að þegar fólk er að halda fram hlutum sem snúast staðrendir og eru öndurðið með því, að þá er það hlutverk í blaðamanna að finna út hverja staðrendir eru. Ekki bara að halda hljóðunum með fyrir A og svo fyrir B og svo framvegis. Þetta er blaðamennskan sem okkur hefur verið boðið upp á bara núna síðustu, allavega áratuginn. Ég meina frá því að vefmiðlarnir urðu svona helsta fréttaveita almennings, þá einhvern veginn, þá fór þetta snúast smelli. Og ég held að við séum öll bara, og samfélagsumræðan sé svolítið fórnalamb þessa kúltúrs, sko. Já, það er náttúrulega augljóst að allir fjölmiðlar er að leita smellum, því miður þá gerir RÚV það líka, sko, RÚV haga sér nákvæmlega eins, sem ég finnst óverjandi. Ég hef tekið eftir þessu líka og ég hef heyrt fjölmiðlafólk gagnrýna þetta sama, það er að RÚV sé í rauninni að keppast að skúpréttina að ykkur á sko kostnað þess að vanda frekar til og fara svona vel og ígrundað í málinn sem hinir kannski skúpa. Já. Það er náttúrulega segir sína sögu að RÚV sem að er með hvað allir séu með svona 100.000 sem meiri peningaldur Samstöðin, að RÚV er ekki með neina svona áhugaverða 40 milljarða samræðu þætti sem eru hérna á Samstöðinni. Einmitt. Og þetta kostar þetta ekki neitt, sko. Einmitt. Það er nefnilega málið. Þetta er spurningum forgangsröðun og RÚV bara hefur ekki áhuga á að hefur til dæmis ekki áhuga á svona ítarlegri umræðu. Akkurat. En það er þau eru þetta svona ansi mörg samfélagsmálin sem að tínast svona í þessum hávaða, þar sem að fólk grípur í perlunar sínar yfir ykkur sem einhver annar sagði og við erum einhvern veginn alltaf við erum aldrei að tala beint vandamálin. Ef að við kannski bara svona áður en að við slúttum þessu spjalli hinnar, þá ef að við kannski leggjum þau bara borðið, svona í rauninni þú veist, hver eru þessi vandamál sem að Kvenréttindafélagið og þú sjálfur og við bara getum sammælst að séu raun vandamál og kannski svona án þess að kalla hvort annað íllum nöfnum, getum kannski bara einhvern veginn reynt að svona finna einhverja niðurstöðu í samtölið. Hvert er vandamálið? Hvert er vandamálið? Hvernig ætti mann að lýsa því í stuttu máli? Vandamálið er að það, sko,
vandamálið sem þessi sem hefur fætt þessa skautun á sér er ómálefnaleg umræða og já, ég veit ekki hvernig maður á að lýsa, sko, vandamáli er að það er, sko, það Við hugsaum þetta bara svona, hér erum við með samfélag og hérna, hér er einhver hópur innan samfélagsins, kvenréttindafélagsins, kvenréttindafélagi hérna í þessu tilfelli, sem hérna segir eitthvað, herðu, hér er vandamál séð út frá okkar bætirum og hérna, þú veist, svo er því mætt og hérna einhver segir bara þeir eru nú meiri dónarnir í þessari framsetningu og okkur svona og við töpum okkur einhvern veginn í tali tal einhvern veginn í staðan fyrir að fókusera á vandamáli. Það segja að vandamáli sé hérna já, svona eitthvað bakslag í kvenréttindabaráttunni. Þú ert sammála því að einhver leitið það ekki? Nei, alls ekki. Nei? Ég hef ekki séð bakslag í kvenréttindabaráttu. Ég meina, konur eru búin að fá full réttindi á við karla fyrir löngu. En mannréttindabaráttu? Ég hef miklar efasemdir að tala um bakslag. Og það er vissulega þannig að það verður að tala um bakslag í afstöðu til útlendinga. En ég er hræddur að það sé frekar annars vegar, sé þetta sko hlutir sem hafi komið på yfirborði sem hafi verið undir yfirborðinu. Og hins vegar, því miður, þá eru ákveðnar sem eru að nota sér þetta. Og það eru margir í miðflokknum sem eru bókstaflega að nota sér þetta. Og þetta er náttúrulega alþekkt. Sko, svo tökum annað dæmi, ég held að Trump hafi, sko, ég held að hún sé nákvæmlega sama transfólk og hérna og líf þess og hún veri nákvæmlega sama þó það veri látið algjörlega í friði. Það er ekki þess vegna sem að hann og fylgjendur hans eru að pönkast á transfólk í Bandaríkjunum. Það er verið að nota til þess að kynda upp hérna hatur gegn einhverjum. Til þess að ná völdum. Já. Þetta er bara þekkt, ég meina þetta gerðu, nasistarnir gerðu þetta og ég meina, já, kommunistarnir líka svo sem. Og þetta er líka, sko, þetta er náttúrulega alls ekki, sko, ég er alls ekki að bera þetta saman, en það sem hefur gerst á Íslandi síðustu áratugin er að feministar hafa náð öllum völdum í ríkisapparatinu, það er bara svoleiðis og ég er ekki að tala um að þetta er ekki einhver skipuleg hreyfing sem er búin að planta sínu fólki, en þetta er bara orðið, sko, gegnum gangandi, því er bara haldið fram, það er misrétti gagnvart konum. Ef þú ert feministi þá eigir nú svona kannski greiðri aðgang að einhverjum stólum í ráðum og svona nefndum. Já, ég held að það sé ekki beinlínis markmið. En það hefur verið búið til fullt af störfum fyrir feminista, menn fólki kynja eru fjárlega að gera sem er ekki að gera raskat og alls konar, hérna, mannréttindaskrifstofa Reykjavíkurborgar var mjög lengi í einhverju bulli bara og það er bara verið að búa til störf fyrir feminista. Það eru smámunir. Það sem verra er... En ég meina það er búið til störf fyrir bankakalla allstaðar og einhverja svona hagfræðinga og hérna, þú veist, á móti, sko. Ég held að, sko, hvað varðar svoleiðisluti stöðuveitingar, þá held ég að síðustu 30 árin þá hafið það ekki snúist kynja misrétti heldur klíkuskap og það vill svo til að fyrir 40 árum voru flesta valdaklíkur kallar og fyrir 30 árum voru þær klíkur, þær voru hættar að mismuna á grundvelli kyns í sjálfu sér en það vill svo til að í klíkunum voru bara karlar. Núna eru komið upp rosalega mikið af kvennaklíkum og þær haga sér eins og það er ekki af því að það sé kynja misrétti sem liggur að baki, heldur er það bara klíkuskapur. Þarna eru við nefnilega komin hérna niður á eitthvað svona flöt sem að ég held að sé svolítið áhugaverður að hérna valda fólk hefur tilhneigingu til þess að taka eitthvað úr mannréttindabaráttu eða bara baráttu fólksins hérna hvort sem að það er verkalýðsbaráttan einhver hérna hinsegin barátta eða kvenréttindabaráttan til þess að komast til valda og koma vinum sínum í þægilega hérna innivinnu og þess vegna í rauninni og ég meina það, ég hef verið mjög gagnrýnin á það hvernig núverandi stjórnvöld nota kvenréttindabaráttuna til dæmis til þess að svona bleikþvo sig af þeim bara viðbjóði sem að þær ætla að hérna láta viðgangast hérna konum úr lægri stéttum og úr erfiðustu þetta eru sko pínlitlir hópar óbúslega hræðilegum aðstæðum og hérna að þær einhvern veginn ætla svona að plástra það með einmitt hérna feminismunum þannig að við erum kannski bara sammála það að hérna að
vandamáli sé í rauninni ekki allar þessar baráttur og hérna allar þessi baráttuhópar, heldur sé það í rauninni bara valdafólk sem að tekur sér svona, þú veist, að velur úr og svona skreitir sig með því. Eitthvað sem vinsælt. Já. Og máli auðvitað að sko konur ekkert skárri en karlar hvað þetta var. Fólki sem að sko sækist helst í völd, að mjög margt að því sækir í völd valdana vegna og það engin munur á körlum og konum þar sko. Það að segja, það fólk sem að skýrist ekki við að nota svona aðferðir, svona hérna frekar umröðar aðferðir, það hefur forskot. Valdastruktúrin vandamálið. Já, og sko siðblind fólk sem auðvitað alls ekkit allt hérna valdafólk siðblind langt frá því, en siðblind fólk hefur forskot ef það ekki of heimst, af því að ef þú hefur ekkit siðferði þá ertu til í að gera hluti sem að venlegt fólk gerir ekki sjálf sín vegna og þannig verður það sjálfkrafa þannig að fólk með lélegt siðferði, siðlaust fólk og jafnvel siðblind, það á sko greiðar aðgangu völdum en aðrir. Það bara starrend og við þurfum að vera miklu meira vakandi fyrir þessu. Og þess vegna ættum við kannski bara, þess vegna einmitt svo mikilvægt að við finnum sko að við pöpullin, að við kannski stöndum betur saman og hættum í skotgröfunum og hættum þessum endalösa, hann sagði, hún sagði, skítmókstri fjölmiðla, bara hlustum ekki á þetta lengur og finnum okkur einmitt þess að einhverjar lausnir og einhverjar leiðir til þess að sporna við nákvæmlega þessu, af því að það augljóst að núverandi valdastruktúr, hann bara hendar ekki sko framsögnu velþengjandi samfélagi. Nei, en það, nei. Segjum við anarkistarnir. Hann gerir það bara alls ekki, sko, og sko, ég því miður, ég sem nú bjartsýnn að eðlisfræði, ég hættur að vera bjartsýnn á að það muni gerast eitthvað, sko, afgerandi í þeim málum á Íslandi næsta áratugina. En svo hittir annar mál að svo gera svoleiðis hlutir yfirleitt mjög snöggt, en svo þegar Berlínarmúrinn féll, menn það gerist bara allt í einu. Og það gerast alls konar svoleiðis hlutir og eftir hrunið að þá gerðust stórkostlegir hlutir. Almenningur í Íslandi fattaði að það var hægt að hafa gríðarleg áhrif. Sigmundur Davíð var settur af því að 30.000 manns reynda bara niður Austurvöll og það var bara nóg. En það sko valdakerfið samt ekkert breyst. Það eru kosningar á 4 ára fresti og Sigmundur Davíð bara vinsælasti stjórnmálumaður á Íslandi. Já, fyrir utan það sko, já. En við höfum enga möguleika á að gera neitt til þess að breyta hlutunum. Nei. Og það sko segir sína sögu að engir stjórnmálflokkar á Íslandi vilja nýju stjórnarskrána. Þið vil ekki sjá hana, sko. Það er líka bara svolítið erfitt að vera inn á þingi og ætla að búa nýja stjórnarskrá. Þú ert að slíta því og það vill enginn tapa völdunum sínum svona. Nei, en það er bara ef það er ákveðið að gera breytingar á stjórnarskrá, þá það bara samþykktar fyrir eðlilegt, venjulegt þingur og hvort sko. En það er bara engin vilji til þess. Og ein ástæðan væntanlega svo að þetta myndi færa talsvert vald frá þinginu til almennings. Eins og ef það væru, ef það rétt að knýja fram þjóðaratkvæðagreiðslur lög frá Alþingi, þá myndi það hafa sko, þá myndi það sennilega koma í veg fyrir ýmiss konar vonda lagasetningu. Bara það að vita að almenningur geti stoppað það myndi sennilega bæta svolítið lagasetninguna. Akkurat. Það er margt í þessu. Þykir þér leitt að hafa kallað fulltrúa kvenréttindafélagsins illum nöfnum, eða hún hafi ekki haft neina sómakennd? Ég man nú ekki, ég held ég ekki staðhæfta bóstaflega, en lest þetta bara aftur, það sem ég sagði. Þú sagðir að þú talaður má sjá, hún ætti að skamma sín fyrir ógeðslegu drullu sína, en miðað við hrokan sem þú hefur sýnt, þar sem þú telur þig merkilegra og betur en annað fólk, þá nærtækast að álíkt að þú hafir enga sómakennd. Má ekki bara segja fyrirgefðu ég sagði þetta? Nei, mér finnst ég eigi ekki að gera það, sko. Mér finnst ég eigi ekki að gera það, af því að mér finnst þetta vera nærtæk ályktun að manneskjan hafi ekki sómakennd þegar hún segir svona hluti. Og segir svona hluti opinberlega í nafni þessara samtaka, hún var að hella drullu. En ekki auðveldara bara svona að segja fyrirgefðu? Þá er þetta svolítið bara búið, þá erum við búin að stæða þessu punktin í þetta svolítið. Ég sko byðst alveg fyrirgefningar og það hefur alveg komið fyrir og það gerist alltaf öðru hverju. Ég byðst fyrirgefningar á netinu líka. En
ég geri það ekki nema að mér finnist ég hafa sagt eitthvað sem að ég átt sem að var rangt að segja og mér finnst ekki þetta að vera rangt. Mér finnst þetta að vera eðlileg ályktun að draga þegar manneskjan kemur svona fram, hellir svona skít yfir fólk sem að hún veit ekkert og tengir það við einhvern ógeðslegasta glæpamann sögunar og ekki hún að draga tilbaka, hún stendur ennþá við þetta. Einmitt. Þannig að nei, mér finnst ég ekki að gera, mér finnst að vera rangt að mér. Og eins og segi ég, það kemur alveg fyrirgefningar og það ger ég bara þegar mér líður þannig, þegar mér finnst að ég hef gert eitthvað rangt. En þá þarf samtalið að eiga sér stað. Einar Steingrímsson, þakka kærlega fyrir að koma hérna og taka á hinum ýmsum samfélagsmálum, virkni í athugasemdum og allt í nýja stjórnarskrá, við fórum mér við völl. Það var gaman að spjalla við þig. Og vonandi verðum við aðeins fleiri við borðið næst og getum við þá bara tekist, fallist hér í faðma og kumbajað okkur veginn í byltingu gegn auðvaldinu. Já, og segja eitt það sko. Mér finnst mjög vont þegar fólk þolir ekki málefnilegar árásir, þú sé harkalegar. Það slæmt fyrir umræðan. Fólk á að þola þessi sagt að það hafi ekki sómakennd. Ef það fær rök fyrir því, svo getur þau auðvitað haldið fram að það sé rökleysa, að þetta sé rangt. En sko það mjög slæmt, sérstaklega þegar fólk sem í forsvari fyrir einhver samtök, þegar það leyfir sér að segja harkalega hluti en þolir svo ekki sér sagt eitthvað harkalegt það sem það hefur sagt. Já, akkurat. Takk fyrir þetta Einar. Og Doggi við það meira hér handan við auglýsingar. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það mánudagur og þá leitum við á samstöðinni hér stundum að heimsendi. Hvar hann að finna? Hann að finna í stöðu íslenskra tungu, leynist hann í þróun gervigreindarinnar, fara þau tvö umræðefni kannski einhverju leyti saman. Það alltaf hægt að ræða ýmis álitaefni, sérstaklega í þjóðfélagi sem breytist eins hratt eins og okkar og heimurinn allur að gera og til að ræða svona mál tengd þessu komin skólastjóri Hagaskóla til mín. Ómar Örn Magnússon, ertu velkominn. Takk fyrir. Þú hefði nú getað undirbúið mig undir umræðum heimsendi ef að það tilgangurinn. Ég var eiginlega bara svona svolítið að gera grína sjálfum mér og okkur svona fjölmiðlafólki sem að það svona stundum eins og að okkur séu mikið niðri fyrir þegar við erum að krifja álitaefnin. En hér á bæ þá finnst okkur betra að svona ganga lengra heldur en of skammt í því að ræða svona, hvað maður að segja, viðsjá og annað slíkt. Ertu sáttu við það? Ja, mjög gott og ég verð kannski svona bara ágætis jafnvægi þá í þeirri umræðu sko, vegna þess að ég vissulega eru brýn verkefni sem við sjáum fyrir okkur og ég kannski orða það ekki að það séu viðsjárverðir tímar en það eru alveg verkefni sem við þurfum að fást við og svona umhugsunarefni sem verður að pæla svolítið í og veltum því fyrir okkur hvernig við tökumst á við það því við ætlum að tala svolítið svona tungumálið og skilning á því og lestur og læsi og líka bara þessa umræðu sem verið hefur sem að, svo ég segi það bara alveg strax, mér finnst verið að þróast á svo lítið jákvæðari veg en hún hefur oft verið í svona aðeins upp úr vondum hjólförum. Já, einmitt. Við komum að því en bara af því að við erum svona kast á milli okkur því hvort við getum talað við sörverða tíma eða ekki.
Mér skilst að þú hafir heyrt í honum Bergsveini Birgisinni sem ég ræddi við í síðustu viku og hans málflutningur nú sannarlega þess eðlis að maður svona klípur sér svolítið í handlegginn þegar hann ræðir gervigreindina, ef við sleppum henni lausri, gagnrýnislaust, ef við lítum ekki til fortíðarinnar, ef við lítum ekki til hugvísindana. Það margt sem hann sagði sem umhugsunarefni. Já, frábært viðtal og svona, já, í raun og veru margir kjarnar eða margar svona útgönguleiðir úr því sko að tengja við ýmislegt það sem það sem mér fannst meðal annars mjög áhugavert í því var sko svona þessi hugmynd skilning okkar, hvernig hann á hverju hann byggir og hérna hvað þarf til, líka bara þessar pælingar sko munin á mannlegum skilningi og vélrænum skilningi og þá líka sko hvernig við vinnum með upplýsingar, maðurinn, manneskjan og vélarnar og hérna ég tengi þetta líka bara við svona hugmyndi sem að við í Hagaskóla höfum verið að skoða svolítið frá bandarískum sálfræðingi sko svona að forsenda eða grundvöllur náms séu tengsl fólks, það að segja tengsl nemenda við aðra mannesku og eins og hann segir þetta er Jared Horvath að sko maðurinn lærir af öðrum mönnum, hann bara þannig gerður og það byggir á því sem hann notar hugtakið empathy sem hann segir að sé sko bara líffræðilegt ástand en ekki einhver svona hugmyndum dygðir eða gæði sem væri þá íslenska hugtakið samkennd eða eitthvað þess að sko sem skortir, jú, en þar meira verið að sko mæla hvernig við getum sett okkur í spor annara og eitthvað þess að sko en bara það sem við finnum þegar við smellum saman manneskjur að það er sú pæling og þannig verður verða til tengsl sem eru forsenda náms. Já, að nemandi barn sem nýtir engin önnur tæki heldur en vélvitið sem kóðað, sem starffræði í grunninn eins og Bergsveinn segir en ekki skilningur eða sköpun. Sko Horvath segir að maðurinn læri af öðrum mönnum en ekki skjám og ég heyrði að það var vísað í hann í öðru viðtali hérna á Samstöðunni í vikunni. Hann var fyrir bandarískri þingnefnd fyrir svona 3-4 vikur síðan sem hann var að tala um þetta og tala fyrir svona meiri mennsku frekar en hitt sko í menntakerfum og áhugaverðar pælingar. Já, heyrðu þetta sko held ég alltaf gott að ræða og það er virkilega gaman að þú ert lesin í efni samstöðarinnar. Það gleður mig. Sko, Ómar, það sem sagt mánudaginn eftir það er eftir hálfan mánuð. Já, þá málþing hjá menntavísindasviði Háskóla Íslands þar sem félag menntarannsóknir og námsleiðin menntun, forystu og fræðslustarf og menntavísindasviði Háskóla Íslands halda opinn nestisfund eins og það kallað þar sem rætt verður framtíðarsýn læsi í íslenskum grunnskólum og mér datt í huga að hafa samband við þig og beðið það að koma aðeins og ræða koma með innlegg inn í þáttaröð sem að segja ég hef staðið fyrir stöðu íslenskunar. Ég hef verið að kalla fólk inn úr ýmsum ólíkum geirum og datt í huga geti verið gaman að heyra í skólamanni sem að fylgjast með svona breytingum á tungumálinu inn í grunnskólunum og svo framvegis. Og þú ert sem sagt einn fyrirlesara þarna á þessu þingi og það segir í kynningu þessum viðburði að umræðumlæsi og lestrakennslu í grunnskólum hafi verið áberandi í opinberri umræðu, ekki síst í tengslu við alþjóðlegar kannanir og samanburð við önnur lönd. Þetta er svo sem klassískt þrætu epli og hér líka rætt svona einfaldar og ódýrar lausnir og upprópanir og svoleiðis. Hvers vegna hefur þú áhuga á því að blanda þér í þessa umræðu?
Sko, ég og hef bara mjög lengi verið á því eins og við mörg og sennilega flest sem að störfum í menntamálum að læsi, lestur, lesfimi, lesskilningur sé grundvöllur ekki bara menntunar, heldur líka bara þáttöku í samfélaginu og þess að vera þegn í samfélaginu okkar og þess vegna höfum við líka lagt töluvert mikla áherslu á lestur og læsi. Það eru allmörg ár síðan að við svona ákváðum að reyna að halda svolítið svona þröngum fókus á því sem við erum að gera og svona reyna að einblína á fáa hluti og gera þá vel og þá finna út úr því hverjir þessir fáu hlutir ætti að vera og lestur og læsi klárlega einn þeirra hluta. Það vonað þú sért ekki alveg með tímasetningun á málþinginu vegna þess að ég sem sagt undirbjó mig og mætti á þetta málþing 16. febrúar í síðustu viku sem bara gott vegna þess að þá er ég allavega búin að svona pínlítið ákveða hvað ég hefði ætlað að tala og ég svona kallaður inn í þetta sem maður af vettvangi. Síðan eru fræðimenn í panel líka og mér datt í hug bara svona vegna þess að það passa svolítið inn í tíma sem við erum á að fjalla svolítið fyrsta hlutan af matsferli miðstöðvar menntunar og skólaþjónustu sem eru þessi nýju ekki samræmdu próf heldur nýju stöðluðu próf sem að við grunnskólar höfum núna aðgang að. Það hafa verið lögð fyrir lesfimi prófin í nokkur ár en nú eru þau komin í svolítið svona nýjan búning og við fáum að mínum mun betri upplýsingar stöðu nemenda og skóla og árganga en við fengum áður í raun og veru frábærar upplýsingar. Við fáum líka svona svolítið ábendingar viðbrögð við niðurstöðum prófana vegna þess að eins og oft hefur verið bent að það er ekki nóg að mæla bara og prófa, við þurfum að vinna með þær niðurstöður sem við fáum, þá bæði almennt ef við sjáum til dæmis mun á milli árganga eða eitthvað þess áttar eða við sjáum bara of slaka niðurstöðu hjá okkar nemendum almennt en líka síðan bara með ákveðnum nemendum vegna þess að við fáum upplýsingar nemendur og erum þá náttúrulega fyrst og fremst að skoða nemendur sem að koma út í svona neðan viðmið hafa sem sagt ekki kannski fullnægjandi lesfimi og svo datt mér í huga ég myndi örugglega líka aðeins bara tala það sem við erum alltaf að tala hvað getum við gert eða hvað þurfum við að gera vegna þess að þessi umræða hún hefur verið í gangi alllengi og hún hefur verið á köflum ágætt stundum svona finnst mér við fara pínlítið af leið í umræðinni það hafa verið dregna fram alveg ýmsar leiðir eða mögulegar lausnir og svona mín viðvörunar orð eru kannski þau að eftir því sem að lausnirnar eru einfaldari ólíklegra að þær virki. Ég held að við þurfum ekki einfaldar lausnir og við þurfum ekki einhverja eina lausn, það ekki eitthvað eitt sem að mun bæta lesfimi og lesskilning nemenda. Ég held að við ættum svona fyrst og fremst að hugsa lesskilningin eða bara skilning á tungumálinu. Það þarf margt til og það eru margir sem að þurfa að koma að því eða við getum hort á það, yfirvöld, skólar, sannarlega, foreldrar og svo samfélagið allt hefur líka ákveðið hlutverk. Já. Grunnskólinn hefur náttúrulega ákveðnar skildur og menn spyrja sem ábyrgðans núna jafnvel svona sköpunarferli innan hús, hvort hver og eitt skóli verður svolítið að hvað maður segja, að gera eitthvað aukalega, ekki satt? Jú, og skólar verða að gera það. Sko ástæðan fyrir því, og sannarlega við finnum bara, við þurfum ekki PISA-mælingar eða mælingar sem eru búin að vera í kennslu í fleiri en 10-15 ár. Við þurfum ekki þessar mælingar til þess að sannfæra okkur að skilningur ungs fólks á tungumálinu honum fer dvínandi.
Við finnum fyrir því að, og áskoranirnar eru skortur á skilningi á hugtökum og við þurfum að einblína sérstaklega á námsorðaforða nemenda. Það væri mjög gott að fá yfirvöld með okkur í og það er svo sem allskyns vinna, það hefur verið í gangi í að bara skilgreina orðaforða. Við erum náttúrulega tungumál en erum samt að bera okkur saman við það sem best gert í stórum tungumálum og ég meni þetta eins og til dæmis á ensku eru til allskyns orðaforðalistar eða bara líka svona stigskiptur skilningur á tungumálinu, svona leksæl kvarði. Það sem bara gert ráð fyrir nemandi sem að hefja nám í framhaldsskóla þarf að vera á stigi, ég man ekki hvað 11 eða 12 eða eitthvað þess áttar, eða 9 til 11 og svo 12 til 13 upp í háskóla og það meiri sér þá hægt að merkja líka bara bækur í bókasöfnum fyrir börn á ákveðnum kvarða sem að við erum svo sem alveg að reyna að gera bara svona eftir, okkar getu að benda nemendum á lesefni við hæfi en svo viljum við náttúrulega líka að séu áskoranir í náminu. En það er alveg rétt sem þú segir og skólar þurfa að gera sitt og skólar þurfa náttúrulega í fyrsta lagi að tryggja að nemendur nái færninni að lesa og ég er búin að vera að vinna í unglingaskóla í bráðum 30 ár. Í fyrsta skipti held ég geti sagt, núna í vetur erum við með markvissa lestrarkennslu, það sé að kenna eða þjálfa börn í að lesa, það bara binda saman hljóð í orð og orð í setningar og svo framvegis. Það ekkert endilega út af því að okkur finnst staðan vera svo miklu verri núna en á síðasta ári, þetta svona þróun sem við höfum séð. Þetta kannski meira vegna þess að núna höfum við betri upplýsingar nemendahóp sem við þurfum að bregðast við og við erum bara síðasta svona þrepið í skyldu námsskólanum og okkur finnst mikilvægt að nemendur nái þessari færni áður en fara frá okkur að hafi þá frekari eða meiri möguleika á námi til frambúðar og líka bara meiri möguleika á að vera virkir þáttakendur í samfélaginu. En það sem sagt eitt af viðbröðum okkar sem sagt við þessum lesfimimælingum að bjóða ákveðnum nemendum upp á lestrarkennslu sem þá bara 3 daga í viku. Við erum með lesstund alltaf í upphafdags sem allir lesa í skólanum í 20 mínútur og hópurinn nemenda nýtir þann tíma í lestrarkennslu með bara lestrarkennslu fræðingu sem við fáum utanaðkomandi. Er þetta þá nýtt viðbragð? Þetta nýtt og önnur viðbragð sem við erum síðan í að við fáum niðurstöður. Já, Hagaskóli er svo sem kannski ekki alveg dæmigerður skóli í þessum viðmiðum miðað við að svona einhvers konar normalkurva dregin upp og að 21% nemenda séu fyrir neðan meðaltal, 58% nemenda eru í meðaltal og 21% nemenda séu yfir meðaltali. Þetta var búið til í forprófunum, gerir ég ráð fyrir fyrra og hittifyrra hjá Miðstöð menntunar. Við erum með tiltölulega fáanemndir, eins og í 10. bekk hjá okkur eru 5% nemenda fyrir neðan meðaltal og 5% nemenda eru í Hagaskóla 10-12 nemendur. Þannig að þetta náttúrulega mjög gerlegt hjá okkur en líka bara mikilvægt að við einblínum sérstaklega á þennan hóp. Já, sem leiðir hugan að því að ef þú væri skólastjóri annars grunnskóla þar sem hlutfall nemenda af erlendu bergi brotnir væri kannski 50%, þá segir það sér sjálft að það allt önnur sviðsmynd, allt annar raunveruleiki. Þú sér þetta ég er með svona ákveðna kenningu, ég náttúrulega sé bara niðurstöðu fyrir minn skóla. Við erum með, eins og ég sagði, 5% í 10. bekk, það eitthvað aðeins meiri í 9. bekk, hvort þessu 7, 8 eða 9% þar. Ég ímynda mér, bara rannsóknir hafa sýnt fram á það eru kannski 2-3-5% nemenda sem eiga við sértaka lestrarar erfiðleika og þeirri nemendur eru allstaðar. Það hluti af þessari prósentutölu eða þessum nemendahópi hjá okkur. Hinn hlutin að stórum hluta nemendur sem hafa íslensku ekki sem móðurmál, þannig að þessar niðurstöður það að þessi prósenta sé mjög lág í Hagaskóla, hún segir það, annars vegar að við
leggjum sérstaka áherslu á lestur og læsi en svo gefur hún líka bara upplýsingar samsetningu nemenda í skólanum sko. Já, einmitt. Sko, þegar þú nefnir námsorðaforða og skilning geturðu kannski ósanngjarnt fyrir mig að biðja þau dæmi svona óundirbúið í beinni útsendingu. Já. En geturðu aðeins hérna? Já, sko mér finnst þessi umræða hefur komið svolítið upp núna og við höfum í mjög langa tíma verið mjög upptekin af hugtakakennslu og við sjáum þetta bara í gegnum námsbókaskrif undanfarið, það eru svona dregin hugtök út fyrir á spássíðuna og svona hugtök til umhugsunar og hugtök til skoðunar. Þetta er náttúrulega bara mjög augljóst í námsgreinum eins og náttúrufræði, þar sem við erum með ljóstillífun eða eitthvað sem þarf að skýra og skilgreina sérstaklega, en síðan höfum við líka bara orðið vör við bara almennan skilning á það sem við myndum kalla bara almennum bara andspænis eða gagnstætt eða eitthvað þess áttar sko sem að vantar upp á. Ég man ekki það koma, það var skemmtilega, það koma reglulega skemmtilega dæmi. Nemendur voru að áttu að reikna flatarmál eða hvort það var ummál eða flatarmálsvæðis og var að tala um hjólbarða og einhverjir nemendur áttu sig ekki að hjólbarði er sem sagt hringlaga. Sem er dekk, og þú veist, ýmislegt svona og við höfum verið svolítið upptekin af sennilega miklu fleiri sem þekki dekk heldur já, nákvæmlega upptekin af hugtökunum sem eru vissulega mikilvægt og það er mikilvægt til þess að nemendur nái tökum á námsefni og geti, þú veist, með því að fara í gegnum námsefni eins og ég nefndi í náttúrufræði skilið hugtökin sem að textinn byggir svolítið mikið á en við höfum orðið vör við að það þarf svo sem að bæta síðan aðeins ofan námsorðaforðan líka. Síðan er annað sem að ég er svolítið upptekin af núna og finnst vera svolítið mikilvægt og þar tengi ég svolítið við það sem Bergsteinn var að tala um í síðustu viku. Það er líka bara að gera eða að við gerum þá kröfu á nemendur að þeir geti lesið og skilið langan samfelldan texta. Og sko ég vara mjög við því að nám þróist í það að verða, þú veist, svona bara flettispjöld eða stuttarlýsingar og svör. Við þurfum að gera þá kröfu til nemenda að þið skilji langan samfelldan texta, geti dregið honum ályktanir, geti skilið hvort þetta sé fræðiteksti, hvort þetta sé skoðanagrein, hvort að höfundur hafi einhverja meiningu með því sem hann er að segja, lesið á milli línana, tekið afstöðu til textans og svo framvegis. Ég hef nefnilega verið hugsið með þetta, hvort við eigum að svara einbeitingarspani barnanna sem er styttra á meðan þau sína yfirburðafærni umfram okkar kynslóð því að klippa á milli, en þú segir nei. Ég óttast að það hafi, ég er ekki endilega, og ég hef náttúrulega engar upplýsingar vegna þess að því miður eru rannsóknir, það þarf að stórauka þær hérna á Íslandi, en það eru til skoðanir á þessu ég myndi það vísa helst til Bandaríkjanna, það sem hefur verið bent á að nám hafi einmitt aðlagað sig að þessu sem að Bókmenntir hafa aðlagað sig að þessu. Ég var hérna með rithöfundu daginn sem að sko er vanur að lesa yfir handrit og kaflarnir eru styttir í skáldsögum og alls konar svona, þú veist, fyrrum tyrnum texta. Við erum öll svolítið farin að svona tyggja þetta til og formelta þetta svolítið fyrir hvert annað, ekki bara ungmenni okkar. Ég vara við þessu og texti á ekki að vera heldur þannig að, sko texti á að vera þannig að þú þurfir sem nemandi eða bara sem manneskja að hugsa og brjóta niður og ég var reyndar mjög gagnrýninn á það því ég er sagnfræðingur og kenndi sögu og samfélagsfræði á sínu tíma. Ég man eftir námsbók sem kom fyrir örugglega 20 árum síðan. Það sem var talað eitthvað hafði gerst á, hvernig var það notur? Eitthvað hafði gerst á ofanverðum 3. fjórðungi síðustu aldar. Og maður þarf svolítið að hugsa. Þetta er þó kannski 1960 eitthvað svo leiðis.
og mér fannst þetta er náttúrulega óþarfi sko. En texti má samt alveg vera þannig og þarf eiginlega að vera svolítið þannig að við þurfum að brjóta niður og hugsa hann og frekar en hitt sko. Annað væri uppgjöf, undanhald. Sætum við þá bara eftir með hlaup í heilanum í stað þess að við værum alvöru vélar. Ég held það. Já. Og þannig að þetta er svona annað í því sem að við þurfum að gera í skólunum. Við þurfum að tryggja færni nemenda, hæfileikan að geta lesið texta og við þurfum að þjálfa nemendur í að lesa fjölbreytta texta. Umræðan hefur líka verið töluvert mikið finnst mér bókmenntateksta. Að það þurfi, og ég er alveg sammála því, það þarf að auka, og sérstaklega sko rithöfundar sem eru að skrifa fyrir börn og ungt fólk, það þarf að hlúa alveg sérstaklega vel að þeim hópi til þess að tryggja útgáfu barna og ungmennta bókmennta. En við þurfum líka bara að skoða allan annan texta, námsbókateksta. Við þurfum að það þarf að verulega að efla útgáfu námsbóka og fræðiteksta. Ég hef fylgst með verkefnum barnana minna í 30 ár síðan ég eignaðist barn í grunnskóla og enn á ég barn í grunnskóla 30 árum síðar. Og maður hefur einmitt fylgst með þessum verkefnum þá í 3 áratugi einhverju leyti. Maður er svona misvirkur. En það verður að segjast eins og að stíl hefur farið aftur, finnst mér. Og sumt er loðnara og óskýrara heldur en það þyrfti að vera. Já, og það er það er líka á þess að við ætlum kannski endilega að fara að tala mjög mikið PISA, en ég meina það sem við tölum sem sko, ég veit ekki, að því að umræða núna hefur verið pínlítið að skilgreina þessi hugtök sko, að lesfimi, að það sést hæfileikinn að geta lesið eitt og ég sé allavega eins og í mínum skóla þá svo sem bara stöndu við tiltölulega vel þar og ég held að geru það nú svona almennt mun betur en allavega umræðan gefur til kynna þó svo við sjáum líka að það vantar upp á svolítið þjálfun hjá nemyndum í lesfimi. En lesskilningur eða það sem hefur verið talað sem læsi sem þú veist, í raun og veru bara þetta hugtak sem OECD skilgreindi fyrir okkur upp á nýtt með PISA-prófunum og miklu meira en að geta bara lesið texta. Blessunarlega útskrifast flestir nemyndur með þá hæfni að geta lesið texta þó svo að marga vanti svolítið upp á þjálfunina þar en lesskilningur sem bara skilningur á tungumálinu og snýst ekki bara að geta innbyrt texta og skilið, en heldur líka að geta búið til eitthvað úr honum að þar vantar svolítið að þar hefur dalað svolítið getu okkar. Ég kom sjálfur mér á óvart áðan þegar ég talaði heilan á mér sem vél sem var akkurat það sem ég ætlaði ekki að gera. Og sem sýnir það að maður sjálfur sko undir miklum áhrifum af þessu öllu og þarf að passa sig. En þú myndist á nálgun OECD og það kannski svona botta nálgun? Nei, þú veist, við getum alveg haft alls konar skoðanir á því hvort að eitthvert efnahags- og framfararáð í Evrópu eigi að ráða því hvernig menntun uppsett hjá okkur. Ég held að við sem að lesum svolítið gögnin og skoðum matsrammana sem farið að stað með, við erum bara nokkuð sammála því sem lagt upp með þar. Ég hins vegar sko svona vara við því að við og ég meina OECD sjálfur benda á það að enginn skildi nota þessar niðurstöður einar til þess að meta menntakerfi sitt. Við þurfum frekari mælingar og frekari skoðun bara okkar eigin á því. Við eigum að nota þessar upplýsingar og þær eru mjög gagnlegar. Ég var svolítið við því að við notuðum þar blind í að bera okkur saman við aðra eins og við nú verið svolítið bent á að Danir komu sérstaklega vel út með önnur Norðurlönd síðast en ef við skoðum gögnina þá frátækið eða þáttaka nemenda í Danmörku miklu lægri heldur en Ísland og Finnlandi allavega. Danir sko, það leyfi hjá OECD að undanskilja alltaf 5% nemenda vegna bara þroska og líkamlegra frávika.
Danir undanskilja ef ég man rétt 12% nemenda, meir en 1 af hverju 10 nemendur sem fær ekki að taka fær ekki að taka PISA-prófin í Danmörku. Til þess að losna við en á þjóðþinginu. Ég veit ekki hvaða 12% þetta eru, ég meina og sumir sem að skora mjög hátt á PISA, Hollendingar hafa verið mjög grófir í þessu, Hollendingar ná ekki og Kanadamenn, ég held ná ekki 50% þáttöku sko. Nei. Og við vitum svo sem ekkert hvaða 50% eru sem taka ekki prófin en... Nei, einmitt, þannig að já, ég skil hvað það fara. En sko, svo hefur orðið hérna nú seinni árum svo mikil viðskiptavæðing og markaðsvæðing allra hluta og til dæmis mjög ráðandi þáttur í umfjöllunum gervigreindina einhvers konar markaðskapphlaup. Og það talaði sko viðskiptaþáttin í gervigreindin í stað þess að við séum að taka heimspekilega umræðu hvað þessar breytingar þýða. Ég ætla ekki að halla orði á vini mína sem eru allt saman frábært dagskrárgerðar fólk á alltaf miðleins og bylgjunni en ég hef tekið eftir því að langstærstu hluti umfjöllunar í gervigreind þar hann tengist því að þetta séu rosalega ákvæða breytingar og þessu er oft stilt upp sem það er að koma núna, það er þetta kapphlaup á milli þessa og við bara svona, vá, ég er að horfa á einhvern íþróttaleik, þetta er rosa spennandi og allt það. Og sko, nú ætlum ég ekki að segja að þessi þáttur breytingarna sem er að verða í samfélaginu hafi afgerandi áhrif á stöðu íslenskunar eða læsi eða annað slíkt. En allt tengist þetta jú. Já, þetta hefur alveg örugglega áhrif. Ég hef bara ekki nógu mikla þekkingu á þessu til þess að geta spáð fyrir það. Ég get samt sagt að við sem að svona lesum aðeins menntafræði að allar tækninýjungar hafa átt að varpa menntun, alveg bara frá því að útvarpi kom fram í gegnum myndbönd og tölvur og ég er eiginlega bara ennþá að bíða eftir því að sjá þær umbreytingar sem þetta geta framkallað sko og mögulega er gervigreindin eitthvað af einhver allt annarri stærðargráðu. Ég ætla ekki að spá fyrir það, ég ætla ekki að jafna henni heldur við útvarpið eða eitthvað þess áttar en ég segi bara aftur sko, maðurinn er gerður til þess að læra af öðru mannfólki og þannig held ég að menntun muni fara fram áfram. Já, og þegar kemur að sko stöðu tungumáls því að viðhalda örtungu eins og íslenskunni þá hlýtur hinn skapandi þáttur að hvert og eitt okkar upplifa að við getum lagt eitthvað aukalega til þessara tungu sem við eigum í meiri vanda með hvað var þar aðra tungur. Sko við þurfum ég held að það sé sko, já, því ég nefndi áðan hvað skólinn getur gert sko, ég held og hvað við þurfum að hugsa sem samfélag líka er akkurat þetta sem þú nefnir sko, að við erum örlítið tungumál og við finnum alveg fyrir því að tæknibreytingar sko, það þurfti ekki gervigreindina til, hefur haft gríðarlega mikil áhrif á tungumálið okkur og mun gera og ég meina við sjáum bara börnin okkar í kringum okkur bara internetið ég meina þau eru í ensku málumhverfi stóran hluta deginum það hlýtur að hafa áhrif og við þurfum að velta því fyrir okkur hvernig við bregðumst við því sko og ég hef svo sem ekkert endilega lausnir við því, kannski erum við bara komin á eitthvað svona Babelsturn tímabila sem að tungumálum okkar verður öllum saman ruglað eða það rennur saman í eitt, ég átta mikið á því. Nei, það eru skiptar skoðanir það einmitt. En þú hefur, hvað er langt síðan þú komst fyrst sem starfsmaður inn í grunnskóla? Það eru bráðum 30 ár síðan sko, 28 ár. Já. Hefur þau fylgst með þeim breytingum sem orðið hafa í tal- og ritmáli nemenda? Já, því miður, sko okkur hefur ekki lánast að byggja upp samfelldar, samanburðar mælingar á því sem gerist. Þannig að þetta er svona af of miklu leyti kannski tilfinning og það er bara svo margt sem hefur áhrif á tilfinninguna sem að
ég gæti haft rangt fyrir mér í, sko. Ég meina, til dæmis bara þegar ég kem inn í Hagaskóla fyrir bráðum 30 árum síðan, þá eru nemendur í getuskiptum hópum. Já. Þannig að það eitt að ég hafi svona einhvern veginn í minningunni að hafa verið að kenna bara ákveðinni gerð nemenda eða ákveðinum nemendahópum sem að í minningunni var mjög getumikill. Getur haft áhrif á þessa tilfinningu mína, sko. En ég held svo sem á mælingar svo sem, eins og í gegnum PISA sem eru frá því 2000, að þær sýna okkur að málskilningi eða skilningur á tungumálinu hefur farið minnkandi og við þurfum að gera það sem hægt að gera til þess að bregðast við því. Og þú veist, ef við værum samfélag að horfa upp á að þekking okkar í sjávarútvegi hefði áhrif á að við næðum ekki því mesta sem við viljum ná út úr auðlindunum okkar, þá myndum við myndum auka rannsóknir, við myndum setja inn einhver verkefni til þess að skoða hvað við getum gert betur og það þarf að gera það í menntamálunum, það þarf að stór auka rannsóknir, það þarf að efla og passa upp á og hlúa mjög vel að kennaranáminu. Við þurfum rannsóknir, íslenskar rannsóknir og við þurfum rannsóknir á því sem að gerast inn í skólastofunum. Okkur vantar svolítið rannsóknir. Það eru þó til nokkrar mjög góðar sem gott að nýta en ég kalla eftir auknum og meiri svoleiðis rannsóknum. Við þurfum að tryggja að kennarar séu með allavega ákveðna þekkingu, ákveðin grunn í tungumálakennslu eða lestrarkennslu, læsiskennslu, skilningi og í öllum greinum. Ekki bara íslensku kennarar eða sérkennarar og það svo sem alveg gert allavega upp á vissu marki og við þurfum líka að tryggja bara að þessi kennarar komi inn í skólana að þeir endist í starfi. Við þurfum að tryggja að í skólunum séu fagmenntaðir kennarar og þá ég að tala leikskólum og grunnskólum. Þannig að það verk að vinna og ég held að við getum vel náð betri árangri eða þetta snýst náttúrulega ekki að ná betri árangri á einhverjum prófum heldur, við getum vel tryggt betri skilning á tungumálinu bara með mjög markvissu inngripi og bara það verður að segja það líka, bara það kostar peninga. Já. Og við getum þá ekki verið að tala að menntakerfið okkar sé svo dýrt að við eigum að hagræða í því og auðvitað eigum að nota þá peninga sem í því mjög vel en ég sé fyrir mér að það þurfi mun meiri peninga til þess að tryggja þetta og þá erum við að horfa á umgjörðina á menntavísindin og kennaranám og aðstöðu kennara. Já. Nú það sem hefur breyst í málumhverfi okkar það að orðið á götunni sem bara ef maður horfir bókstaflega á þann frasa það annað orð heldur en það var fyrir einhverjum áratugum. Núna fer ég sem bara í göngutúr niður í miðbæi eða hvert ég fer og orðið á götunni sem ég heyri alls staðar í kringum mig enska. Ég að heyra hið enska orð á götunni. Við vorum að tala samfélagsmiðlana og ensku áhrifin þar á internetinu fyrir börnin. Það eiginlega sama hvort maður horfir til ferðaþjónustu, gríðarlegs fjölda innflytjenda, tæknibreytinga, bara orðið á götunni bara enska, rosalega oft þegar maður fer út. Og svo fer maður í sund og það eru kannski 2 unglingskrakkar, íslenskir báðir, fæddir á Íslandi en kjósa að tjá sig á ensku, kannski bara til að hafa gaman, ég veit það ekki en þetta kemur fyrir og þetta svolítið langur aðdragandi að spurningunni en færist það í vöxt að orðið á göngunum í grunnskóla eins og Hagaskóla að þar séu 2 íslenskir nemendur eða fleiri að tjá sig innbyrðis á enskri tungu. Ég hef séð þetta eða heyrt þetta þannig að þetta gerist og þetta til
Það líka bara mjög algengt að nemendur sem koma með annað tungumál en íslensku inn í skólana læri fyrr ensku en íslensku sem umhugsunarvert og þar með verður svona útbreiðsla enskunar í raun og veru kannski meiri en íslenskunar, að það tekið tillit til vegna þess að þessi nemandi náði fyrr einhver hluta vegna tökum á ensku en íslensku og það líka alveg umhugsunarvert vegna það bara svona hvert, eins og þú ert að tala hvert mál umhverfið á Íslandi, það ekki bara í afþreyingarmiðlunum sem það á ensku, heldur líka bara víða. Ég held ekki að við eigum að móta okkur skýra málstefnu og það svo sem verið að því. Ég man ekki hvort hún sé nýútkomin eða rétt óútkomin málstefna Reykjavíkurborgar. Landspítalinn með mjög áhugaverða málstefnu sem var kynnt hérna fyrir áramót ef ég man rétt. Það sem bara skýrt gefið út að tungumál þessa vinnustaðar íslenska. Og við eigum að gera það líka. Við verðum þá líka að vera tilbúin til þess að tryggja að allir í okkar samfélagi, skólunum, hafi möguleika til þess að læra og skilja þetta tungumál eða lifa í því. Og það alveg tiltölulega flókið verkefni. Sko við í okkar skóla tiltölulega fáir, ætla að sé ekki svona 7-8% nemenda sem hafa íslensku ekki að móðumáli. Það sennilega svipað hlutfall, mögulega aðeins hærra starfsmanna sem hafa íslensku ekki sem móðumál. Við þurfum líka að sjá til þess að þau geti unnið í íslensku málumhverfi og að búa þeim íslensk málumhverfi. Þannig að en þetta líka bara svolítið svona menningar pólitísk yfirlýsing sko, að við íslenska tungumáli sem að þessi vinnustaður, þetta samfélag eða Ísland notar. Af því þú notaðar þessi, finnst mér, vísu orð, menningar pólitísk yfirlýsing einmitt sko. Það vantar það ekki menningar pólitíska staðfestu? Jú, en sko svo viljum við við viljum líka vera við viljum passa okkur á því hvar línan liggur og við viljum áfram vera góða fólkið og það ekki og það ekki saman? Já, jú, það bara Jú, ég að segja þetta og á sama tíma sko fagna ég öllum sem að koma og hjálpa undir með okkur og frábært starfsfólk sem að í Hagaskóla og talar ýmis tungumál og frábær nemendahópur sem að auðgar sannarlega samfélagið. Já. En þannig að ég held að það sé í raun og veru, það ekki einhver tungumála fasismi að gefa það út að tungumál vinnustaðarins sé ákveðið sko. Nei, hættan á að missa okkar sagna heimspeki heim og menningar heim, hún mikil og þegar, hvað maður að segja, okkar besta fólk eins og Þórunn Eldjárn og fleiri vara mjög við því að við missum okkur sjálf ef við missum tunguna þá áttum að segja á alvöru málsins. Já, tengingarnar og eins og Bergsteinn talaði að við þurfum að geta og ég meina ég bara líka sem sagnfræðingur sko að ég meina við það mjög mikilvægt að við vitum pínlítið hvaðan við erum við ætlum að taka ákvörðun hvert við ætlum að fara og hvers vegna og það líka bara mikilvægt í þessari umræðu sem að mér þótt vanta svolítið upp á að skoða svona svolítið sérkenni íslenska menntakerfisins sem í því margir styrkleikar sem að ég held að við höfum að ýta undir frekar en að bæla niður í einhverjum svona patentlausnum sem að myndu þá draga úr, ég veit ekki hverju sko.
kannski það efni í annan þátt. Já, alveg örugglega. Já, en Ómar Örn, kæra þakki fyrir að koma. Það er hérna gaman að fá þig til þess að hugsa aðeins þetta upphátt með mér og verður fróðlegt að sjá hvort það verða áhrif af þessu málþingi sem að verður, eftir hálfan mánuð. Og hérna, takk fyrir komin ekki. Takk fyrir og takk fyrir að halda umræðunni gangandi. Og takk fyrir að vera hluti af henni, hlustendur, áhorfendur, nýrkafli eftir andartak. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl á ný. Til mín kominn fínn gestur, Kolbeinn Þorsteinsson. Velkomin. Já, takk fyrir það. Má ekki bara titla þig blaðamann? Titla mig bara hvað sem er. Gítarleikar og söngvari varstu. Já. Og ég starfaði lengst af við náttúrulega blaðamennsku síðustu ár. Já, og ég kom svolítið við sögu þar. Já, það eiginlega, þú ert eiginlega segur. Það er bara gildi, það er bara þannig. Sagan bara þannig að ég kom á dekkjavestæði til að skipta við dekk á bílnum mínum. Já. Og þú ert starfandi þar. Já. Og ég hafði nú hitt þig áður og við byrjum að tala saman. Og það endaði með að segja hvað það vinnaði þetta, fyrir kemur ekki bara í blaðamennskuna. Sem þú gerðir. Sem ég gerði einhverjum mánuðum síðar. Já. Og hérna þegar DVF var að rísa úr öskustónni. Já. Eftir nokkura mánuða hlé. Var þetta þegar að Breiðvíkurmálið var? Nei, Ísafjarðarmálið. Já. Þá hafði sloknað á týrunni hjá DVF. Já. Ef ég mann rétt, sko. Já. 2006. Ég var ekki þar, sko. Nei, þú varst ekki þar, þú tekur við því. Tek við því þegar það í svona láteiðu og komið með Breiðavíkurmálið og... Já, það var sko eiginlega fyrsta stóra málið, það var Breiðavíkurmálið. Og heldur betur. En það er nefnilega svolítið merkilegt, sko. Nú nýbúið að vera sín okkur, og hérna strákarnir svona Bakkakoti, en þú elst upp á fósturheimili. Já, ég elst upp á fósturheimili og kannski nokkrum fósturheimilum. Mislangt skeið. Já. Og meðal annars hjá hjónum í Kópavogi. Já. Ég var þar í tvígang, eða við vorum þar í tvígang, ég og Þórir, elsti bróðir minn. Já. Og svo endum við, eftir einhverja hrakninga, endum við á Dalbraut, sem var þá úrræði fyrir börn sem áttu ekki nokkur hús að venda. Á Seltjarnarnesi? Nei, Dalbraut hérna við Laugardalinn. Já, fyrir ekki. Og hérna, og þar eru við sennilega einhverja 4-5 mánuði, frá haustmánuðum og þá tilkynnt í janúar 1968 að það eigi að fara með okkur á N1 staðinn og sá staður Akrar á Mýrum. Já. Í Hraunhreppi í Mýrasýslu. Og þangað komum við sennilega upp úr miðjum janúar 1968. Já. Og þar ólumst við upp. Allar götur þaðan í frá. En hérna, hvað voru mörg systkini? Já, við erum sko 5 alsystkini. Já. Og við áttum einn hálfbróður sem lést fyrir þó nokkuð mörgum árum, sonur mömmu. Og svo eigum við einn hálfbróður sem sonur pappa og Guðrúnar Svövu Svavarsdóttur, listakonu. Og eina hálfsystur sem dóttir pappa og Laufeyjar Sigurðardóttur, fiðluleikara.
Já. Þannig að... Svo, hérna, var náttúrulega að segja, sko, foreldraðinir voru þjóðkund fólk og eru enn náttúrulega. Að það hérna mammaðinn Ásta Sigurðardóttir. Já. Sem hérna, hefur verið mjög sérstakur listamaður. Já, já. Svona töffari í listinni. Og svo Þorsteinn frá Hamri. Já. Pabbi ykkar. En sko móðurinn eða mammaðinn, hún nú svona, hún gat ekki alveg ykkur upp. Sko... Ekki eins og Ásta var. Hún var alkoholisti, virkur alkoholisti. Já, hún barðist við sko áfengisfíkn. Já. Og mögulega aðra fíkn. Já. Sko alla sína, öll sín fullorðins ár. Já. Og reyndi, hún má eiga það að hún reyndi. Neitaði að játa sig sigraða. Og stóð svo uppi ein með okkur systkininn 1965. Þá tvö systkinin mín tekin af henni. Já. Og pappa, þau bjuggu þá ennþá saman, sko. Pappa og mamma. Já, áður en hann fór. Já, áður en hann fór. Hann fór, sko, 1965. Þá var búið að taka tvö systkini mín af mömmu og pappa. Hann drakk mikið á þessum tíma og þau sennilega bæði, en hann hefði fengið áminningu frá barnaverndarnefnd að taka sér saman í andlitinu. Hann var þá hættur að koma heim og endar með því hann fer endanlega svona í apríl 1965. Og þá stendur mamma eftir ein með okkur þrjú, mig, Þóri og Guðni Jásu sem yngst okkar systkina. Og reynir að fremsta mætti að standa sig. En það var við rammanreip að draga hjá henni og barnaverndarnefnd og var mikið fylgdist grannt með. Þannig að þarna tók við tími svona þvælnings hjá okkur. Og við vorum tekin af henni í nokkrum sinnum og svo náði hún einhvern veginn að stramma sig af, fékk okkur aftur tímabundið. Þannig að hún hafði vilja til að vera með ykkur. Já, hún hafði vilja til þess og reyndi að fremsta mætti. Já, þannig að við sem að höfum kynst alkoholisma eða drykkjusýki eða hvað kallað, að við getum sett okkur svolítið inn í þessi spor. Já. Þetta gömul sá ný. Já. Svolítið. Og getur oft verið mjög vond. Já. Og í ykkar tilfelli verður það. Já, þetta svona kannski ekki... Þetta náttúrulega, sko, þetta aldrei gott. Nei. En ég held eins og ég hef ekkert tíma sagt, sko, og örugglega margir á undan mér, sko, það er heilmikil seigla í börnum. Já. Það er mikil seigla. Já. Og stundum bognaðu og stundum brotnaðu. Já. En hvað okkur systkinin áhrærir, sko, þá eins og við höfum ekki brotnað. Nei. Við höfum kannski, allavega ég fyrir mitt liti, bognaði og sennilega við öll. Já. En það var, sko, mestum verð, það var bara að vera hjá mömmu. Já, skil. Já, þó að við vorum náttúrulega ekkert að velta fyrir okkur hvort drykki. Eða, veist, það var ekki það sem tilverðan snýrist um. Nei. Það var mamma. Já, það var bara sko, vera heima. Bara heitir mamma. Já, mamma og ég. Þetta er bara spurningum að vera
vera heima hjá sér með mömmu. Helst náttúrulega pappa líka en fyrst og fremst mömmu. Já. En sko, þið farið ekki öll sískinin á Akra? Jú, það vildi þannig til að sem sagt 65 þá eru 2 systkini mín tekin af mömmu og pappa og Dagný og Böðvar og þau eru send sko til sumardvalar á Ökrum í Hraunhreppi. Þar var þá rekið barnaheimili, bara venjulegt hefðbundið barnaheimili. Það var ekki neitt úrræði að ræða eins og talaður í dag. Það var bara venjulegt barnaheimili. Og börn komu þar og voru í sveit á sumrin og fóru svo til síns heima í sumarlok. Og Dagný og Böðvar eru voru sem sagt send þangað. Og sumarið leið og á haustmánuðum þá kom í ljós að það var ekki hægt að senda þau eitt eða neitt. Já. Þannig að það varð úr að þau urðu áfram á Ökrum. Yfir veturinn? Já, næstu vetur og svo bara, og það var það samið að þau urðu þar bara til sko langframa. Já. Það var náttúrulega ekkert þetta rætt við þau og Dagný sagði mér mörgum árum síðar að Böðvar hefði eiginlega spurt daglega hvort þau fari heim í dag. En þau eru sem sagt, þau koma þarna 65 og komin á skólaaldur eða hvað? 65 Dagný er komin á skólaaldur. Já. Hún er elst okkar, systkina fædd 58 og Böðvar 60, þannig að en svo hef ég þau nám á Varmalandi eins og gengur og gerist. En svo þessum sko 3 árum þar bil síðar að þá eru ég og Þórir og Ása eiginlega komin í sömu stöðu. Það er ekkert vita hvað að gera við okkur og og það er nú smá saga að segja frá því. Ég segi nú frá því í bókinni að hvort það var þannig að Óli fóstri, bóndi á Ökrum hann hittir afa á Hamri sko í Borgarnesi og þeir taka... Er það sem golfvöldurinn er núna? Nei, þetta er Hamar í Þverárhlíð og sem að pabbi kendur við. Já. Og hann heitir Hamar nefnilega líka. Já, einmitt. Já, það er sem stannað. En alltaf einu að og sagan segir að afi hafi talað við Óla fóstra það hvort hann geti tekið Þóri vegna þess að Þóri var svona orðinn það stálpaður og þetta var orðið kannski svona honum erfitt, þessi þvælingur og þetta vesen sem að sko hafði einkennt tilveru okkar í Reykjavík á þessum árum sem að liðin voru frá því að pabbi fór og Óli svara því svo sem ekki neinu þá og þegar en ræðir þetta svo við Ingu fóstru þegar hann kemur úr Borgarnesi og Inga fóstra hún á að hafa sagt sko ef við ætlum fara að taka Þóri þá getum við alveg tekið hinn 2 og hvað gerist svo veit ég nú ekki sko 100% nema hvað að einhverju síðar þá er Óli í Borgarnesi og hefur hringir fer á pósthúsið og hringir til Reykjavíkur í barnaverndarnefnd og reifar þetta mál
og samtal hans og afa og sá sem sko talar við Ólaf Fóstra gefur ekkert fyrir þetta og hérna svara snubbót bara og þannig að þeir kveðjast og hérna og Óli hann sinnir einhverjum erindu sem hann átti hérna á pósthúsinu og svona eiginlega á leiðinni út þegar það kallað í hann einhver símadama sem spyr hvort að hann sé ekki Ólafur hérna á Ökrum, jú það hérna samtal við því hérna í símaklefa 2 og þá þar þessi maður frá barnaverndarnefnd sem hann hafði verið að ræða við og spyr hvort Óli hafi verið full alvara með þessum vangaveltum og fyrirætlunum og Óli sagði við hann að svona mál hefði hann ekki flimtingum og þar með var þetta eiginlega slegið svona fast slegið og hjólinn fór í gang. Áttu þau börn? Nei, já, þau áttu einn ættlitanson Gunnar Þór og kjördóttur sem kallað var Dagmar og þau voru Gunnar Þór var hann var eiginlega farin að heiman þegar ég kem að Ökrum 68 Dagmar var þar enn orðin unglingsstúlka sko og en þau áttu engin þau eignust ekki börn saman sko. En þau þetta fólk náttúrulega sér til þess að þið systkinin eru saman. Já, örlögin haga þessu einhvern veginn þannig að þessi þræðir þeir sko renna saman þarna sem eru náttúrulega mikið lán og maður má vera mjög þakklátur sko fyrir þær vendingar vegna þess að á þessum tíma þá hefði þetta getið farið hvernig sem og ég veit að það kom til tals sko einhver tíman á þessum árum 65 til 68 að Þórir yrði ættleiddur einhver læknahjón sem að höfðu lýst áhuga á því og einhverjar viðræður hafnar og hann var hjá þessum hjónum eitthvað en það gekk ekki upp sennilega. En hvernig hugsaðu tilbaka þarna til lífsins á Ökrum? Ég hugsa almennt bara með miklu líu til þess tíma. Var þetta gott fólk? Þetta var sko afskaplega vænt fólk. Þetta var náttúrulega rík fullorðið. Sko Óli Fóstri, hann er 50. Þetta er? Þegar ég kem 50 við. Hann er fæddur. Já, hann er 50. Það er bil og Inga Fóstra einhverjum 3 árum yngri. Þannig að þetta er orðið mjög fullorðið fólk. Og eins og ég segi í bókinni, okkur skorti ekkert þarna. Nei, og við fengum sko fötin voru hrein og það var matur, það var engin skortur á einu en einu. Þau sinntu sko því sem þau þurftu að sinna, hvað okkur var það? Og en það var samt svona kannski eitthvað svona fjarlægð. Við vorum ekki þeirra börn. Og kannski forðuðust þau að mynda nána tengingu vegna þess að þau kannski vissu heldur ekki hvað næsta ár bæri í skauti sér. Einmitt, sko. Maður veit ekkert það en ég hugsa bara með hlýju til þeirra og þessa tíma og þetta var
þetta var mjög farsæl lending. Já, og líka sko þau taka til sín 5 systkin. Já, það bara meira en að segja 5 krakkar sko. Já. Þetta er 5 systkin, 5 ungbörn sem að voru kannski tætt. Já, sem koma náttúrulega úr vondu. Já, búa að mjög kannski þungbæri reynslu áður en við komum að ökrum. Og hugsanlega það geta verið eitthvað sköttuð á sálinni. Hefur eflaust verið eitthvað. Já. Og hérna allt hvert okkar með sinn kross en þetta er meira en að segja það og þetta gerðu þau og ég leyfi mér að fullera hvað sem öllu öðru líður að þau skiluðu bara mjög góðu verki hvað okkur áhrærir. Já. Kannski bara eins vel og þau gátu. Já. En við eigum eitt sammerkt systkin öll, við fórum mjög snemma heiman. Já. Og þannig að frá ökrum. Frá ökrum, það er að segja og það er svona eini staðurinn þar sem að við hefum kannski sagt heim. Já, skilík. Þó að hérna að ég held að það við hefum verið rætt okkur í sveitinni sem systkinin á ökrum, ekki frá ökrum. Það er svona stigsmunur þar á. Já. En við sleftum heimdraganum til þess að gera mjög ung sennilega ég kannski á 15. ári þegar ég fer 14 ára, 15 ára þegar ég fer að Núpi í Dýrafirði og þá er ég eiginlega farin að heiman. Já. Þannig að þetta var svona lendingastaðurinn og svo bara tekur lífið við þetta er með öllum sínum En þegar þú sérðu heyri svona fréttir eins og núna þarna með þetta bakkakot og illmeðferð og jafnvel nauðgun og eitthvað í þessa veru þá kannski hvað þið hafa þá kannski verið lánsum úr því sem komið var. Já, við vorum bara mjög heppin. Bara hvort vekja að við náttúrulega endum öll á sama stað. Við fáum tækifæri sem er ekki sjálfgefið í þessum aðstæðum. Við fáum tækifæri til að kynnast og vaks úr grasi saman. Það er stóra málið. Það er stóra málið og svo er annað sem að nú þekki ég ekkert hvernig þannig sé barnaverndarnefnd vann eða hagaði sínum störfum á þessum tíma sem að svona bendir til þess að þetta hefði getað farið á verstaveg. Pabbi sagði mér einhvern tíman að þarna það leyti sem að við erum þarna á Dalbraut 67 sennilega. Og að pabbi sagði að hann hefði þá haft samband við barnaverndarnefnd og eitthvað rætt þann möguleika að ef ég man rétt þann möguleika að Þórarinn frændi bróðir hans sem var þá bóndi á Hamri og ættaróðalinu að hann tæki okkur 3 og sem að var að eftir sem pabbi sagði raunhæfur möguleiki. Og pabbi sagði við mig að hann hefði fengið þau svör hjá barnaverndarnefnd, þeim sem hann ræddi við, fulltrúum barnaverndarnefndar, að hann fengi ekkert með þetta mál að segja. Og hann sagðist að hafa spurt hvað ylli því og þú ert bara hlutdrægur. Þú ert ekki nógu hlutlaus. Og pabbi sagði ég geta sjálfs ekki verið hlutlaus, það segir sér sjálft. Við erum náttúrulega að tala um börnin mín. En það er þessi einstrengingislegi
háttur sem kannski var hafður á mörgum málum í barnaverndarnefnd. Staðan fyrir að spyrja... Já, kanna bara aðtuga málið. Þá er þetta eins og eitthvað sem áns ég veit það ákvörðunin eða hugmyndin er ekki þeirra og þá sé hún ekki þess virði að og þá komum við náttúrulega að þessu sem er svo bagalegt í kerfi sem að vera sjálft sig. En nú er fyrirgefningi mikils virði. Já. Hefurðu náð að fyrirgefa foreldriðinum? Já. Ég langt síðan ég fyrirgaf mömmu ef eitthvað var að fyrirgefa þannig sig. Hún var alltaf mjög veik manneskja. Og það var léttverk. Já, það var svona léttverk. Ég man þegar ég var í menntaskóla á Ísafirði og ég hringdi stundum í pappa sem bjó þannig í Reykjavík og ef hann kom ekki í síman þá spurði ég, er Þorsteinn við? Ekki pappi heldur, er Þorsteinn við? Ég geti fengið að ræða við Þorsteinn og mér fannst mjög óeðlilegt að nota orðið pappi. Bara mjög, mér fannst það bara svona bara hvernig fór mér illa. En ég held að ég hafi tekið hann í sátt. Það var sannilega 89, í desember, milli jól og nýjárs. Og ég og pappi áttum ágætið samfélag. Eiginlega allar götur þaðinn í frá. Þetta var ekki svona, þetta var ekki svona pappi eða faðir og sonur. En ég kíkti... Ættingjar. Já, ég kíkti til þeirra, Hannes og Laufeyjar og hann átti til að hringja í mig og ég hringdi í hann og við vorum svona på talefóði eins og sagt á dönsku og í sjálf sér ágæti samskipti og gátum rætt allt og ekkert. En þú varst í menntaskóla, sagðirðu? Já. Og eitthvað meira? Nei, svo ég drap aðeins niður fætt ég ætlaði að verða lögfræðingur og svo komst ég vildi ekki vera lögfræðingur og einhvern tímann þá hélt ég ætlaði að fara í hvort það voru sögu, það var einan. Ég var svona með einhverja þreifingar en Þú varst góður í íslensku, þú varst á fjölmiðlum, varstu svona meðal annars prófarklesari og... Já, íslenskan hefur alltaf verið eitthvað sem hefur eiginlega átt hugminn. Og ég hef lært mikið í íslensku eftir ég fullorðnast. Ég hafði náttúrulega ágætis grunn og mamma hafði náttúrulega bringt fyrir okkur systjunum að lesa sem mest og segir í brefum sínum að ég man ekki hvað hann er að segja okkur að lesa Matthías Jochumsson og Jónas Hallgrímsson og það var kannski ekki endilega það sem 6 ára börn hafa áhuga á en enga síður að þetta var það sem var að brýna fyrir okkur og ég lærði mjög snemma að lesa og var orðin læs 6 ára sama áru ég byrjaði í skóla, ég byrjaði 6 ára í skóla, heimtaði það að byrja ára á undan en íslenskan hefur alltaf svona skipað stóran sess í, mér finnst þetta bara þetta er eitthvað sem á að rækta og velta. Ég skildi það mjög vel, ég og mamma heitinn, við vissum aldrei hver kendi mér að lesa. Nei. Það var allir fór ég að lesa. Þannig að þetta er svona og ég er búin að lesa mikið. En þú skrifar þessa bók sem þú veist þú fyrir fína dóma. Já, ég gaf mjög góða dóma og seldist vel. Og seldist vel líka sem er ágætt líka. Já. Og svona einlægni. Já, fólk hefur er það ekki? Fólk hefur haft á orði við mig að það sé svo eindælt hvað ég skrifa þetta af mikil einlægni og án dómhörku
án gífuryrða En segðu mér, hvernig leiðir sjálfum við upprifjuna sem sár, sko? Jú, sko ég held að þegar ég ákvaði að skrifa þessa bók, hugmyndi fættist fyrir sko 10 árum eða hvað. Já. Og svo var þetta bara svona skúffufóður í fleiri ár. Og svo ákveð ég í félagi við Reyni Traustason að klára þetta og ég held að þetta því svona, ég nú ekki lengi þess, 3-4 mánuðir, max, eitthvað svona. Þetta nú ekki flókið. En þetta varð ívið flóknara og erfiðara verk vegna þess að ég sko öðrum þræði sko vildi alltaf skrifa um mömmu ekki sem listakonu. Ég held ég minnist bara eiginlega ekkert á listsköpun hennar. Það var aðri gert það? Það var aðri gert það og mikið af því og þannig ég held ég minnist nú eiginlega ekkert á það. En sko ég vildi sko skrifa um móðurna og manneskjuna. Og einnig vildi ég svona henda reiður á sko ég kom að skikka á þennan tíma. Já. Vegna þess að mér fannst þetta oft vera bara eitt langt ár. Og það var spurningin sko hvar var ég, hvar vorum við, hvenar, hvar og þar var myndið götum. Og með því að leggjast yfir skýrslur frá barnaverndarnefnd. Reykjavíkur, já. Og Kópavogs og lögregluskýrslur. Þá tókst mér að svona finna tímaröð sem bara mjög mikilvægt þegar maður lítur tilbaka og ætlar svona skima yfir liðna tíð að maður geti nokkurn veginn svona hendi reiður á hvaða ár var þetta. Hvar voru við? Skil mjög vel. Og þar fram með göttunum og það segir sig kannski sjálft að lesa svona skýrslur. Sko, það er ekki létt. Þú sagðir áðan að þú spurðir Þorsteinn við. Já. En kallaðir Ástu alltaf mömmu? Ég kallaði henni aldrei neitt annað en mömmu. Já. En það var hún það. Já, og ég þurfti ég talaði einu sinni við hann í síma og en náttúrulega fyrir þann tíma og áður en að við erum tekin af henni þá er þetta náttúrulega bara mamma. Já, og í upprifinu þinni á lífinu. Já. En segðu mig þegar þú varst að rifja allt saman upp. Var þetta ekki sárt? Felldur þú tár? Ég er nú ekkert voðalega mikið fyrir að beygja af en þetta er náttúrulega sárt. Maður er svo gamall. Maður kannski verður svona meir og fær kannski smá fyrir kuski í augað en ég myndi skilja það mjög vel sko. Já. Þetta er þannig upprifenni sko. Já. Þetta var sem sagt mjög erfiðara en ég gerði mig grein fyrir. Ég taldi mjög svona vita ofan að þessu á. En það var æðimargt sem skaut upp kollinum við þessi skrif sko. En þú gerðir þetta, þú skrifa bókina og það hlýtur að vera, þið hlýtur að líða vel með það, hversu góða dóm hún fekk? Já, ég vissi ekkert, ég sagði oft við hann Reyni að hvort hún seldist vel, svona væri aukatriði, það væri skipti meira máli að hún fengi þokkalega umsögn. Já, sem hún aldeilis vekk. Sem hún svo gerði og mér þótti mjög vænt um. Já. Það er ekki sjálfgefið. En mér þótti mjög vænt um það að fólk var að hringja í mig og þakka mig fyrir þetta og fólk sem ég ekki þekki og þeir hef aldrei hitt og margir gátu samsamað sig ýmsu sem þarna kemur fram náttúrulega.
Hefur uppörfandi? Já, svona fann sér einhvern veginn svona sess í frásögninni. Þetta hefur línudans og að stá, sko. Já. Því að það er auðvelt að missa svona í eitthvað og mikið tilfinninga. Já, klám eins og sagt tilfinningaklám, eins og oft sagt í dag. Já, það er ég alltaf að segja. Já, það hefur verið hægur vandi og hefur verið gert að minna tilefni, segðu. En þetta var, ég setti mig aldrei í sko einhverjar stellingar þegar ég var að skrifa þetta. Nei, bara Kolbeinn og Sesson. Ég bara settist niður og svo skrifaði ég. Og það er best að ég segi þess að bara látum aðra gífuryrðin og stóriryrðin og slekkjudómana. Þú gerir engan meiri, sjáðu? Nei, og fólk svona getur lesið þarna milli lína. Allir sem reynt hafi eitthvað í þessa veru. Já. Er það ekki? Jú, þeir sem kannski mögulega þekktu til pappa og mömmu á þessum árum, þau geta svona, þó ég sé ekki að segja einhverja hluti beint. Enda engin ástæða til þess, sko. Það er alveg óþarf að fara úr öllum fötunum, sko. Já. Heyrðu, Kolbeinn, þakka þér mikið vel fyrir að setjast hérna niður með mér. Já, ég þakka þér að bjóða mér. Það er bara ánægilegt. Já. Þetta er bara saga sem má segja. Já, þetta er saga margra í sjálfu sér. Já. Heyrðu, en þakka mikið vel fyrir þetta. Ég þakka þér. Og Rauðaborg heldur áfram eftir eitt augnablik. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar, þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þá ætlum við að ræða músík, listir. Ég held við séum að fara að tala tónlist sem sprettur úr hamförum, en ég ætla bara að vera hreinskilin við ykkur hlustundur og áhorfendur að þetta er svo kallað aflýsingaviðtal, að forfallaðist hérna sérfræðingur sem var búin að undirbúa sig til að taka þetta viðtal, þannig að ég hleyp í skarðið og þykist ekki vita meir þetta mál en þið munið sjá. En 4 góðir gestir komnir til þess að ræða tónlist sem verður til úr hamförum. Ingveldur Ýr, kórstjóri, vertu velkomin. Sæl, takk fyrir. Ólafur Stefánsson, velkomin. Við höfum nú stundum sést á þessum vettfangi í einhver annari umræðu kannski þessari. Já, það er eitthvað allt annað. Já, velkomin. Þú ert Helga Margrét Marselíusardóttir, tónskáld, ekki satt? Jú, það stemmer. Vertu velkomin. Takk. Og þá er eftir Margrét Pálsdóttir, söngkona. Gaman að fá ykkur öll, þið ætlið aðeins að hjálpa mér með það að finna út úr því hvers vegna þið eru hérna. En eftir því sem ég skilst, þá er til söngkópur sem heitir Spektrum og það hefur verið samið ofan í hann músík og kannski best að byrja á tónskáldinu. Að við fáum að vita eitthvað þetta tónverk, hvers vegna samið við hvaða aðstæður og svo framvegis. Já, upphaflega fékk þetta verkefni frá tónsmíðakennarana mínum út í Danmörku að semja tónlist með orðinu brúnn í, og þau getur verið mjög margvísleg svona verkefni og mjög sérstök, og það hefði bara verið svona mitt verkefni að finna út úr því og hvert það myndi leiða mig. En ég sem verk þarna á þeim tíma sem að aur skriður falla á Seyðisfjörð og þar eru þetta bara brúni liturinn yfirgnæfandi og það sem tók alveg yfir þar, og ég fór í kjölfar þess að
eða bara á sama tíma og ég er að semja þetta verk, þá fer ég að hugsa það af hverju þetta svona, ég veit ekki hvernig ég á að segja það öðruvís, en bara svona svolítið heldtekur mig, bara þetta yfirtekur allt hjá mér, þessi hugsa þetta. Og átta mig svo á því að það nú bara kannski mín reynsla verandi Ísfirðingur, Vestfirðingur, að þarna eru einhverjar andstæður í gangi sem ég samt tengi svo skýrt við. Desember þá almennt eru við kannski Vestfirðingarnir og fleiri auðvitað á þessu landi að hugsa snjóin sem tekur yfir allt, hvort snjólaugin séu, hvort það rigni ofan í þetta, allt þetta. En á þessum tímapunkti þá erum við allt innu komin í einhverjar algjörar andstæður, hættan kom, hún var brún, við vorum að fara óskefti, það myndi frjósa, það var að festa jörð í staðin fyrir að fara að losna. Þannig að ég var einhvern veginn í einhverju limbói þarna, bæði átta mig á því af hverju þetta kæmi svona við mig. Já. Og sömuleiðis að finna út úr því bara hvernig geti leikið mér í tónlistinni eða komið til skila sem ég í rauninu finn. Þannig sem þarna stuttan bút, skila því sem verkefni, kennarinn segir við mig þetta þarf að verða eitthvað meira. Og í kjölfar þess þá erum við Ingveldur, kórstjóri Spektrum, að fara yfir þessi mál, svona tónlistarmálin, og ég hef búin að útsetja svolítið mikið fyrir Spektrum. Hún segir átti ekki eitthvað verk fyrir mig og ég leyfi henni að heyra þennan bút með því sem fylgir þá að það nú meira eftir að koma. Ég ætla að leggast yfir þetta verk. Og Ingveldur, þú segir bara, heyrðu, ég ætla að fá þetta. Já, ég kveikti bara strax á fyrstu tónunum, sko. Þetta vil ég og helst meira, eins og hún sagði að það væri í bígerð. Hvað kveikti þér? Hvað var það? Það var bara tónmálið, það var svona hljómur sem kom og var svo flottur og svo alls konar aukahljóð sem kórinn býr til og síðan einhvern veginn hvernig þetta svona leystist upp í, þetta byrjar ómstríkt og svo leysist þetta upp í svona algjöran bara þríhljóm sem er svona það fallegasta, það einfaldasta, reynasta sem við getum hugsað í tónlist. Og það var einhvern veginn, það var eitthvað sem lýsti svo mikið tilfinningunni sem fólk upplifir í hamförum. Fer þetta úr moll í dúr eða? Það leikur sér alveg við það í gegnum verkið í heildsinni, sko. Og ég hugsa, ég sem nú þannig, mörg tónskáld semja þannig þau vita nokkurn veginn fyrirfram, þau eru búin að teikna upp hvernig þau ætla að semja. Ég svona held ég eins og staðan akkurat núna í lífinu nokkuð á móti. Ég vil frekar að það leiði mig áfram. Þannig að endi í dúr eða endi í moll þá það vegna þess að ég það eitthvað sem bara gerist. Og við erum alveg á fullu í því, í gegnum þetta verk, sko. En byrjar ómstríkt? Já, það byrjar ómstríkt og það kannski einmitt svona lýsandi fyrir ástandið og svo breytist það og ég vil ekki segja mikið að því fólk þarf að koma að hlusta á þetta, sko. en það þannig að, Hver eru tækifærin til þess og aðgreina það bara að hlusta á þetta? Já, það á föstudaginn í Grindavíkur kirkju, klukkan 8. Þá ætlum við að flytja þetta verk í heildsinni. Já, og engin tilvíðun að þið veljið Grindavíkur kirkju? Algjörlega. En auðvitað þetta síðan líka komið á streymisveitur á Spotify. Já, ok. Já. Og hvernig leita ég? Bara Spektrum? Þetta verður þetta þá upp, eða? Verkið heitir At Least There Is Not a War. Já, við þurfum að ræða okkur það á ennsku. Já, við þurfum að gera það. En við erum við náttúrulega erum að hittast í Grindavík, eins og þú segir, á föstudag og þar þekkir hún Margrét Pálsdóttir kannski betur til og getur tekið þann vinkil. Já, viltu taka það borta? Já, við ætlum að hittast þar vegna þess að þriðji kafli verksins er í rauninni byggður á rýmingunni í Grindavík. Nú, þú hefur farið út allt bara. Já, það er suður. Það er suðurkaflinn. Og þar erum við, upplifum við rýminguna þegar það kemur, þú sást myndir, bara, við erum farin. Og það var kveikjan af því. Húsið er tómt. Ég fæ ennþá bara gæsahúð. Ég líka. Mér fannst þetta svo svakalegur texti í gluggum á húsum. Fólk var búið að þurfa að yfirgefa húsið sín og svo stóð bara þetta var eina sem eftir voru þessu orð, húsið er tómt og þetta kom í fréttum þannig að ég bjóð til, melodían er búin til úr þessum orðum þannig að melodían er saman í kringum þau. Já, og það var mjög sérstakt að vera í kórnum og fá þetta í hendur eftir að
allt mitt fólk hafði þurft að yfirgefa húsin og stór hópur af vinum, þannig að ég vissi nákvæmlega hvað það þýddi og það að vera með í þessu þegar að þú varst að semja það og komst til okkar og þurfa að læra það og fara í gegnum það og gráta inn í sér og hafa áhyggjur en finna í þessum verkum og þessu verki, öllum þessum köflum að það verið að fást við tilfinningu manneskjuna sem lendir í þessum hamförum hverjar sem þær eru. Og þar svolítið gegnum gangandi þetta andaðu djúpt, býttu, það von. Hvað verður, við vitum það ekki. Og þannig staðan auðvitað ennþá, bæði í Grindavík og víðar. Og þegar við vorum að velja stað til að flytja verkið á endanlega verkið, þá var í raunin ekkit annað sem kom til greina heldur en Grindavíkur kirkja sem hefur tekið á móti Grindvíkingum og gestum þeirra og stutt við alla, verið opin. Já, þannig að það var þetta mjög áhrifaríkt. Já. Erum við að tala svona kúltiverða birtingamynd þetta reddast? Já, eða kannski bara stundum reddast bara ekki neitt. Nei, eða bara stundum reddast ekki neitt. Og stundum verðum að bara búa í þannig heimi. Við vitum ekkert hvað verður og hvernig við einhvern veginn leysum, úr sumu leysum að bara ekkert. Nei. Og það kannski líka svolítið eins og Margrét var að segja að ég var búin að semja 4 kafla og kaflarverksins eru fjórðungana, landsfjórðungana. Já. Það kemur vestur Súðavíkurflóðið, suður Grindavíkur rýminguna, norður Krapaflóðið Sölvadal og austur Seyðisfjörð. Og þegar ég er búin að semja það, þá samt stendur maður eftir með þessa risastóru spurningu, og hvað svo? Og það bara margt sem gerist í heiminu líka á þessum tíma sem ég sem þetta verk. Það innrás Rússa í Úkraínu, það bara breytt heimsmynd. Bara við erum ekki að upplifa þessa friðartíma eins og við vorum að fara inn, sem í rauninni það sem ég skýri verkið út frá. Verkið heitir At least there is not a war. Við erum að eiga hérna við einhverja brjálaða náttúru í Íslandi, við erum alltaf að þurfa að eiga við hennum, alltaf þurfa að taka tillit til hennar, en við búum þó allavega á friðarstað. Skilurðu, og það var svolítið svona þess vegna kom þetta yfirheiti en í lokin þá bæti ég 5. kaflanum við og í kjölfar þess að dóttir mín sem ég var 5 ára þegar Súðavíkurflóðið fellur og það man ég og það í kjarnanum mínum og verður alltaf í mínum kjarna og þá horfði ég á mína 5 ára dóttir sem spyr mig eftir að hlusta á fréttir horfði á kvöldfréttir og hún horfir á mig og segir mamma verður alltaf lægi þegar ég búið að ræða innrás Rússa í Úkraínu og slík mál og eitthvað hef ég hikað og það kannski vegna þess að þannig horfði ég á litla stelpu sem var bara jákuð mér þegar ég upplifði mitt og þá og ég hika og ég get ekki svarað henni og það enda múið leggur einhvern veginn höndin á mig og segir þetta alltaf leið, ég spyr bara Guð mér hafði nú ekkert heldur tekist vel upp í kristilegu uppeldi þannig að ég skildi ekkert hvaðan þetta kom sjálf, bara ekki neitt en hún kemur með þetta og þannig að síðasta kaflin heimurinn og heldur þessu svolítið opnu og spyr bara, erum við örugg? Ég veit það ekki. Ég heldur sem aldrei örugg í neinu. En það annar mál. Það sem henni dettur í hug þegar maður hlustar á okkur tala, það þessi sérstaða okkar Íslendinga að við vitum í rauninni aldrei hvað að fara að gerast. Já. Og Ólafur, við höfum svolítið tekið það inn í tíðarandan og inn í okkar svona bara þjóðmála hugsun, inn í stjórnmálin, inn í efnahagslífið, bara inn í alla fjandan, eða ekki? Jú, það til dæmis bara atburðir í Grindavík hafa ábúðslega áhrif á pólitík og efnahagsmál og allt mögulegt, en ég náttúrulega gamall fréttamaður. Já. Og þegar verkið var komið í heild sínu fyrir framan mig, þá hugsaði ég með mér, þetta bara, þetta eru 4 stór fréttir hérna sem þetta verk Já, og svo hugsaði ég aðeins betur og hugsaði, nei, þetta er ekki 4 stór fréttir, þetta er hvernig fólki líður þegar það heyrir fréttir af alvarlegum atburðum og hamförum.
þetta svona eitthvað samtal við náttúruna, ef svo má segja, sem að við erum tilneytt að búa við og er okkur alla jafna gjöful og dásamleg, en getur síðan að vera svona yfirmáta hörði og hotnataka og þannig að sko já, þetta verki tala til manns á svo mörgum plönum í rauninni. Það er fallegt og aðgengilegt, myndi ég segja, af sko það er jú, eins og Ingveldur sagði það er ómstrítt á köflum en ofsalega fallegar melódýr og það er nú kannski annar kaflinn, vögguvísan sem er innblásin af Súðavíkurslysinu sem mitt uppáhald. Og þar eru að tala þinn persónulega missi. Já, það eru því. Þá er ég að í rauninni gera upp svona að það eru minningar sem ég hef af þessu, þar sem ég sit bara sem lítil stúlka heima hjá mér með kveikt á útvarpinu. Mamma mín var kennari í Súðavík á þessum tíma, grunnskólum í Súðavík, fyrir ekki við. Og og auðvitað finn ég fyrir þessari streitu og hræðslu og öllu því, en ég sit bara á að því að það var tilkynnt í útvarpinu ef ykkur fannst. Þannig að maður satt bara, en ég man eftir mér sitjandi og hlustandi útvarpið og það var það mikill snjór að ég sá ekki út gluggann, þannig að ég sá ekkert út og ég er eiginlega að upplifa þetta augnablik þar sem ég man eftir mér að hugsa til vinkonu minnar. Ég var með hundinn hennar í fanginu, hann hafði fundist, hann var heima og og ég man eftir að hafa ég var einhvern veginn í hugunum að eiga samtal við hana og það er alveg það sem ég skrifa ég skrifa að þótt við séum kannski á ólíku tilveru sviði, þú veist, hún var þar og ég er hér en þessi áttæmi samt alveg á þegar ég er 5 ára og að við séum á okkur ólíku sviði, ég ná ekkert í gegn en hugsanirnar voru bara svo sterkar og þannig að þetta er Lullaby into Another Dimension, þú veist, þannig að þetta er eiginlega bara vögguvís á milli einhvers konar vídda þar sem ég tala og segi henni frá því að þótt að ég sé hér og þú sér þar eða hvernig sem það er þá munum við samt geta haldið áfram að tala saman. Og vinkona þín er jafnaldra þín á þessum tíma 5 ára gömul einnig? 6 ára. 6 ára, hún deyr 6 ára. Mér finnst að sko það lag á að vera hittari. Það er það hefur eitthvað svo víða skírskotun finnst mér. En sko þarna, mér er samt líka alveg gott að tala það í þessu samingi sem er alveg ágætist tækifæri er að ég er bara einn lítill vinkill í þessu öllu saman. Þú veist, við erum að koma út úr samtali bara í síðustu viku þar sem Flateyringar tala það að þau vilja eins konar uppgjör og þeirra málum eins og Súðvíkingar. En lengi höfðu við ekkert ræðum í Súðvík vegna þess að var svo lítið til að fréttaefni. Við erum ennþá þarna. Við erum ennþá á þessum tíma að fólk bara finna alls konar leiðir og ég er alveg viss að þetta á sér stað miklu víðar en bara hjá okkur Vestfirðingum, þetta á sér stað í alls konar málum sem hafa komið upp og þess vegna hef ég orðið svo glöð þegar fólk hefur hlustað á þetta verk því það hefur nú verið flutt allavega hlutur af því og svo einu sinni í fullri lengd. Það sem hefur gert mig glaðir þegar almenningur finnur fyrir því sem er verið að flytja en það þarf rosalega margt að ganga upp til að það gerist. Ég þarf að semja það þokkalega. Ingveldur þarf að taka við því og hún þarf að matreiða það líka ofan í kórinn og báðar þurfa að selja hópnum það að þetta sé þess virði að leggja bæði orku og tíma og allt í þetta og svo þarf kórinn að trúa þið líka. Og það er eiginlega sem að mér þykir svo dýrmætt að hafa orðið í þessu. Við getum ekki komið þessu svona til skila nema því það er bara 25 manna kór, ég sem tónskáld og Ingveldur sem kórstjóri erum bara búin að taka sameiginlega ákvörðun að fara í þetta, þú veist, að gera þetta. Tókst þú Ingveldur einhverju liti við verkinu áður en það kláraðist endanlega? Já, við fluttum 3 kafla fyrir 2 árum. Það var svona fyrstu 3 kaflarnir, vitandi það að það kæmi meira en við ákvaðum að byrja á því. Og það var strax mjög áhrifaríkt, það var í Norðurljósasal í Hörpu og ýmislegt þetta að gera það í því flotta rými að ég vinn svolítið mikið með rýmið líka og síðan hélt Helga Margrét áfram og kórinn að svona klára og eiginlega svona, já, bara full gera verkið og svo tókum við það upp fyrir ári síðan sem er sem sagt núna að koma út á Spotify, svo upptaka.
En kórinn sem tekur þátt í sköpunarferðinu. Hann tekur þátt í. Er það ekki frekar sjálfgert? Jú. Það var svo, við þurftum til dæmis að finna út úr því hvernig ætluðu þið að koma veður, hljóðum og náttúrunni inn í þetta. Við söngvarar ekki með neinn önnur hljóðfæri en röddina og röddirnar okkar. Hvernig getum við skapað þetta? Og þið gerir það? Við gerum það. Þannig þú heyrir... Ég syng rigningu og snjó og síðar í verkinu. Gerir það mjög vel. Já, rosalega góður í því. Og þar var Er hann bestur sem sírena? Já, ég sagði að maður mætti nota þetta bara í sínum almennu störfum. Þeir eru að vara við þegar það stafar hætta viðskiptafrelsinu, þá má ég nota sírena. Nei, það eina ástæðan fyrir því hvað okkur þykir vænt verkið. Það kemur til okkar, svona í bútum og þeir voru ekki allir einhvern veginn full sandir kannski þegar það kom til okkar. Helga Margrét, við náttúrulega þekkjum hana, eins og hún sagði, búin að útsetja mikið fyrir okkur og leysir Ingveldi stundum af og svona, mikið unnið með okkur. Hvað er Spektrum stór eining, margur kór? Við erum svona það bil 25, svona, rockar pínlítið til. En og við byrjum svona að syngja okkur í gegnum þetta og þá stoppar hún og segir nei, býtu, hér þarf ég að skrifa upp á nýtt, hér er þegar í unison og höfum þetta ekki svona og þá náttúrulega finnst okkur að eigum ennþá meira í þessu þannig að það gerir það okkur þykir að ennþá vætna þetta en ella. Býrð þú, Ólafur, yfir klassískri tónlistamenntun? Nei. Ég er bara að blaffa mig í gegnum þetta. Hvað er langt sem þú byrjar að syngja í kór? Já, ég söng í kór þegar ég var krakki, fyrir margt löngu, en ég er búin að... Býrðu þá ekki yfir klassískri tónlistamenntun? Jú, þetta gerir hann það, þetta er bara lítilæti, hann er mjög góður tenor. Já. Ég er búin að vera í bráðum 10 ár í Spektrum. Já. Það er nú heilmikil skóli út að fyrir sig. 10 ára afmælið í Spektrum á þessu ári. Skóli minn, það er svo leys. Þetta hljómar mjög áhugavert. En auðvitað náttúrulega, og það er gaman að ræða þetta við ykkur án þess að ég hafi heyrt það. En það sem ég ætla að gera í kvöld er að ég ætla á Spotify. Ég ætla að hlusta á þetta. Þú veist, þannig að Vertu með, gott til að hlusta í til þú heyrir í Óla heyrir snjóin. En þetta er náttúrulega það sem þetta eru rúmar 20 mínútur í heildina, hvort 20, nei það erum 14, rúmar 14 fyrir ekki, þetta eru 14 ég var aðeins svo stór þannig í mér Nei, fyrir ekki, hver kafli er alveg rétt 3 mínútur Að reynda að taka frá alveg 20 mínútur til að jafna mig bæði á undan og eftir að hlusta það í einu og hlusta svo getur hlusta á einstaka þannig að ná samfellinni En þetta er það sem er svo skemmtilegt við raddir raddir eiga náttúrulega þennan stundu tala um ofurkraftur kór og söngs sé textinn, þú veist við fáum auka við fáum ekki bara tónlistarmáli við fáum líka myndmál með textanum og þetta er samt það sem er svo skemmtilegt við raddirnar að það er hægt að biðja raddir og fólk nýta raddirnar í alls konar hljóð og slíkt og fólk kannski þekkir rigningu best með því að hún sé leikinn svona með fingrunum en við öll þessi hljóð á mér alveg svona hjartansmál þetta kæm allt úr röddinu, frá röddinu við notum andadráttin, við notum innöndun og útönduna til þess að fá þú veist svona, þannig að þetta er alls konar element í rauninni Spérhæðsla er ekki málið í þessum hlutningi? Nei, hún er það ekki. Hún er það ekki. Hún er bara ekki til í þessum kóra. Hún tekst ekki í þessum kóra. Nei, og það er góða framlag Ingveldar og hennar, hún er búin að bara strauja allt slíkt úr þessum hópi. Frábært. Við höfum alltaf fengið í þessi 2 skipti sem við höfum flutt verkið í fyrra skiptið að hluta og í seinna skiptið í heild. Við höfum fengið gríðarlega sterk viðbrögð frá áheyrendum. Og það var svo skemmtilegt að það sögðu sumir við okkur eftir að við fluttum í seinna skiptið voruð þið með þessi veðurhljóð á bandi þetta vorum bara við Já, þetta var mjög mikið hrós til kórsins en það sem var líka gaman í salnum í Kópavogi þar sem við fluttum þetta í heildsinni síðan fyrir ári eða tæpu þá gátum við náttúrulega nýtt svona grunnlýsingu og aðeins leiki með bara leikhúspartin í þessu, sviðspartin. Þetta er ekki leikreit en þetta er samt hannað á þann hátt og hópurinn er algjörlega með í því að finna út úr því hvernig við getum undirstrikað áhrif tónlistarinnar með bara hreyfingum á þess að það séu stórar
það þarf oft bara mjög lítið til og oft hjálpa ljósin mjög mikið en þarna bara svona heildar upplifun hópsins á því sem þau eru að syngja og það skiptir svo miklu máli og ég bara þreytist ekki á að vinna með það að allur hópurinn sé einarður í því að skila til áhorfenda því sem hann að segja eða því sem hann að upplifa hverju sinni og þetta kannski svona, þannig erum við farin að taka kórformið aðeins lengra heldur en við þekkjum það við erum ekki komin út í hefðmyndi leikhús en við erum kannski samt farin að stíga inn í það svæði. Teygja ykkur í það. Við erum aðeins farin að teygja okkur þang og ég náttúrulega kem sjálf úr leikhúsheiminum óperusöngkona búin að vera á sviði þannig að mín, ég hef alltaf litið svona á kór, þennan kór. Það ekki allir kórar og þurfi ekki allir að kórar að vera þannig og eiga ekki að vera það en þannig að það sem var svo gaman innan gæsalappa í salnum að við fengum, og ég fekk það frá fleirum en einum, að fólk upplifði óþægindi og leið illa á tónleikunum. Og ég að tala um þetta sem hrós vegna þess að það þýðir að þau upplifðu algjörlega þessa rýmingu, þau upplifðu hvernig Helga var að tala við vinkonu sína, þau upplifðu tilfinninguna bak við það í gegnum tónlistina en líka í gegnum hópin. Og jafnvel líkamleg viðbrögð. Líkamleg viðbrögð. Og þetta var fleiri en eitt sem sagði bara mér leið í alvörinni illa. Þetta var það vel gert. Á tímabili, Á tímabili. Af því að svo kemur þetta. Svo leysist það. Við skulum spyrja Guð, bara hvað verður? Já, þannig að þetta var allir tilfinningaskalinn, skulum segja það þannig. En að fólk komi á kórtónleika og heyri ykkur tónlist og fái það sterk viðbrögð að það veki fram svona sterka tilfinningar. Það alveg einstakt. Og kannski einskýringin á því ekki bara náttúrulega hlýtur að vera mikil galdur í tónverkinu og flutningunum en líka kjarni þessa verks eins og við erum að ræða hérna hvað við erum samofin að sjálfsögðu þessum náttúruhamförum sennilega flest okkar sem tengjast einhvers konar missi eða áföllum af einhvers konar hvort sem það eru skyndileg veðrabrigði árekstur í stórhríði eða á einhverjum risaskala að hve miklu leyti haldið þið að hún sé sönn þessi klísja með að við séum einstaklega góð í því að bregðast við náttúruhamförum eins og þú hefur núna brugðist við náttúruhamförum með því að skrifa þig frá þeim með að búa til fegurð, búa til músík en ekkert rosalega umhugað að fyrirbyggja þetta of léttvægt spurning til þess að ræða hann í þungu alvarlegu samhengi eða? Nei, mér finnst það ekki ég held alveg við séum góð í því að fyrirbyggja ég held það alveg, þrátt fyrir allt við getum ekkert séð allt fyrir. Nei, við vitum ekki hvað við erum að fyrirbyggja. Nei, stundum vitum við það ekki. Og stundum erum við bara að gera okkar besta. Og ég trúi því alveg að gegnum gangandi sé bara fólk að gera sitt besta. Og og það þýðir kannski svarið væri að það þýðir eiginlega ekki að dvelja í því. Nei. En að þetta einhvern veginn samofið Íslendingum og þótt að ég sé að taka til þannig einhvers konar fjögur atriði þá held ég bara hver einn aðili sem hefur verið hér og búið og hefur upplifað Ísland á sér sína sögu. Ísland náttúruhamfarir, bara í grunninn. Já. Þannig ég það eru mjög mörg atriði sem hefði verið hægt að taka til. Ég meina, það var rýmd heil eyja í gosi, skilurðu, og þar erum við með bara stóran hóp fólks úr Vestmannaeyjum sem getur líka sagt okkur hvernig þetta var löngu áður en við vorum byrjuð að hugsa einhvers konar viðbrögð við þessum málum. Og við gerðum alltaf okkar besta. Ég man líka svo skýrt eftir flóð í Súðavík þegar ég fór aftur og fór í skólan og gekk gangana og það náttúrulega vantaði marga í skólan og þá man ég eftir að ég fór að horfa á myndirnar á veggjónum og svo spurði ég mömmu hvað þetta væri og þá voru þetta myndir eftir krakkana því að kennararnir voru bara að reyna að finna leiðir til þess að láta þeim líða vel og þá var listin nýtt þau hefðu verið beðin að teikna tilfinningar sínar og þannig ég held að við séum alltaf við þekkjum hlutina og við erum alltaf að gera alls konar og ég held að við höfum mörguleiti brugðist mjög vel við en svo vitum við ekki hvað verður.
Nei. Var þetta einhvers konar svar við spurningu? Já, mér finnst það. Þú nefndir sko að þetta byrjar sem skólaverkefni hjá þér. Þú ert út í Danmörku. Í hvaða skóla sér? Royal Academy of Music. Já. Og Danir þekkja náttúrulega ekki náttúruhamfarir eins og við. Nei. Var það út af sögu tónversins sem þetta á ensku sem sagt? Heyrðu, úr þeim farvegi sem að sprettur af? Ég fekk hérna verkefnið þennan brún sem var náttúrulega bara, námið mitt fór fram á ensku, þannig að það var bara brown og mér langaði til að þau skildu mig, þú veist, þegar ég að byrja og hérna langaði til þess að það væri, og ég vinn almennt rosalega mikið með texta líka og ég geri það, en langa oftast á íslensku þannig að en ég vildi að þetta væri eitthvað sem þau gætu skilið hvert ég væri að koma og ég gæti sagt söguna af samtengingu þess brúna og þess hvíta snjór og aur og svo að leis og þannig að það byrjar þannig og ég hreinlega hugsaði eftir að ég var búin að fara í þetta, við ræddum það með þess að vinkvöldur hvort ég ætti að fara með það og færa það yfir á íslensku, en þá var ég bara orðin svolítið tilfinningarlega tengd því og ég vildi bara klára þetta svona en svo ég miklu meira að skila með verkefni á íslensku heldur en ég að gera ensku. Já. Almennt, sko. Ertu búin í náminu? Já. Og ertu komin hingað heim til Íslands? Já, og hef verið hér. Já, ég er búin að vera, þurfti bara að fara í. Já, ég skil. Og ertu að semja bara á fullu? Já. Áttur þér eitthvað einlegsljóðfæri fyrir tónsmíðar eða? Já, ég er með háskólamenntun líka í söng og í kórstjórn og svo er ég með píanó í grunninn líka. Já. Semur það á tölvu eða semur við píanó eða? Allt. Allt við píanó? Það er kannski það sem að færi svo mikið líka út af tónsmíða námi er að það maður er tekin úr sambandi við það sem maður er vanur að gera. Þú veist, ég var vön að setjast við píanó og semja og þá var það í smástund tekið úr sambandi. Þú veist, mér var bara bannað að setjast við píanó og semja tónlist og þá var bara, heyrðu, þú færð bara, þú veist, og þá mátti ég til dæmis einu svona velja með hljóðfæri sem ég spila ekki einu svona á og átt að semja með það, þú veist, og þannig að og það er það góða sem maður fer úr með þessi, maður getur svo sem samið þá tónlist hvar og hvenær sem sé einhvað mótíf svona í hausnum á manni, sko. Þú lifir spennandi lífi, ég öfunda Já, ég skal leyfa þér að hugsa um þetta sem mjög svona rómantíska hugmynd ég sagði það, ég rætti þetta við einhvern í morgun og sagði bara, en þegar öll er bótning fólk þá verða mín börn líka veik og ég sitt heima en ég þarf samt að skila ykkur ógulega flottu verkefni og ég þarf að láta hausin á mér komast á þann stað að það sé ekki það sem sé á sér stað, heldur ykkur allt annað. Og hún þarf að skila á réttum tíma Ég öfunda og dáist líka að ykkur söngurunum fyrir að hafa nægilega góða söngrödd og nægilega svona félagshæfileika til þess að fitt inn í kór og prófa alls konar nýja vittleysu, henda frá ykkur óttanum og vera að breyta ykkur í sírenur og veðurhljóð og ég dáist líka að þér Ingveldur Ýr, mér sýnist kórstjóri og óperusöngurna og ég veit ekki hvað og hvað. Mér sýnist þú vera með volgar glósur þarna á nótunum en ertu enn að breyta verkinu bara fyrir föstaskvöldið? Ég er alltaf að skrifa inn, sko, ég bara er alltaf að punkta eitthvað niður í nóturnar fyrir mig og sem að ég náttúrulega kemur framfæri til kórsins eða ekki. Einmitt mitt lindó. Nei, þetta er bara, sko, maður náttúrulega á endan bara að stjórna þessu á þess að horfa á nótur, sko. Ég stjórna þessu utan bókar þannig þó það séu þarna nóturnar þá kann ég verkið en þetta er bara, maður er alltaf að kafa dýpra og alltaf að reyna að finna lausnir og svo er eitthvað sem við hefum nú gert svolítið í Spektrum og Óli hefur nú verið mjög duglegur og það er að svona finna sögu bak við verkið og hafa það sem undirtón í verkinu og Magga hefur líka verið mjög dugleg þar og svona undirteksti þannig að svona hluti að þessu að hópurinn hugsi það sama og verði svona ákveðið afl sem að áhorfandinn upplifir sem heild, ekki bara, þú veist, einn er að hugsa þetta og hinn er að hugsa hitt, þá oft verður þetta svona kaotískara. Þurfum eiginlega sko syngja eins og einn maður, hreyfa okkur eins og einn maður og hugsa eins og einn maður. Þetta er dálítið svoleiðis ef þetta á að virka vel. Já, svona í grunninn, þó þetta sé allt 25 ólíkir einstaklingar, þá verður svona sameind. Og við erum alltaf með handrit, þú mátt ekki gleyma því, það er alltaf handrit fyrir hverju, hvar eigum að standa og hvernig, og svo með sveigjanleikanum að vera alltaf tilbúin að mæta
mæta breytingum og við mætum handrit sko. Nákvæmlega. Bara komið handrit. Já, þetta svona, við vinnum kannski, já, ég meina, sumir kórar, ég meina, ég vissum að það eru kórstjórar sem gera þetta líka, en við höfum bara vanið okkur á þetta og þau bara krefja mjög handrit mjög fljótlega í ferlinu. Af því ég hef alltaf bara, við gerum þetta svona. Er þetta ekki bara atvinnumennska eins og hún gerist best? Hún er það, og mér langar aðeins að koma inn á það. Þetta var mjög góð spurning, því að sko, kórsöngur getur verið alveg þjálfun í ýmsu, rosalega mörgu, en við erum að tala að stórum hluta á Íslandi. Það er gífurleg fjöldi sem syngur í kór, 2% þjóðarinnar. Og það er rosalega stór hluti þess hóps sem leggur mjög mikið á sig. Þetta er bara almennt vinnandi fólk sem mætir bara í vinnunum sína en hefur rosalega metnað fyrir því sem það er að gera. Það mætir samviskusamlega, það lærir heima, það lærir utanbókar, það setur sig eins og þau eru að segja, það setur sig inn í þetta, það gefur sig að öllu leita því sem þau eru að gera og það er bara bæði rosalegt nám, það er mikill svona bara nám fyrir fullorðið fólk líka. Óli vill ekki meina að hann sé búin að syngja og vera að mennta sig í þessu, en þetta er búið að vera menntun í 10 ár og er sífelld endurmenntun fyrir fólk og líka bara í samfélagslegum lestri að þekkja fólki sem er í kringum það, vita hvernig það bregst við. Á Margrét erfitt með þessa línu að því hann hreinlega líður illa eða verður hún mjög glöð, þá þarf ég að vita að ég þarf að standa og vera við hliðina og klára það mál. Ég bara handleysum það álega minn að þú skrifa betri greinar og þér gengur betur í vinnunni því meira sem þú leggur í kórstarf. Það er ekki spurning, ég er alltaf bara að læra gríðarlega mikið á þessu, til dæmis sko, hún er alltaf að þjálfa okkur í svona hreyfiþroska. Ég hef greint sjálfan mig með svona samhæfingarþroska, sko. Ég get ekki sungið og klappað, gat ekki sungið og klappað. Gat, nákvæmlega, það er mjög mikilvæg. Það er nefnilega málið, það er námið, sko. Og þetta eru svona hlutir eins og hún er að berja inn í okkur kór líkamann. Við þurfum að skynja hvert annað og hreyfa okkur saman þannig. Og það er náttúrulega í einum þætti verksins sem við höfum bara ekki talað það er norður. Það er krapaflóðið í Núpá í Sölvadal sem olli hörmulegu baraslysi fyrir nokkrum árum, en þar erum við að hugsa krapaflóðið og hreyfa okkur dálítið svoleiðis. Á síðustu æfingu var það hægar, hreyfið ykkur hægar. Hægar. Og hægar. Sko, já, og það er líka vegna þess að það er ekki texti. Nei. Og tónmálið er einfaldlega, það lýsir bara krapaflóði. Já, það lýsir þessari þéttni, að því að við erum að tala þessari þéttni sem svo þegar hann gengur niður og vatni eða bara þetta flóð, þá endanum leysir úr. Já. Og verkið endar í því og endar líka svona í því sem mér er kannski svolítið svona hugleikið í þessu öllu saman. Það er að það gerist, eitthvað stórt, eitthvað alveglegt og stórt. Svo kemur nýr dagur með allri þögninni og allri kyrðinni og það er það sem við þurfum svo að eiga við. Já, og svo er það paradóksin í heila bara öllu okkar lífi að sko við höfum verið að fagna núna kyrrviðrinu á höfuðborgarsvæðinu. Og svo loksins og þurfiðri og svona, svo verður til þessi rosalega mengun og núna byrjar að hreyfa vind og það kemur rigning og við fögnum henni sem aldrei fyrir vegna þess að loftið verður hreint í gamla, góða, íslenska skítaveðrinu. Þetta er alltaf svona kraftarnir, meira sér skógareldar eða svona vísir að skógareldum sem aðrar þjóður þurfa að glíma við. Við vorum nú í því í gær, ég horfði mitt á þetta og sá bara hvað var sinueldurinn var nálægt húsunum í Kópavogi og það kom sama tilfinning. Það kom bara svona algjöri vannmáttur og samkennd með fólkinu sem horfði á þetta og þú veist, við vitum við erum með gott fólk sem er að gera og laga og ætlar að slökkva hennan eld og svo leiðis, en það er öllur pottu kvöld, þá vitum við ekki neitt og þar þarf fólk að horfa á það að þetta er bara í garðinum hjá því. Þannig þetta eru alls konar aðstæður í gegnum alls konar hluti í lífinu og einmitt talandum að vera í febrúar og horfa á sinueld á Íslandi að því að jörðin er svo þurr. Þetta er eitthvað sem við stundum við vitum ekki að við eigum að bregðast við vitum ekki að við eigum að vita þetta. Man verður að hugsa til Hegel sko og tesu fræðarnas en
Þú, Margrét, ég er ekki búin að kynast þér nægilega vel til þess að kalla þig Möggu, sko, þó þau kalliði Möggu. En við þurfum að fara að slá botnin í þetta, en mér langar til þess að þú svona reynir að segja okkur leikmönnum og læriðum hvað það er við kórinn sem að svona þér finnst mesti galdurinn, af hverju fólk meitt vera öllum þessum tíma í það að syngja í kór. Hver er ávöxtunin og af hverju nennu þessu? Af hverju eru 2% Íslendinga í kór? Það er samfélagið, það að hitta fólk, syngja saman, það gerist eitthvað sem er erfitt að lýsa. Það eru svona töfrar sem leysast úr læðingi þegar fólk syngur saman. Það kemur saman til að syngja, tekur frá tíma, kemur kannski þreytt á æfingu og það er bara æfingu, jú, er að mæta. Og svo hittum við félagana og förum svo að syngja og þá bara gleymist allt annað. Það verður, það er í rauninni kraftaverk, bara hljómurinn sem kemur, samhljómurinn, það hefur áhrif á taugar líkamanns, það hefur áhrif á vöðva, það slaknar á, það verður allt gott. Og það að eiga þetta samfélag þar sem eru 25 manns og það er alltaf einhver að gangi gegnum einhverja erfiðleika. Við vitum það alveg. Og við stöndum saman, þannig að þegar við sjálf erum að fara í gegnum erfiðleika, persónulega erfiðleika, þá þurfum við ekki einu svona að segja neitt. Við erum með stuðning alls hópsins. Og þegar við gleðjumst, þá kunnum við að gleðjast og gerum það. Og eins og ég segi, að æfa saman, læra hvert af öðru, hlusta á röddina sem er við hliðina á okkur, sem er fyrir framan okkur, sem er í hinum endanum, finna, eins og töluðum áðan með kór líkama, þetta er einn líkami, við erum að hreyfa okkur saman, þó við finnum ekki líkamlega hvert er öðru, að það styrkir maður svo mikið. Þannig að við verðum sterkari einstaklingar og betri í samfélaginu. Og hugtökin sem kom upp í huga núna þegar maður heyriði lýsa þessu er svona auðmýkt og tillitssemi og þakklæti. Nákvæmlega, algjörlega það. Ég þarf að taka þetta skref, sko. Ég er áratugum saman, búin að leiðinni í kór. En kannski láti bara vaða núna. En ekki bassi eða? Veit það ekki. Tenur kannski. Já, þíngengur, þeir eru nú gjarnan tenur. Þetta ræktar allt saman í okkur bara manneskjuna. Og fjölbreytileika manneskjunar og þess vegna er bara svona ofsalega skemmtilegt að semja fyrir söngfólk vegna þess að hljóðfæri er inn í þær. Ég get ekki stilt það. Ég get bara vona að þau stilli sig sjálf og við kórstjórandir. Við verðum bara að vona það að þau mæti tilbúin í hausnum til þess að stilla sig saman við annað fólk. Þannig að það er beauty í þessu. Dásamlegt. Frábært að fá ykkur í heimsókn. Er ég að gleyma að spyrja eitthvað sem vilja koma framfæri í lokin? Erum við bara góð? Ítrekka þess að samveru okkur á föstudaginn. Og öll séu velkomin til okkar klukkan 8. Klukkan 8 í Grindavík. Sjálfsögðu ókeypis inn, veitingar á eftir. Ég var að keppa á Íslandsmóti í Bridge. Já. Það er líklega það eina sem við myndum fyrirgefa. En gangi ykkur sérlega vel í þessu öllu til hamingju með þetta. Takk. Og þið öll til hamingju. Takk fyrir. Ingveldur, Ólafur, Helga Margrét og Margrét. Kæra þakkir. Kæra þakkir og það verður forvitinlegt að fylgjast með framgangi þessa verks. Þið eru allavega búin að kveikja mikið áhuga. Takk fyrir okkur. Áframgöngu í göttuna, kæru hlustendur, nýr kapli hér eftir andartak. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Ég komið í sæl. Til minni kominn Þröstur Ólafsson hagfræðingur. Þröstur, verður velkominn. Takk fyrir.
þú skrifaðir grein sem heitir Yfirskýrð þjóð og þú ert svolítið gagnrýnin í greinni á svo margt sem við erum að gera. Og fullt tilefni til og endala. Já. Já, sko, byrjum á þessu. Þú segir hérna, það dugar skammt að prísa okkur sjálf fyrir að nota og virkja græna orku. Svo tekur við, sko. Já, slagorðið hér á Íslandi hefur verið þetta. Já. Við eigum svo mikið að grænni orku. Aha. Þannig að við þurfum að nota hana. Við erum ekki að menga með því. En ég er að segja, nei, ekki kannski meðan að verður að eingöngu virkja orkuna, en til hvers? Já. Ef hún fer í einhverja vöruframleiðslu, þá mengar hún mjög mikil. Þannig að afleiðingar af því að virkja, afleiðingar af því að búa til græna orku, getur orðið mjög djúpt kolefnisspor. Já. Það er það sem ég er að segja. Já, einmitt. Þannig að þetta, sko, græna orkan okkar getur farið í, ég segi svona svarta... Já, og það er endalaus, sko, orðsins fyrstu merkju, það er endalaust eftirspurn eftir grænni orku. Já. Þannig að það er engin, mann þurfi ekki að segja það með einhverju upprópunarmerki, það sé hægt að selja græna orku. Það vilja allir græna orku. Já. Til þess að framleiða vörur sem menga og hita lofthjúpin. Og við gerum það. Við gerum það alveg heil mikið. Já. Heil mikið. Einmitt Eða þá við erum að setja þetta í gagnaver sem aðalega eru hér til þess að hjálpa Kísildals fyrstum til þess að þróa gervigreind. Já. Þannig að þú segir svona hraður hagvöxtur hefur ekki bætt kjör fátækra. Já. Ekki styrkt innviði, ekki aukið jafnrétti, þjóðlífið er orðið harðara, tillitslausara og ómennskara. Já. Er þetta samspil? Það er samspil á þessu öllu saman. Já. Og þú hefur oft heyrt þetta, sko, þegar að allt er á flegi ferð, það er allir, sko, brjálað að gera. Já. Og það vantar allstað hérna og þar, vantar rafvirkja, vantar pípara, vantar þetta og allt springist upp, allt velagið. Og þjóðfélagið fer allt inn á einhvern voðalega hraðagýr. Þetta er svona eins og að keyra bíl á 120 km hraða götur Reykjavíkur. Það er ætla sér að keyra 180 eða 40. Það lætur eitthvað undan. Þessari voðalega miklu keyrslu okkar á alla efnahagsinnviði landsins. En hvað, sko, með það sem þú ert að setja út á, eða gagnrýna, skulum við segja, að, sko, ef við færum þessa leið, þá erum við, þú til dæmis sem nefnir Fjarðarál, að það er sem sagt, kannski stærsta dæmið að Kárahnjúkavirkjun sem er... Já, hún er langstærst. Já. Og var byggð, ég hef kallað þetta, sko, spellvirki. Já. Að búa hana til því það eyðilagði svo mikið af miklum perlum í landinu. Já. Svo fáum við svo lítið út úr þessu. Já, það er mál. Við seljum orkuna, yfirleitt ekki á markaðsverði, heldur lægra. Og árið er allt flutt út. Og laun að hluta til, það er helmingur af starfsmanna eru útlendingar. Það flytja launin að mestuleyti út og skattar eru engir eða mjög litlir. Þannig að þetta er bara lélegur business. Þessi stóriði okkar. Bara lélegur business. Já, það er þeir koma sér undan. Þeir fara ekki inn nema þeir semji sko, skattatrjálsland og lága orku. Lága, græna orku. Já, og svo er það líka náttúrulega þessar verksmiðjur eru svo skuldsettar eigendur sínum að... Svo er sagt. Þannig að... Svo er sagt. Já, svo er sagt, já, ég ætlaði, já. Svo er sagt. Rétt. Og þeir flytja allan hagnaðinn út sem áborgun á lánum. Já. Og það gerir engin eitt athugasemd við það. Þess vegna verður engin afgangur, verður engin verðmætasköpu hér innanlands.
Nei. Af þessi, því að verðmætin eru flött út og allt sem að sölu andverið þeirra snertir, það kemur aldrei til Íslands. En það náttúrulega höfuð eða sko sveitafélagi hjá ríkið náttúrulega fá skatta starfsmanna. Þeirra sem eru hér með, já, þeir fá það. Þeir fá það. En það svo lítið af öllu. Af heildinni það bara tiltölulega lítið. Já. Það þetta sem mjög lítið. En þú lýsir svo ágætlega, segir íslenska hagkerfið hefur lengi verið kyrt á háspennu og hraða. Allir að flýta sér. Já. Þetta svoleiðis. Já. Og eftirspurnin eftir mannskap, og ég segi það sko, það vantar mannskapin til þess að geta gert þetta á einhverjum eðlilegum hætti og þess vegna eru launin alltaf að fara upp og þess vegna helst verðbólgan við. Hún nærist á þessu, á þessari spennu okkar. Þess að ég eftirsóttur í vinnu og það margir vilja fá mig í vinnu, þetta hækkaði launin mín. Ég þarf ekki að fara í verkalýðsfélag til þess að spurja mig um eigið það. Ég gerir það bara. Nei. Svo eru fólk sem hefur ekki verið á launum sem eru tengd launatöxtum í áraraðir. Ég veit ekki hvað langt sem ég var á þannig bara þegar ég var sjómaður. Já. Og það fólki sem verður eftir. Þess vegna segi ég að jafnrétti hefur ekkert aukist við þetta. Nei. Eða þeir sem bátt með að láta endurna saman. En hvernig væri það ef við hefðum ekki farið þessa leið? Við hefðum ekki verið að virkja fyrir stóriðuna og ekki neina svona gráa svarta atvinnustarfsemi, mengandi atvinnustarfsemi. Hvar væri við? Sko ég ekkert að gagnrýna fyrstu skrefin í stóriðinni. Nei. Það þurfti að búa til hér hagkerfi sem lifði á fleiru heldur en sjávarútvegi. Og það var alveg nauðsynleg skref til að koma okkur eitthvað áfram að gera þetta á sínum tíma. Fyrstu 2 virkjanirnar voru hvað það verði í lagi. En síðan hefur bara verið haldið áfram. Eftir við vorum konir upp á einn af stöðu að vera eitt af 5 efnugustu ríkjum heims og að selja græna orku á lágu verði, búa til mikla spennu í hagkerfinu og óleysanlega verðbólgu. Það bara ekki þess fyrir því. Já, hún sjálf bara. Hún bara kemur þegar allir hækka sitt. Já. En sko það eðli sko hagspennu að eftirspurninni meiri en frambúðið. Og þá hækkar eftirspurnin sig meira og meira. Já. Og við höfum búið við það svolítið lengi. Mjög lengi. Já. Og þú segir þjóðlífið harðara, tillitslausara og mennskra. Þetta svolítið. En það vegna hraðans? Sjáu þetta til dæmis í byggingu núna sem eru verið að benda á að sér á bara eftir 1 ára og 2 ár? Já. Dæmið það? Sjáðu bara til Sundhöllina. Hún var byggð nýja Sundhöllin. Það leið ekki ár áður en að þakki hrundi í gufunni og það var mildi að ekki dræpust þar fjöldi manns sem var inni. Það var nýbúin að rekka það út. Og þarna eru steypuskaðar eftir 1 árs notkun. Þetta agalegt. Og það að færa á fleiri staði þar sem svona. En svo gamla húsi það allt í leið með það? Já. Byggt 87. Þetta bara eðli hraðans. Þegar allir eru að íta eftir, við þurfum að gera miklu meira á hverju klukkustundin áður og þá verðum við ofta að svindla. Og það gerum manni í stórum stíl. Það með þess að held ég að sé alveg rétt að við Orkuveituhúsi sem þurfti nú nánast að byggja upp á nýtt að þar var parketti lagt á áður að steypan og þotnu undir. Já. Þannig að það vissu allir að þetta var algjör og það var búið að vara við þessu. Já. En það var það ná húsinu í gagnið á ákveðnum tíma. Og innflutningspartíið beið. Já, akkurat. Já. Sem kannski lýsandi fyrir þetta að skrifa. Það er öllu kastað til og af því að bara. Við höfðum ekki tíma til þess að vera 4 vetur í menntaskóla.
Nei. Það er þetta stytta þá í 3. Já. Og nú er allir að hamast við að ná þessu og skólakerfi er bara, ég segi ekki mólum, en það er mikið kvartað undan því. Já, og krakkar einmitt á þessum aldri sko þarna þá fórnaði að vel félagslífinu sem er stór hluti af skólagöngunni. Sem að lifir á alla sína ævi. Já. Það er bara það sem maður gerir. Já. Eftir að hafa verið í góðum menntaskóla. Já, en það er nú ráðherrann sem að gerði þetta, kom þessi framkvæmd, hann er ekki lengur í stjórnmálum. Nei. En það hefur enginn tekið þetta tilbaka. Nei. Það er kannski merkilegast. Já. Það er eins og engin þori að stíga það skref tilbaka. Nei, það er svoleiðis. Og hyggi að það yrði auðveldara heldur en þegar það var tekið þetta skref áfram. Það er stytta. Já, ætti að vera það. Já. Herðu, en þetta er, sko, segja að á sínu tíma þá fór ég í boði Landsvirkjunar að skoða Kárahnjúkavirkjun sem þá var ekki alveg fullgerð, en sko það vorum við 3 svona eldri blaðamenn, ég, Elín Hist og Sigmundur Ernir fórum hérna og þetta var fínn dagur sko, þetta var fínt sko og svona virkjanir alltaf svona fallegara innan og öllu vel við haldið og það vantar ekki sko, en svo hringir Ómar Ragnarsson í mig og þá var hann að svona selja dagsferðir á Kringilsárrana og hann spyr mig hvort að ég vilji koma með og hlusta á sig sem ég gerði og þeim degi get ég ekki gleymt sko. Þetta var alveg ævintýralegt sko, sjá hvað maðurinn lagði mikið á sig til að berjast gegn þessu sko. Hann var með bílræði eitthvað 3 stöðum og Siriuspakki hverjum sko, það sem hann var að borða, en hann er svona sko, hann er svona náttúrubarn algjör sko. Mikið baráttumaður í þessu. Já. Og Guðmundur bróðir minn, Guðmundur Páll. Já. Hann skrifaði mikið og fór þarna og kvaddi svæðið. Já, það ok. Já, hann var svona bara mjög áhersamur um þetta. Já, hann skrifaði náttúrulega þessar stóru bækur allar. Jú. Það er vatnið. Það er vatnið og það er perlur í náttúru Íslands og það er hálendi í náttúru Íslands, ströndin í náttúru Íslands. Já. Þetta voru allt mikla bækur. Mikla stóra bækur. Já, ég var hérna með daginn Eyþór Eðvarsson sem er mikill áhugamaður strandminjar. Já, og endurhent votlendis. Já. En við erum að týna, kannski getum við ekki varist hærri sjávarstöðu með þessar strandminjar sem eru neðst. Við þurfum þá mikið grjót til þess að gera það landið. Já. Við ætlum að verja. Já. Það er að hækka, hefur hækkað verulega síðastliðin ár. En kannski þarf að skrá þetta þröstur. Já, þetta þarf að skrá þetta. Eyþór væri náttúrulega tilvalinn til þess. Þetta þarf að skrá þetta. Já. Þetta eru mjög merkar minjar. Já, heldur betur. Þarna byrjaði allt saman í ströndina. Já. Fyrst að ég talaði við hana þá kom fram að ég hafi verið 10 vetravertíðar í Breiðafirði en aldrei séð Gufuskálavör. Og hann eiginlega rak mig bara vestur sem ég og konan fórum hérna á. Þetta er alveg stórmerkilegt að sjá. Er hún svona falin eða nei, í landsleginu meina ég? Nei. Bara maður er litið í kringu sig. Já. Nei, þetta var mjög auðvöld aðkomu sko. Já, en hérna sko, ég er alveg viss um það að ykkur sem les greinina, þú er reynda búin að fá mikið hól fyrir greinina, og margir sem að tekja undir með þér, en þeir sem eru úrtölumenni á svona, þeir alltaf örgulega við værum þá bara ennþá í bara torkófunum eða. Það er náttúrulega bara festað því að þetta þurftu við á virkjunum að halda í upphafi. Já. Og ég er ekkert að segja að þær hafi verið alla vitlausar. Nei. Ég er ekkert að gagnrýna þær.
Ég er bara að segja, nú er komið nóg. Nú skulum við bara huga að því hvort við höfum ekki nóg. Vegna þess að þessi hagvaxtarskeið sem við höfum tekið með stórframkvæmdum, þau hafa skilað okkur svo litlu. Já, eins og Ríkissjóður er í vanda og það er eiginlega allir innviðir landsins í miklum vanda. Og allar stéttir þykist hafa orðið eftir í launabaráttunni. Hvernig heldur það næstu kjarasamninga verði? Þetta er sem sagt, við erum í háspennu, eins og segir, þjóðlífsins. Við keyrum allt í botn. Keyrum allt í botn. Já. Og einhver tíma verðum að býta úr nálinu með það. Já. Við verðum að gera það. Já. Öllu eru takmörk sett. Já, bara það sé ekki á seint. Nei, það... Já, jú, það getur orðið á seint. Það þegar við vorum búið að fórna á miklu af landinu til þess að það verður bara eftir lélegur frá, kannski fara menn í Dettifoss, sko. Hver veit það? Það verður bara eftir tveir fossar, Goðafoss og Gullfoss, einn á Norðurlandi, einn á Suðurlandi, búið. Já, svona sem sýnisvotn bara. Sýnisvotn. Ég man eftir, sko, þegar ég satt í flugvélinni með Ómar og leiðin austur og hann hafði miklar áhugjur að þessu og ég segi svona, heldurðu að þetta sé bara síðasta vatnsaflsvirkjunin og nei. Akkurat. Aldeilis ekki. Akkurat. Ég vildi ekki kynni ræðinu sem koma eftir, ég man hana bara ekki en hún var alveg, það var mjög ákveðin. Það er að það er ekki, sko. En þetta, sko, eins og þú segir hérna, eins og háspenna, maður skilur þetta svo vel þú segir þetta, að það er, við sem erum að vinna hérna til dæmis á fjölmiðlum, það er alltaf spenna í kringum þetta. Það er, sko, núna er til dæmis spennan hjá okkur eða þú, sko, að fyrirtækin fara með auglýsingar inn á, sko, hérna, erlenda netsíður staðan fyrir að vera hér og þetta er svona, það þarf alltaf meira, það er alltaf, það er endalaus seint. Þetta er þessari nýju tækni, má segja með þess samfélags tækni, er hún líka hraða aukandi. Hún er alltaf að breytast. Þú ert alltaf að hlaupa á eftir henni til þess að halda þér í því tæknilega umhverfi sem að mann telja sig þurfa á að halda. Og þar er þessi tækni ítir mjög mikið undir og fylgist að mann séu alltaf á fullu. Við sjáum það bara núna á þessum vetri sem ekki er enn komin en þá erum við búin að vera með svifryk hérna sem er, sko, svo mengandi að Ég finn það bara sjálfum mér hvernig það er að vera úti. Ég geng úti og bara ég stíplast bara. Já. Ég heyri fleiri segja þetta. Það má aldrei minnast á það að það mætti draga á naglanótkunum þínu, það má aldrei minnast á það. Þá maður að valda einhverjum óþægindum hjá einhverjum. Það þyrfti að vera svona kerfi, sko, fólk þyrfti að sækja að fá að vera á nagladekjum. Já, eiginlega væri það ekki vitlaus hugmynd. Nei, það er svona, getur einhver þurft þess, sko, en að það væri þannig að þetta væri undantekning. Það væri kannski ekkert þannig vandamál út á landi því að þetta er ekki, það er í þessu þéttbýli hér sem er þetta vandamál. Þannig að umferðin er svo mikil. En það sem er lítil umferð, til dæmis hérna, sem minni byggðarlögum, að þá skiptir það kannski litlu máli, en þegar hérna sem eru, sko, 1000 bílar á mínútu, sko. Það er Þeir eru harnir að finna fyrir þessu Akureyri. Þeir eru harnir að finna fyrir þessu Akureyri. Já, sem voru alltaf með hérna, voru lítið í þessu, notuðu sand. Ég bjó Akureyri nokkur ár og það var svoleiðis. En sko, eitt hérna sjá það, ég ætla að lesa stuttakafla. Hafið í fjörðunum kringu landið, vindinn á leið yfir landið, sandinn, víkurinn, mölina, jafnvel heilu Móbergsfjöllin, Laxveiðár, víðáttur Þistilfjarðarbyggða og fjörð í Kaupæti. Þetta er svo langt gengið að fara að, sko, brytja niður heilu fjöllin, sko. Það á bara
fara í Gíðuhnjúk fyrir austan Húsavík. Já. Og hérna. Og svo hérna upp í Þringslum, Sandfell, heitir það held ég. Já. Það endur ekki Móberg, eða hvað, ég veit ekki. Það Sandur. Já, það Sandur, já. Já, þannig að okkur ekki við bjargandi. Jú, okkur við bjargandi ef við viljum nennið því sjálf. Já. Við þurfum að vilja það. Já. Og má ekki liggja að vera sama hvað gerist svona. Nei, bara ef einhver fær atvinnur einhver staðar, út í Nárassi einhver staðar. Já. Þá hérna... Já, þú vilt við meina að það sem þú ert að gera og aðrir að taka undir með þér og skrifa aðrir greina líka, það sé svona vörn í þessu, það geti orðið það. Já, það sem það ætti að vera, ég veit ekki hvort það virkar, það getur vel að við séum orðin svona ónæm fyrir þessu. Já. Viljum bara halda áfram að keyra verðbólguna, halda henni við og... Já. En viltu bakka? Þessir hérna... Viltu að við bakkum? Það ekki hægt að bakka, nema að þú lokir einhverju álveri og segir það nú orka. Nei, það til dæmis eins og á bakka við Húsavík. Já. Það svona... Hvað á að eyða möklum peningum í það? Já. Það nú búið að eyða ansi mörgum miljörðum í aðstöðuna þarna og það var skiljanlegt. Jarðgöng og hvaðina? Jarðgöng og heil hafnargarður og svo framvegis. Já. Hvað á að eldast lengi við svoleiðislega? Já. Þeir hafa orðið ytra umhverfið. Þeir hafa orkuna þarna, hún komin á Þeistareykji. Já. Nú verður þeir bara að spjara sig sjálfir. Já. Og svo líka náttúrulega þessi furðu fabrika í Helguvík. Já. Það einhver veiku komið að þeim til framkvæmd. Já. Og svo munum við náttúrulega vandræðin eftir að hún sett í gang. Það var allt lífandi að drepa. Já. Það hérna, hefur alltaf verið áhamaður umhverfið. Þú er svona form á skógræktarfélagsins og... Já, ég segi ég hafi nú oftast verið það, já. Þess að ég er alinn upp við það. Já. Eða ég elst upp við það, ég er kannski ekki ísvítjandi alinn upp við það heldur. Nei. Það voru bara þarna svo mikil umhverfis spjöll sem hafði verið unnin þarna á heiðunum fyrir ofan bæinn þar sem ég átti heima. Hvar var það? Húsavík og síðan heiðarbóð til Reykjahverfi. Já. Þetta voru bara melar og grjót. Já. Og á þetta var að verða að reka fé. Já. Og þá fór ég að velta þessu fyrir mér. Já. Hvernig stendur á þessu? Já. Og bróðin aldeilis. Já, hann ekki miklu meira. Já. En það ekki, þú verður ekki verið neitt amlóð í þessu samt. Það skal ekki segja það. Nei, fjáröflun og halda þeim. Hagvættaskeið undanfarna áratuga hafa ekkert bætt þessi gerfi. Þau eru í aumra ásigkomulagi nú en skömmu eftir hrun. Framkvæmda hamsleysi okkar hefur keyrt hagkerfi langt út fyrir eigin getu. Það er hugmyndir sem hyrst hafa að fá hingað orkufreka erlenda iðju því nýsköpun að geta innlendra atvinnuvega sé takmörkuð. Þetta er einhvern veginn svona eins og hamstur á hjóli. Þú eigur ekkert mikið störf í sjávarútvegi. Nei. Hann er orðinn sjálfverkur, það er með kvóta. Já. Byggjar ekki neitt skip nema það skilu öðru í staðinn. Og þar eru takmarkaðnar, aukningarnar mjög takmarkaðar. Ég segi ekki þessi út fyrir okkar heldur eru takmarkaðar. Já. Iðnaðurinn er háður innanlands kostnaði þetta mikið hvað getur flutt út á honum. Já. Og samkeppni við erlendar vörur og við stöndum bæði vel og illa þar. Aha. Og það eru þessir landbúnaði, við þurfum ekki að tala um hann er svona sem hann er. Já. Ekki í góðu samkeppnisformi. Nei. Og þannig að við þurfum ef við ætlum að auka, þá verður það að koma utanfrá. Já. Og þann business þekkjum við. Já. En þetta er einfaldlega lélugur business fyrir okkur sem þjóð. Já. Er það niðurstaðan bara? Já. Þessi stóriðja sem er ekki núna, já. Já.
Já. Hins vegar er sem að ekki pláss fyrir þetta, þá hefur verið gerðar ýmsar breytingar á orkuverðinu á undanförnum áratugum. Já. Þannig að það hefur skánað. Ég veit það. Það hefur skánað. Já. Og Landsvirkjun fann að skila. Já, hún fann að skila. Hún var nú lengi rekin sko með halla. Já. Eða semst eigið fíð ósekkit hjá henni. Já. Áratugum saman. Já. Ég held að núverandi forstjóri hafi breytt miklu. Kannski, ég veit ekki, ég hef ekki kynnt mér það. En auðvitað sýnir reksturina, hann hefur staðan hefur mjög breyst. Þetta sé svona ástriðumaður fyrir þessu að snúa þessu við. Já. Er ekki komin tími til að saldra við og spyrja tilgang alls þessa? Já. Hvenær fáum við nóg? Já, hvenær nóg eins og konar sagði. Já, hvenær nóg? Já, það er komið nóg við það. Já. En svo er það, sko, samt erum við, svo er ekki beint stórið, samt erum við að auka sjókvíaeldi og það sem við erum að spila hættuspil með náttúruna. Þar erum við að spila á náttúruna, ákvæmlega eins og með virkjanirnar. Og þó að þeir segi sem að reka þetta og eiga þetta, að þetta sé allt í lagi og mengi ekki neitt, þá er margbúið að mæla þetta út nánast allan heim. Norðurlöndum, sérstaklega Noregi og Kanada, að þeir skilja eftir sig úrgang. Ræðilegt þeir borða fæðu og skila henni aftur út. Hún sekkur til botns og gerir vatnið allt skítugt, sjóin allan skítugt. Það er bara að það sést ekki. Þá er lítið sagt og gert. En auðvitað er þetta mjög mengandi atvinnuvegur. En landeldi er aftur, það er allt í lagi með það. Já, það vex mjög rætt. Já, það er gott. Já. Það er mjög gott. Já, milljarða fjárfestingar eru þar. Já, það er mjög gott. Já. Herði, en þú hefur fengið þannig viðbröðið þessu að þú fengið marga til að hugsa. Vonandi. Já. Vonandi. Já. Mig? Nei, þetta er fínt, Þröstur. Ég bara hveti áfram og þakka kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, þá hefur Rauðaborðið satt sitt síðast orðið í kvöld. Við þökkum samfylgdina, en við viljum minna á að fyrir ykkur sem ekki hefði gerst áskrifendur, farið inn á samstöðin.is og þar finnið þið hvernig hægt að gerast áskrifandi, 2.750 krónur á mánuði, áfram megin. Takk. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.